ka theitel nang na aw mah za nuam hi. Nisim hun simin ka kalsuan nang na aw mah za nuam hi. Na aw mah za nuam hi. Hong hopih aw, hong hopih aw, Topa na awkhumte za za nuam hi. Nong hopih ciang, nong hopih ciang, Topa ka lungnuam lua, vantung nopna mu hi. Ka lungnuam ka khamuan, nang thei lo hi, ka lungnuam ciang na aw za kikim nuam hi. Nong hopih ciang ka lungnuam ka khamuan, nang thei lo hi, ka lungnuam ciang na aw za kikim nuam hi. Hong hopih aw, hong hopih aw, Topa na awkhumte za za nuam hi. Nong hopih ciang, nong hopih ciang, Topa ka lungnuam lua, vantung nopna mu hi. Nisim hun simin ka kalsuanna na aw mah za nuam hi. Sep ding sep lo ding ka theihtelna na aw mah za nuam hi. Nisim hun simin ka kalsuanna na aw mah za nuam hi. Ka theihtelna na aw mah za nuam hi. Hong hopih aw, hong hopih aw, Topa na awkhumte za za nuam hi. Nong hopih ciang, nong hopih ciang, Topa ka lungnuam lua, vantung nopna mu hi. Zan ciang zal mangin nong hopih ciang ka lungnuam ka khamuan, cinang thei loin ka lungman ciang na aw za kikim nuam hi. Zan ciang zal mangin nong hopih ciang ka lungnuam ka khamuan, cinang thei loin ka lungman ciang na aw za kikim nuam hi. Hong hopih aw, hong hopih aw, Topa na awkhumte za za nuam hi. Nong hopih ciang, nong hopih ciang, Topa ka lungnuam lua, vantung nopna mu hi. Hong hopih aw, hong hopih aw, Topa na awkhumte za za nuam hi. Nong hopih ciang, nong hopih ciang, Topa ka lungnuam lua, vantung. Topa Pasian, zan khuamial hunte nuamtakin ah hong ihmutsakin, Tuni-in ah Topa, nangma thu nungta sin thei dingin ah hunpha le cidamnate nong ngahsak manin nangma tungah lungdamna thu kong pulak masa uh hi. Tuni-in ah Topa, na nasempa Sia Mung tungtawnin ah Topa, kote ading thu manphate Topa hong gingkhiasak ngiat ta in. Ka zak uh nangma kammal le Topa thu nungtate ka nuntakna sung uah Topa nuntakpih ngiat a, nangma nung kong zuihna uah Topa zungthuk ka khakna ngiat uh Topa kammalte hong hisak ngiat ta in. Ka hun ka vai khempeuh nangma Kha Siangtho makaihna nong ngahsak ngiat nading deih in. Jesu min khat bek suangin ah hun le vai khempeuh kong ap uh hi, Topa Pasian aw. Amen. I biakpiakna tu kik ni ei le. Tu-in ah Siapa, Sia Mung sam i pah ni maw? Khutbetna tawh muak ziazia ni ei le. Ei, lungdam hang ei, tuni-in ah Topa in hih bangin ah cidamin hong kimusak thei manin ah Topa min phat hang. Tua leh tuni-in ah hih bangin ah hong puak i Topa hi zongin ah, tua bek tham loin ah hih takah i siapa Dr. Pau Pia kipan, sia siamahte, makaite le tuni-in hong pai mimal kim khempeuh tungah lungdam hi. Topa'n thupha hong pia ta hen. Tua bek tham loin ah, tu laitakin ah Chicago Zomi Community Church ah senior pastor ka sep laitak hi-in ah, tua takah zong amau tu laitakin ah thu ngetsak in ah, tuni-in ah zong amau tangtha kuan kei uh hi-in ah, amau zong Topa min tawh thu kong ngetsak uh hi, na na usetsak in ci ahih manin ah lungdam hang ei le. Tua leh tutung i seminar pen tuni a pi ni hong hi ding ahih ciangin ah maw, in ah seminar i cih tak ciangin ah i lungsim sungah bang om hiam cih leh, thu sau via kigen tam cih khawng zong maw, a kicim tam cih khawng tampi tak om thei mahmah e. Ahi hang tutung pen i vekpi in ah sepkhopna tawh sinkhawm ding hi hang cih maw. A hang pen bang hiam cih leh, genna le ngaihna ci ni maw. Tua lian nidangin ah i sep det ci ni. Hih tak panin ah siate khat in ah gen cih taka gen, en ngaih cih taka ngai ci ni. Cilphuan kai liang banga gen, hih tak banga pawlkhat bang kang miuhmeuh zen, WM ten tissue pe nuam kei, amau gen cih taka gen, en ngaih cih taka ngai. Tua pen bangzah bek kiciamteh thei hiam cih leh 7% khawng bek ci e maw, za ah sagih nangawn zong kiciamteh zo lo ci. Ahi hangin ah ei ngiat in ah mu a, za a, sem a i hih pen bangzah dong cian thei hiam cih leh 70 panin ah 90 bang maw. I sep ngiat, participation ci-in ah, tua i sep ngiat tungtawnin ah tampi tak hong cian hi ci maw. Tua hangin ah tuni pen bang hi ding hiam cih leh dotna dawnna zong tam mahmah ding. Siapa i thugen sungin ah a dang ngaihsunsun ding ci bang om man vet lo ding i vekpi a maw. A hang pen bang hiam cih leh kum sima seminar kibawl, camp kibawl, crusade kibawl. I seminar zong bei ta, i camp zong bei ta, i lawpna zong bei ta, i budget teng zong bei ta. A man bek cian ci bang hi lo ding. Tuni-in ah i sep pah ding khat om ding maw. A man nangawn zong naupangte na delete kha sawnsawn ahih ciangin a man nangawn tua bang hi lo ding mate. Tuni-in ah Facebook ah i upload teng bek cian ci bang hisak lo ding a, i man, a man bek hi lo in ah a vekpi in ah cian ding ci maw. Tua leh paisuak pah ni-in ah, i an nek hun ding pen bang hun bang zai ta? 12 maw, 12 le lang. 12 le lang maw, ok. Tua leh tua lian in ah, ci pah ni-in ah, khatna ah bang om hiam cih leh, tuni-in ah i kingaihsut ding ah hih, how do you want to be remembered? Bang dan in ah hong kiciamteh leh, ahih kei leh bang dan in ah hong kiphawk leh ut i hiam cih thulu tawh tuni-in ah pai ding hi hang. Hih Sawltak 13:36 ah bang na ci hiam cih leh, Luka lai-at pan ah Sawltak at laitakin ah bang na ci hiam cih leh, hih takah ama i atna ah Now when David had served God's purpose in his own generation, ci mate. David in ah ama hun lai in ah Pasian deihna, ahih kei leh Pasian ngimna bangin na sem a, a sih ciangin a pu a pate ngei mah ah kisialin muatna a thuak hi ci maw. Hih takah i et tak ciangin ah Pasian in ah kua ngimna, kua geelna sem kha ci ta. Pasian i geelna sem kha maw. Tua leh tuni in ah ei e le tua i sem kha hiam cih tawh kisai in ah maw. In minute 1, minute 2 ci ni in ah tuni pen i tutdan tuamsak mahmah ding. Okay. Papi lam teng a tuam khat ah, nupi lam teng a tuam khat ah, tua khit teh sang naupangte maw, high school ahi zong, college ahi zongin a tuamtuam tuam khat ah ci ni in ah, tua na tupak un la, tawm khat, minute 2, minute 3 maw, kikupna khat hi ding. Nungak tangvalte zong, ya, sang naupang lamte tawh maw. Okay. Nungak tangval, he, papi lam teng, koi lamah papi lam teng? Hih lamah, hih lamah. He, nen khawm dih, nen khawm dih. Okay. Nupi lam hih lam maw. He, tuni tutdan a tuam khat hong hi se dei ve. A hang pen bang hiam cih leh, kikhelna a thak change ngiat ahi te maw. Ei lakah tangval om hia? Okay, tangvalte zong papi lamah na pah thei. Nungakte nupi lamah maw. Okay. Oh, hi takah maw. Okay, hoih lian mai. Okay, tua leh na gen pah un la maw, papite a gen ding khat maw, nupite a gen ding khat, khangnote maw. How do you want to remember? Limtakin a tun gen ding hi. Hih pen bang kici hiam cih leh, Kavar David cihna nung in ah i siapa zong Jerusalem pai maw, na pai kha hia le sia hia? David i han. Okay, David i han hi in ah, David i han pen hia a om ahi ve. Tun ngaihsun kik vo. Kum 100 val a nungta ding in a kilamen om hia? Om lo. Om maw? Om thei maw? Okay. Tua leh khang tawntung leitung a nungta ni a ci teng om hia? Om lo. Tua leh tua hun laitakin ah ci ni. Tun David bang si khin ahi ve, a sih zawh kum 3000 bang pha ta maw, BC 1000 kim, tun ah BC, AD 2000 ahi ciang kum 3000 kim. Nang bangci ciapteh na hi ta, David pen ama hun lai-in Topa ngimna a sem ci a ciamteh. Tua leh tu-in ah nang kum 100 bang pha khin ta ding, ahih kei leh na nuntakna a bei ni lianin David mah bangin ah hankuanga kisial ding bangin ah koih hi leh, i lawmten hong bangci gen leh i ut a? David bang pen Pasian i genna lian maw, Pasian in ah kei deih teng a sem ci a maw. Now David had served God's purpose. Tua ahih manin ah David pen hih dan a kiciamteh ci leng, nang bang dan a kiciamteh ut na hiam? Tua leh Joseph min na zak lian leh na lungsim sung bang om? En ni bo. Mangkhiat siam a ciamteh maw. Okay. Lungdam ve, a dangte le Joseph min na zakte bang? Ha? Gen ni bo, gen ni bo. Lau vet lo ding. Dum sungah kikhia a mu maw. Okay, dum sungah kikhia pa a ciamteh maw. A sanggamte a huh pa. Okay, Daniel min na zakte le bang a, na lungsim sung bang om? Siangtho gamta. Okay. Ruth e le, nupi lamte dong dih ni. Mo hoih. Okay. Numei. Manpha. Dang bang om lai? Okay, teng nuai in maw. Lungdam ei. Tua leh tuni-in ah i hih zia khat laih ding hi hang maw. A hang gen ding hi. In ah khat veivei pen kikhelna cih in ah, change requires uncomfortable action. Kikhelna i cihna, i sep ngei lo khat sem i cih a bang ciang le cih khat om thei e. Ahi hang tuni-in ah tua ngiat dingin ah kikhel dih manin maw, i vekpi-in ah dingto photphot dih ni guai. Exercise khat bawl ni maw. Na khut uh i cih ciat uh leh, i cih dingin ah, i dan in ah maw, kuang lian ni maw, ready hiam? Khat, nih, thum, khat, nih, thum. Okay, na khut taklam uh a tung lamah om hia, om hia? Okay, taklam ah om teng i ci lap to dih uh leh. Ok, a vek pia maw? Ok. Tua leh na veilam khutpi uh a tunglam a om leh, a dangte na khia kik, veilam khutpi. Ok, ang lamto a veilam a om teng. Hei, honpi khat om veve maw? Kua man zon na mual e. Ok. Tua leh tun hih leuleu ding. Dena taklam a om teng maw? Na khutpi uh a taklam a om teng maw? Khutpi taklam a om teng pen bang cih ding na uam cih leh tun veilam a maw? Na taklam uh a tung a om leh a nuai lam a omsak ding. A nuai lam a omte pen bang ci ding? A tung a omsak ding maw? Khel ding sawk ve maw? Hih kik ni leh khat, nih, thum. Ok. Bang ci a leh, a nuam hia? Nuam maw, nuam lo? Nuam lo. Bang hang nuam lo? Mi khut na kawm maw? Zite khut kawm hia? Kawm lo. Kua khut tektek ai ta? Kei khut tektek ci uh guai. Kei khut tektek ai ve. Bang hang nuam lo? Hih ngei lo, tua mah banga i kha sungah i khantoh theih lohna pen bang, i sep ngei teng mah semsem nuam i ciat tua hi ve. Tua ahih manin ah, hong zui vua le, na ngah ngei loh khat na ngah nop leh, na sep ngei loh khat na sep kul hi. Na sep cilin nuam lo dinga, ahi hangin sep tak hi. Ok, tu kik ni le guai. Telang maw? I khut nangawn pen tua ci hi mawk ahih cianga, tua hanga biakinn sung nangawn ah i tutna ngei khat om hia guai? Om e, min ki-at lo napi in tua i tutna tu kei leng, tua ni khan na sem lo thei hi pong ai maw? Parking nangawn zong a pualam ah tua dan om dei a guai. Ei pakna ngei khat om in, tua taka khat in na thu se le pen bel, tua ni suakta lo. Tua pen bang hiam cih leh, tun den ciang bang om ding hiam cih leh, i khuak in ah tua a ciaptehna khat maw? In piangthak khin napi hangin ah bang dia kikhel ding haksa cih khat maw? Tampi tak hih to lai ding maw? Tuni pen activities tampi tak i sep ngei lo khat om dei ve. Nidang hi leh seminar bawlte bang ci? Ei tu hithiat in bang ci? Siate pau, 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 i ut teng ngai, i ut loh teng mete. En pen bang thu khong kikum thei ta, tu laitakin a suaizi bang zai diam cih khong ahi zong maw, i stock leite la kiam ven cih khong ahi zong, tun tua Memorial Weekend lang bei leh, inn sung hah ding ka cih la kihah man lo, lopa teng met ding ka cih met man, cihte pawl ngaihsun man lo ngiat ding maw, tuni pen kikhel ding ngiat maw. Amen, zui vua le, amen. Amen, hi photphot maw. Tua ahih cianga, tuni tuate ka deihsak teng pai leh cih khong zong kul se lo. A hoih mahmah tawh kibang ahi vek, i deihsak tatang pai lo ci mawkmawk thei e. Tua pen a hoih mahmah tawh kibang napi in, kei a dih kei cihna lungtang e. Zui vua le, tuni in Topa in a deihsak lian teng mah a pai hi. Kei hong deihsak mana, ci aw, kei hong deihsak mana, kei a hing ci le lo guai. Amen. Hih dan khong tata ciang a khualzin ding khong vai hawmhawm ci khong kul se lo. Amen. Khut beng kipsak ziazia bon dih ne guai. Tuni pen Pasian thu lut nanga tawm kha lei i tawkhiat phot thu kisam e maw. Duhpi hih dan tak cianga tua ten za le maw cihcih khong om in tua na hi lo. Mate Pasian ei a ding mah hong deihsak ngiat ahih manin a maw, tua hong puak hi cihna hi ngiat e. Tua leh hih ma deuh in ah khat pai ni in ah, exercise a baih zaw deuh khat pai lai ni in maw, tua pen a nuai a bang khat lai ni in ah, ken a slide number hong gen ziau ning in maw. 22na pai pak ni maw. Ok. Bang tuk hiam cih leh dot ding thuhoih pawlkhat cih lian tawh maw. Slide number 22na ah leng to ni. Tua leh na nuntakna uh ah hong dong ning in maw. Dot ding thuhoih pawlkhat ah na kithuahpih dingin ah kuate muang lo na hiam? Kuate kimuang lo ai ta? A citak lote, tate bang, zuau khem theite maw? Ai a guai? 22na hi ei, mane tua. Dena pen maw, slide number 22na. Na kithuahpih dingin kuate muang lo na hiam cih maw? Ok. Nupite ne le kuate muang lo? Ok. Kamciam a pel pahpahte i muang hia guai? Muang lo. Tuate tawh na kithuah nuam hia? Thuah nuam lo. A nuai-ah slide khat en lai ni. Tua leh kamciam kua tungah pia? Tua khit teh tangtunna, tangtun lohna cih maw. Next slide pai lai ni na. Hih mun santakah papi khat in ah innkuanpihte kiangah ka off day tak ciangin ah park ah ahih kei leh shopping ah hong paipih ning. A tangtunte na bangci pai ta? A off day te bangci? Paipih takpi ahi ve. A tangtun lote in bang pau la om ai ta? Kitawl lua. Ahih kei leh tuni vaihau ing. Ahih kei leh tuni Man U le Chelsea. Pawlkhat bangteng om lai ta, Man U fan pawl, Chelsea pawl om thei ci-in ah. Tua takte na muanna bangci, khang maw khang lo? Khang lo. Ok, tua leh tukum tax return ciang iPhone thak khat ta hong leisak ning ci in ah, hong leisak loh teh bang paulap kipia ai ta? Sum va tam lua, i credit leiba bangci, loh phot ni, a pa neu malia om lai. Zite zak dam a, nung lamah te. Tekpa pen koi a om lai cite pawl pen kamciam pel hi mawk ai maw? Tuate praise and worship practice pen nai tua zah in tungkim tek ni ci ai maw? Tungkimte pen lempah. Tungkim lote in pen bang paulam nei ta? An min hak lua, ok. An min hak lua. Tuate bangci, ka zi va khat lua ci ai zong maw? Ok. Tua leh tukum nute ni ciangin ah bang leisak ding? Suaikhi, suaizung mung leisak ning. Ahih kei leh nik thak leisak ning ci maw? A tangtunte bel leisak takpi, a tangtun lote bangci? Bang paulap om thei ta? Sum zat nang tam, tuate bangci? Mai kumte ci mai ni ci khong maw? Hong kici mun leh tua hong ci pen nang muang lai maw, muang nawn lo? Muang nawn lo. Tua leh tuni-in ah a midangte en kei ni leh. Tua leh nang le nang maw? Na kikum un la tun, nupite, nang le nang kamciam na kipiak, na tangtun loh a om hiam? Tun, tua sem ding ci-in a picin a bangci, na sep loh teh maw? Denin ahih leh hih takah papi pan ah kamciam hong pia ci ni, a pan ah kamciam hong pia. Ka off day ni teh park ah hong paipih ning, ahih kei leh shopping hong paipih ning ci-in ah, thum vei li vei khawng hong ci-in hong paipih ngei loh teh, na muanna bangci? Kiam. Ai diam, tua mah bangin ah zite in bangci, zingsang na thawh ma-in ah breakfast hong bawlsak ning, na thawh liantak ciangin ah, haza tatsa in hanawtna tawh hong pia lian ning ci khawng ci ding in ah. Zani bel lumhak lua ngei ci ai zang maw? Inn lamte tawh kiho ci den kei leh na muang lai diam? Tua leh midang ci kei ni tuni-in ah maw, i lungsim sungah bang dingin ah ei le ei kilungkim thei lo ci maw? A nuai en sawk lai ni leh, nang le nang kamciam na kipiak na tangtun loh bangteng om hiam? Khatna, kum thak a kipanin ah tua cih ning ci maw? A nuai slide a pai ni. Tua khit teh, tukum camp khit a kipanin ah tua teng hih ning. Ahih kei leh ka birthday ni a kipan tua cih ning cihte pawl. I ngaihsun ngei a lo guai, tukum camp, camp hi lo in ah, kum thak ni a sep ding ci a at teng khut lam dih le, December 31 ni. At ngei teng, December 31 ni in ah, tukum sung maw, nungkum December 31 ni nitak in ah, hong pai ding 2023 ah, tua teng, tua teng hih ning ci. At ngei teng khut lam, gelna nei ngei teng. I gel ngei a le, planning. Ok. Tua zah lakah a vekin tangtun in a ci teng khut lam. Ok. Lungdam ei, a nuai pai lai ni leh. Tua leh zingsang alarm clock na zat laitakin ah maw? Zingsang alarm clock na zat laitakin ah, a mek kik teng. Gentehna zingsang nai 5 tho ding ci-in ah, ahi hangah bangci, hong gin taktak teh, hih zong nawngkai sam e a ci teng. A mek kik kha teng. Okay. How many of you have ever hit the snooze button? Ok. A mek kik teng maw, a mek kik kha teng ci dih uh leh. A om hiam? ရှိပါတယ်. Ok. Tua leh nang le nang e le bang ci? A zan in ah nai bangzah a tho ding ci? Nai 5. Ahi hang a kik taktakte, a zingsang taktakte bang ci? Nang le nang a tho nawn lo. Tua leh nang le nang kamciam na piak na tangtun hia? Do you keep your promise to yourself? Yes or no? No. Tua banga kamciam i pel tam leh ei le ei kipi muh maw, kineu muh? Kineu sek na om tai ve. Tua leh tuni in ah a lamdang takin ah thu ngen kik ding hi hang maw? Amen. Nang le nang kamciam kipia a na tangtun loh bang teng om hiam, na ngaihsun kik uh. Zan in ah nai 5 tho ding. Ahi hang nai 5 sat taktakte bang ci? Tuni off day hi lele khat vei sunsun ci nai cianga, zan in ah nang le nang kamciam nai 5 tho ding na cih pen na pia hia? Tua na keep hia? Pia bel pia, ahi hangin ah tua danin na tangtun hia? Tangtun lo. Bang hang hi na maw le? Tua leh tua dan i tangtun loh tam leh ei le ei manpha sing kici maw, ahih kei leh manpha keng, nang le nang na kimuang zo lai hia? Muang zo nawn lo. Tua leh nupite maw, kua no laka leader ding khat maw, he na ki-um unla, papite na ki-um unla, dena a kik pen paito kik ni maw, 20na, 24na paito kik ni na. Nang le nang kamciam na kipiak na tangtun loh bang teng om hiam cih pen maw? A nuai-ah paisuk lai uh. Ok. Na kikum maw, kikum maw, kikum dingin ah at ngiat ding maw? Maih hi nai lo maw? No teng na kikum pak dingin tate, hiah gen ding. He. Ok. Nang dena ci leng maw? Tun khat gen kik ning ei, thupi ei. Hiah na zi, mate. He, na zi in ah tuni tak nong ciah tak ciangin maw, he, ngasa na kang ning, tua khit teh Korea an na huan ning. Ahi hang a na tun tak teh bang ci hiam cih leh, he, a ngeina mah, he, mami khausuai. He, Maggi, Maggi, Maggi mah na hih den. Tua pen nga vei khawng hi leh na zi pen bang ci muh na hiam? Maw, ai ve. Tua dan mah a na pi muh lai hia? Na muang lai hia? Muang lo. Tun papite in zong tua bang mah in ah, nute nih takte maw, iPhone thak ci na bang ci. Mai kum ngak lai vet ni a ci, nga vei khawng ci leh tua na papi pen na pi muh lai hiam? Pi muh nawn lo hi maw, kai maw? En ve, mite ciangah tua ci, nang ciangah tua ci ci maw? Ok, tua ahih manin ah, hi lo, hi lo, hi lo, hi lo. No lai tawh at khia ding. He, lai tawh at khia ding, tuate gen ngiat ding maw? He, tua dan a maih tawh a pum gensak hi lo. Tuni pen, dena bang zui vua leh, na ngah ngei loh khat, na ngah nop leh, na sep ngei loh khat, sem ding. Ok, sa naupang teng hi lamah, sa naupang a kici khempeuh. Sa naupang bangzah om? Ok. Tua leh, you promise to yourself, but you never keep it. For example, procrastination. For example, every time when the class starts, how do you feel? Like you said that, "Okay, this time I'm gonna do it, you know, on time, and then I'm gonna finish everything ahead of time so that I can participate in the praise and worship team." But every semester you are struggling like that. Write it down. Tua i at ding pen bang hiam cih leh maw, kikum ngiat, kikum ngiat maw, guai a tam thei thei maw. Tun hi thei leh no bang gual nih bang hi ziau leu cin lem maw. Nidang a seminar dan hi ngiat lo ding. Nidang a seminar dan pen bang, a mailam ngan tutel talin a na ut khat uh ngaih, pum ngaihsut e, tua dan hi lo ding. Hi takah, hi lo. Hi takah khat, nih, thum, li, nga maw. Hi tak khat, nih, thum, li, nga. Hi tak na tu ding no, na ki, he, na kiho ngiat ding. Papi bang phoih nih ai leh maw. Ok. Tua leh tun, he, step nihna suah ni maw, step nihna suah ni na. Na tel deuh hia? A mai kei lam hong en lo ding, no ki-en ding. Tuni pen nasia mahmah ding, i hun tom mahmah i ciang a hiang tua sungah transformation kikhelna a hang pen bang hiam cih leh kum sima zong seminar kibawl, sia zong tampi tak kipai, kiza. Ahi hangin ah change kikhelna khat kisam e. Dena i gen bang ai ta? Hong zui ua leh change requires bang ai ta? Change requires uncomfortable action. Kikhelna in ah bang, kikhelna pen bang kisam hiam cih leh nasep ngei loh khat nasep kul hi mawk ai cia. Tuni seminar dan pen tuam ngiat ding, i siapan hong hilh ding sa hi bang a ci. Tun a dang hi nai lo. Khaw na ngaihsun nai kei aw, na ngaihsun nai kei aw. Okay, everybody, please. Tun a masa penpen ah hih question na pai ma uh a maw? Hih question na pai ma uh a, bang hi zaw ding hiam cih leh na innkuanpihten maw? Na innkuanpihte in hong sepsak dinga hong kamciam maw? Sepsak ding mah hong kamciam. He, hong kamciam. Ahi hang bang ci? A sepsak loh bang teng om hiam ci maw? In no a gen ding pen no papi bang hi leh phoih ni hi leh lem ziau maw? Nupi bang zong phoih ni hi leh lem diam? Tua hi dingin tua nun tua ci ci thei lo ding. No a gen bek hi ding, a gen tenah tuang cin tuang sepsak lo ci maw? Tel diam? Okay. Na innkuanpihte in hong sepsak dinga hong kamciam. Ahi hang bang ci? Hong sepsak lo vet se bang teng. Ka lai sai. Tun pen ei le ei den ciang man banga ki-et banga ki-en ning e, tua tampi ta. I tel diam? So it's like something dia, khangnote om le amau na kikumsak le amau thupi mahmah ding e tua pen maw? I tel diam? Na innkuanpihten tuang ci ahi hangin ah tuang sepsak lo vet se bang teng ci maw? A tangtun lo suak ve maw? Ci dih ua le. No teng lakah e le, no bang teng om, ka at masa dih ua le. No lo mana ana dih om lo. Ci dih, hi. He, i hun hong cing ziau ding e, guai na se mahmah ding. Hi pak o, hi pak o. He, na gen ua, tua ci dingin a gen ding khat hi ziau maw? A tomin ah tun. He. He. Ei hi mah maw? He, khat a at khawng, khat in at ding, khat in at ziau ding, a dang tengin gen dih ziau. I tel diam? He, no lak bangah, no nga lak bangah khat in at dingin ah, a dang tengin gen ziau ding. Okay, only one person will write, the other people will just say. He, no teng bang hi, hi tegel. He, no teng na kikum ziau uh. Ha? Hi lo, khat bek hi lo. You can write as many as you can. But there will be one spokesperson for the youth group. Yes, you can write as many as you can. Tel diam? Mantang mano? He, hong promise napi in hong sepsak loh maw? Khatna na innkuanpihte maw, hong sepsak ding hong promise. Hi a tunga hi nai lo. Ai, ci nui kei veu cia. No kuan a ding. Okay, no a gual a gual in ang hih ziau aw, ta le manlang pen, no phoih teng maw. Khat, hia khat. Ngah ngei lo. Okay. Tua hih ni zong cil ngei lo. Okay. Om vel lo maw? Okay. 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 Tua, tua. Okay, okay. Tua le nupiten hih subject a tunga pen hih ziau ta vo maw, hua a tunga pen. Tua leh na papi teng uh pen Japan min khat pia leng hoih ne, Japan min. Ci o le Jikita ci o. Japan min. Jikita ngak hin maw, okay. Okay, Jikita ngak hin maw. Okay, tua leh no ci ziau uh maw. No le no, nang le nang na kikamciam maw. Na piak na tangtun loh bang teng om hiam? Tua kipan bel tua cih ta ning ci napi in ah tung zo lo. Tun gentehna, tuni bang ahih leh seminar nai tua zan tung ning ka ci ven, tua ci lo ci dan pian te bawl maw. Okay, okay. Lem hiam? Man maw, man maw. Tate deih taka tun a leng ziahziah dih ta ngei tun. Tun gentehna na, den a i cih bang hi leh, nang le nang ci ni na. Nasep nai tua zah kuan ni a hiang a tua ci kha veve, ci kha leh. Gentehna innkuan sungah tate thupha pia ding cin, thupha pia kha lo in a bang ci. Va kiu kha veve ci, va hap kha veve ci zong maw. Tuate pawl. Gel napi cin a, na tangtun loh bang teng om ci maw. Tua hi zong. Ina hi lo. No, le. No, na zite uh le promise zong pe ngei lo maw bangmah. Siapa min nong piak dan uh ciau. Ha? Jikita me. Okay, okay. Tua leh, naupangte leh. Do you have anything? Okay, do you have anything to present? Okay, your family members just promised you, but they have never fulfilled. Friends or family members? Yeah. Bang e? He, no na at khol maw? Nute at kawm. Okay. Amaute hi kawm in a, no, hi lamah na at un la, tate present. Hi lamah, at the back. Yeah, please write it down. He. Amau na a sak ne le. Pai ua le, amau tangin maw khangnote. Tua leh no na hih ziau ua le, no le no. Tua cih ning ci napi in hih keng ka hih ciah cih kem peuh maw. Na kikum ve ua, na kikum vua guai. He. Khat le khat na ki-en ding, na kikum vua guai. A mailam en tengtang lo ding, tuni pen a tuampi khat ang leng ding ei. Yes. Here, here, this side. So that when you finish, we just turn over. This side, this side, a le cin. He, na a laitak pen maw. He, lamah, he, yes. Okay. Lamah maw. Okay, Mangpau zong nga. Okay. Ina, no kikum din khat in at di ziau. Kikum din khat in at di ziau. He, no na kikum zuazua din khat in gen ding maw. In na man masaksak uh hua, hua lamah hih ding maw. Tuni tua khempeuh. Tua ut, tua tangtun. Tun gentehna, tua sem ning ci napi in. Tun gentehna na. Nipi ni sim bang hi leh. Bang ai ta, i puan silh nop khawm a ven maw, puan silh nop. Tua tawh kilawm ve, tua ci khat silh nuam ci ni. A hiang a i silh takte bang ci na kigak phepha de. Tua takte bang kisik zel i ta. Tua kipan, an nek, kidawm ding ci a taktak a hi zo lo zel e. Tua pen, i tel dia. Tua i manin a, bang ci. He, tua dante pawl e, tua hih ding ci napi in hih zawh loh maw. Papite le bang teng. Ka lai sai. Hi lamah tem len le. No lamah lem maw. Okay, lem maw. Okay, okay. Okay, sen pi ei. Ta le. Papite, papi 1 le 2 maw. Papi 1, papi 2. Tun hi teng khempeuh pen sun an nek khit ciang a phi a zong to ding i ciang a. Siavuante kiang na pai tak uh teh bang ci ta tulai siavuanten. Na natna mel dong loin deihtaka zatui a tuah tawh sun ahi a. Sun lo ahi ve, ei lam bek ah ahi ve, ei lamah doctor Yan kua cihten bang ci ta, dong mel lo, sun. He, a tuahte dam, a tuah lote bang ci si. Hih takah pen bang hi phot ahi ta, siavuanten bang ci, nang hong vel phot ahi maw, tua khit takte bang ci, thu hong dongdong e, hih dan tawh kisai, na nu'n a nei ngei hiam, na pa'n a nei ngei hiam, na pasal a nei ngei hiam, mate, tampi tak om e. Bang hanga tua hong dong phot ahi ta. Tua tawh kituak zatui hong pia nuam. Hia pen na khempeuh hi leh APC neu hi den kei, tua pen kingah lo e maw. Tua hi ciah tutung pen ci vo, guai, tutung pen ci vo. A man bek cian lo ding hi. Thupi ei, thupi ei. At pak vua le, at pak vua le, ei le ei tua sem ding ci napi hangin maw, hih zawh lo det kei ci maw. Hih pen papite maw. Nupite in hih lamah na at vua maw, nupite one, nupite two. A leh lamah i se no pen. Khangnote in at khin maw. Ok. Kikum khin maw? Ok, lungdam ei le. Tua le, khangnote in presentation hong bawl pak vua le, tua le, nute pate in a zia dan tampi tak bang khat ding maw? Pai vua le, khat in gensak vua le, amau i gen nop maw? Ina hih lamah haksat le, tua tak pan hong gen ziau vua le, le mei. Ok. Microphone tawh maw? Hi vua le. Just with the mic, microphone tawh hi kei. Aw ngah lo maw? Ok. Hi zang phak la. Bang ci a mic. When mom and dad promised us that they will let us go out with our friends, but last minute ah ciang they changed their mind. And then they said they'll buy something for us, but then a hun ciang ah lah sum om phot kei lah, mailam ciang. Tua teng. Tua le nupite le, nang le nang na ki-promise a, na nau hia guai. Bangzah om, bangzah ngah. Nih le thum na ngah le pha zo. Papite na ngah maw? Ok, papite na ngah dih vua le hi lamah, na at hi. Nupite musak kei uh he. Amau ang khat thei a maw? A tom a. Ok, om ei, sawp pen tawh. Nai pak uh, nai pak uh. Nai lang bek cian lai, nai lang bek cian lai. A hiang a pen, tu zingsang pen tua teng khempeuh hi to ding. Ok. Lem hiam? Tam ngah maw, tam ngah lo? Ok, ok, tua hi phot uh. Tua hi tate vekpi a bawl khawm ding maw? In. Tuni naupang bangzah om thei? Pai lai. No teng bek. Tua a kimawl teng, a kimawl teng zong a bang khat thei a. Ok, dente amau zong exercise khat pe nuam e maw? Amau, he, amau a kikup ding uh khat maw dei ngei. Ok. Ready maw le? Ok. Tua le kam tawh gen vua le maw le? At kei le maw khat dente, dente. Ok, papi lam pan kuan gen ding? Ok, at pa mah ci. Nang gensak photphot deuh le. Ok. Kam tawh gen photphot deuh. Behlap thei lai ve. Khut beng tawh mawk photphot dih ne guai. Tuni pen. Bot. Hi le. Bang cia masa pen ka puan. A neu. Na khui in. Sem lo. Sem lo. Ok. Ok, tu bi ei. Na sa mah mai. Tu bi ei. Pai zo tuan lo, ok. Man zo lo hing. Okay. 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 Thupi ei, thupi ei. Nga photphot dih aw tun hi teng pen. Tua sungte a lengto ding ka hi, lungdam hang ei le. Tua le nute maw. Oh, papite om lai maw. Tua le tua kikal in a nute zong nih hi lo diam, mite a present ding. Tua le nute khat in gen masa un la, tua khit takte dente pate, nute. Tun nute leuleu, tuate pate maw. Cibo, cibo. Tuni teng. Amah seminar neih cih pen kilamdanna khat teitei om ding thupi e maw, change. Okay. Okay, lungdam e. Hau te no. Na te nong pe thei deuh ya. Okay, a cian maw. Okay. Okay, tawng lo ding ci zo lo. Okay. Okay. Na siai. Pakhup, pakhup. Ko lam pante li khawng a min a. Lawm, ma khat in bel. Lamka la hi, tadawng sate mete. Sum pe ding ci, kei le kei kiciam zel ing ci. Ngai a, pe zo nai lo zel maw. Tua khatna, nihna, lungduai ding cihna. Heh thut thei zel. Tua nihna maw. Heh. Heh kheukheu thei zel maw. Heh kheukheu thei zel. Bang kheukheu. Cihna a thumna pen, kimawl ding cihna. Kimawl lo, mete exercise la ding. Exercise la ding ci. Peuhmah i koi tun. Tua khit ciang nitak, nai 6 tung sia an ne lo ding cihna. Ai lo, gilvah i kek a ne khat. Ne, lai poi la. Lupkuante kisik nu ewa wa. Tua khit ciang a, kei khe nuam mahmah in, a yang taban kai le, busy lo mahmah in. Tua pei kong lo zo lo zel le ciang. Khawl zel in. Okay. Tua teng hi. Okay. Lungdam ei, hiang a photphot deuh guai ka lai sai. Tua teng pan i suakta nuam hia? Suakta nuam maw? Na lai dal lem hiam? Na behlap khawngte phamawh lo maw? Am lo pion khat zong behlap thei pawlkhat in maw? Ke tua leh. A dang teng khempeuh i kipat manah Lai Siangtho mun khat sim ni nah, tun minit 26 sung maw? A hun man lian mah a khawl ding hi maw kai maw? Ei pen i cih mah bangin ah sawp penpen a hiam e. Bang om thei zel hiam cih leh, ka gen thei zel ah, na khempeuh pen bang ai ta? Mi nam thum ka gen bang ai ta, khatnate pen sam hang ka cih det kei maw? I cih sam hang cih pen tam mahmah maw guai. An nek khiam di cih sam hang. Meng lim le kikhiam zo lo cih khat om veve maw? Ina, a hun mana kipan ding i cih sam hang a ci pawl a kipan dia. Kipan tuan lo mete. 12 langa khawl ding i cih sam hang a ci a khawl dia. Khawl lo di maw kai ve. Tua khitte nihnate pen zo leng pawl maw? Hih zo leng hoih mah ding hi ven. Dena i gente khempeuh pen zo leng ai ve maw? Zingsang tho baih zo leng. Tate tungah lungduai zo leng. Pasalte awnem tawh hopih zo den leng hoih mah di ven hi maw kai maw? Zo leng a ci pawl in awnem tawh hopih hia? Hopih dek lo. I pasalte duhduh huansak zo leng hoih mah di ven. Thu mah ngetnget lai ding a cite bel kihuan baih lo di ve, Topa i sung pai dong. Leitung bei dong lamen lo ding maw? Nute ni simin ah letsong gina khat ta zite kipia zo leh. Tua zong a kipia dia? pia lo ngaihsunsun tawh tawh bei lai mete zo leng. Ahi hang ei pen bang hiam cih leh pah lian pawl ci nei guai. Pah lian pawl. Kikhel le cih leh kikhel pah. Zekhe bang ahih leh Topa Jesu tawh kimu. A huaihamna teng bang ci zo pah. Huaihamna pen piakkhiatna tawh laihkhia lian pah e. Deihsakna tawh. Farisee te pawl pen a zakzak uh hang, a tua cih sam hang cih maw. In, tua leh tuni-in ah good news khat hong gen ning hi. Timote nihna lian 1 a neu 7, ei lai tawh hong simsak un la, slide number 26 ah ken a Greek panin ah tawm khat hong gen nuam ing maw. Tua leh dena i cih teng khempeuh pen sikan a nei zo maw, a nei zo lo? Sikan nei zo ing a ci teng khut lam. Sikan nei zo keng a ci teng khut lam. Ok, discipline nei zo keng. Nei maw, nei lo cih maw. Ei lai tawh hong simsak masa uh le. Bang hang hiam cih leh Pasian in eite tungah deidawina lungsim hong guan lo a, thahatna, ki-itna, pumpi ki-ukzawhna lungsim hong guan hi zaw hi. Ok, khatna bang, thahatna, tate bang. Ki-itna. Meidawina hong guan hia? Guan lo, bang guan? Ok, ki-itna, itna zong maw. Tate bang, thumna pen, pumpi ki-ukzawhna ahi ve. Tua pen hong pia ding hi ci maw, hong pia zo hi ci? Hong pia zo. A dang version om lai hia, a dang version? Tua tawh kibang lo. 77 ah. 77. Bang hang hiam cih leh Pasian in eite launa lungsim hong pia ahi kei hi. Vangliatna, itna le ei le ei ki-ukzawhna kha hong pia zo hi. Ok. Khat veng simsak lai, bang piak thum teng maw. Vangliatna. Vangliatna. Ok. Ci, hong zui uh le, vangliatna ci nge ngai ne le. Vangliatna, tate bang. Itna. Itna. Ei le ei ki-ukzawhna. He, ei le ei ki-ukzawhna. Tua pen, kuang piaksa, khat vei vekpi in ah. Tua Thangbawi in simsak lai hen la, zui ngiatngiat ni maw. Hih bekbek cian le zong zingsang simin ah, hih bekbek om leh zong i nuntakna sungah a gualzo ding theisa gegu. Ei a hoih zo lote kici den maw. Hih pen den ciangin ah a Greek lai original tawh limtakin ah explanation kong bawl ding a, i nuntakna pen hong kilamdang mahmah ding hi. Simsak lai le 77na maw. Vek he, veng sa panna pan zui ni. Bang hang hiam cih leh. Bang hang hiam cih leh. Pasian in. Pasian in. Eite launa lungsim. Eite launa lungsim. Hong pia ahi kei hi. Hong pia ahi kei hi. Cihnopna hi zo kenteh, piang zo kei, hi thei keng ci lo hi ve. Pianthakna maw, den ciangin ah pianthakna kal thum limtakin ah gen to lai ding. Tua khit takteh tua hong kipiak teng ci ni. Launa lungsim en i zak det pen bang ai ta, ei pen a hoih zo lote hi den ahi ve. Ahi hang tun Lai Siangtho in bang ci hiam cih maw, launa lungsim hong pia lo, meidawina lungsim hong pia lo, patauhna lungsim hong pia lo, lungkiatna lungsim hong pia lo, kei manpha keng cihna lungsim hong pia lo. Jesu zah a a manpha hing cih hong i tel mahmah ding thupi. Satan i khemna tawh ei hoih zo lote hi den kei. Ahi hang Pasian i hong piakna maw, tun hong piak teng ci ni. Vangliatna. Ci aw guai. Vangliatna, khat nih thum. Vangliatna. Vangliatna a cih tak ciangin ah, den a i ut teng khempeuh sep zawh nang vangliatna, thahatna hong pia khin ahi ve. Amen. Nget dih nawn lo, lungdam kohna tawh kalsuan ding ahi ve. Amen. Den ciang i Lai Siangtho simzia limlim zong man lo. Tua pen honpi khat a ciapteh to ding maw. Gen lai uh. Itna le. Itna le. Ei le ei ki-ukzawhna. Ei le ei ki-ukzawhna bangci? Kha hong pia zo hi. Kha hong pia hi ci ve. Tua kha pen i sungah om, Kha Siangtho bek a om hi lo in ah, bang teng pia hiam cih leh, na gia teng nak ci uh leh, na sungah Topa in vangliatna, thahatna kha Itna kha. Pumpi ki-ukzawhna kha hong koihsak khin zo hi. Hong pia cih khit nungsang ei sep ahi a, hehpihna tawh hong kipia khin ahi ve. Amen. Khutbetna tawh kipsak ne guai. En pen nidanga i zak pen bang, gupna lian liuleu hehpihna hi in a dang teng pen ei sep ci hi lo. Tua hong kipiasa i zat ding hi ziau ahi ve. Hehpihna tawh hong kipiasa. Hong zui vua le, gupna bek hehpihna tawh hong kipia hi kei. Pumpi ki-ukzawhna zong hehpihna tawh hong kipia khin hi. Tua hi ciah ei pen sikan a nei lo hi lo bang, a zang nai lo. Tua i zat theihna kigen ne maw. Tuni a pen na neih thu a kigen ding ahi ve maw. Vangliatna agape itna. Tua le tun hiah, hih takah tawm khat, a gamla tawh kibang pian in maw. Ahi hangin ah en dih ni. Hih takah a Greek tawh bang na ci hiam cih leh, ugar edoken, edoken a cih takteh nang i sep hi lo. It has been given to you. Pasian in ah nang a dingah hong pia khin hi. Tua hangah ama tapa hong piak dongin a cih takteh hih mah a kizang ahi ve. Tua hi ciangah tua teng khempeuh pen nang thalawh hi lo, Pasian hong piaksa. En i neih lam nong thei nai lo. E hoih zo lote, sikan nei lote ci den kei e. Topa Jesu pai dih kei ta. En ve ua, vantung gam pai leu cin bang ci ding? Paul in na dawn ding, no itna khong na zang lo maw? Ai kei le tua pumpi ki-ukzawhna khong na zang lo maw? Ai kei le Pasian deih banga nuntakna na zang lo maw ci. Ko bel ko hoih zo lote hi uh ci ding, aman bang ci ding? Kong laikhakte na sim buang lo a, hong ci leh bang cih mawk ding mate. Na giate ka ci uh guai, sawltak Paul uhte bek a na ni ci uh guai, kimuh takte. Ko sim ngei mahmah lo tua. Pasian in hong it hi cih mah tawh bei lian hi lo, hong it ahih mana bang ci. Pasian in eite hong it masa ahih manin bang ci. En zong a it hi mate, a it kik thei hi ve. Tua ciah agape itna ci maw, tun thugen tampi takin bang gen uh hiam cih leh, ei i itna pen hih mihing ki-itna love ciang bek hi na, agape pen Pasian a hi ci. Pasian bekin nei thei in, en nei zo lo ci. I pianthak mahmah mah, i pianthak khitteh hong kipia khin ahi ve. Tua hangah hih a Greek tawh i at sesena pen hih ahi ve, Greek original ah bang na ci hiam cih leh, Pasian in ah launa kha, patauhna kha, lungkiatna kha hi zo kenteh cihna kha hong pia lo hi ci. Alla dunameos a cih takteh power, vangliatna, Pasian deih banga nuntak zawhna. Den ciangin ah koi pana suakta a, koi a suakta a, bang dinga suakta. Freedom from koi pan, freedom to koi ah, freedom for bang hanga ding. Tua i tel masiah Satan in pingpa vei a hong vei in. A lawp dia kithawi pan leng bang ci, tuate kam kiza den ahih cianga cih khawng pen a kipuk pahpah na hi. Ahi a guai. Tua ahih cianga tuate kam cih khawng a tuamtuam tuate tawh puk dih nawn lo. Sawltak Paul in bang ci, koi mun koi mun om taleng a lungkim thei ding hi mawk ahi maw. Cihnopna, hauhna, zawtna, haksatna, nopsakna a vekpi a nawk zo dia Topa in ah power, vangliatna, nang nget hi lo, kei thalawh hi lo, nang sep zo hi lo, hehpihna tawh hong piak liuleu. Amen. Ahi hang en zang lo hi mawk ahi ve. En zang lo. Tua a zat dan tu sun thapai a sin dih zen hi ve guai. Amen. Khutbet kipsak dek guai. Tua ciah i sungah tuniang pai lo tua ten za le maw cih khong kul se lo. Kei a ding mah hi na ci uh guai. Tua. Tua khit teh hiah power maw, vangliatna. Tua khit teh hi tak a leuleu kai, tua leh hih pen ah bang hiam cih leh alpha kici maw. Nidanga tenchia i sinna maw, maths ah alpha. Hih pen gamma, alpha mate. Tua khit teh pi, tua khit teh he, tua khit teh sigma ci ni. Tua pen cia ken ka sim theih lohpi ci kha dei ve. Hiah love kici maw. Ahi hangin ah a tungah hih pen bang kici? A maw. A, A, A pen bangci kisim? A. G A pen bangci kisim? Ga maw, nga? Ga. Pawlkhat nga na ci phial pha maw lo a. Tuate P E bang kici? Phe, agape maw, pawlkhat in bel GA, agape a ci zong om maw. Nguna nga la nga, hei nga la nga, nga tam nga la nga, tu nga la nga ci. Bangbang ai phial zong. Agape na ci zongin, agape na ci zongin maw. Hih agape itna pen Pasian in ah hong piaksa hi ci ve, na sunga omsa. Agape itna i cih pen Pasian a hi masa. Ei i pianthak ma en nei zo lo i cia, hehpihna tawh i sunga hong kipia e. Ahi hang en tu dong mah bangci, ei mite maw a ki-it zo lote mah ci den kei e. Ahi a guai, hi lo, tuni a kipan a i neih a zang dih ta. Bangin a hong khaktan a cih den ciangin a gento dih ve. I neih pen agape itna, Pasian neih pen tun koi tak a om ta? Kei sungah ci ding, khat, nih, thum. Kei sungah, khat vei lai. Kei sungah. Hih agape itna pen bang hiam cih leh angsung khual itna hi lo. Ei lama itna pen bang hiam cih leh Kawlten bang ci, သင်ကောင်းလျှင် အကျွန်ုပ် မဆိုးပါ. Nang nong hoih leh bang ci ding? Kei sia lo ding, hi pan mawk ahi ve. Kua hoih masa ding? Nang hoih masa ding, tuate bang ci ding? Kei. Hi sa hi ve. Tua hanga ei lamah laibu khawng ci nin, laisim khawng hat lo napi hangin ah inn kimin bang nei se ta? Laibupi khat nei se maw. Laibupi. Ok. Pa Thangte inn neih lai-in, ai ma, inn thak la ci ni. Pa Thangten bang nei ta? Ok. Pa Khupten inn thakah bang tawi ta? Beel. Tua beel zong bang ci, WIC tawh a khek uh. Naupangte an ding. Naupangte an ding pen, bawngnawi vung ding pen bang tawh khek uh? Beel tawh khek uh hi dong ai, ciamteh beel khat. Ok. Tua khit teh kuate, Pa Haute bang, hotpot huanna. Hotpot huanna. Tua zong ai takte amau zong mi piang piak sawn hinte maw ci dan. Tua ciangah bang ci? Tua ciangah hih Pa Thangten maw, inn neih laitak hi om ci ni. Tua leh dena Pa Haute na inn hong neih kik takteh lungdampih mahmah hang ei. Ai thei pen in lungdampih nei kici lon bang ci ta? Tua laibupi kiphen se hia guai. Hei, bang dia tua laibupi en, en kei. Ha? Nidang in ah beel khat, bete, beel khat hi in ah bang ci? A pasal in ah bang ci? A zi Nu Niang, Tuai Man Niang kiangah. Hello, hello. A zi Nu Niang, Tuai Man Niang kiangah bang ci? Oh, beel khat le puan zapi maw? Pe ni a cih leh bang ci? A zi Tuai Man Niang, pe mawkmawk lo e, ei lai zong bang ci? Ei lai zong beel khat ahi ve, tua beel lian mah pe kik. Tua tawh kituak. Tua pen agape kici lo ahi ve. I tel diam? Tua ciangah bang ci? Pa Haute a pen beel khat mah pe kik ahi ve maw. Aia. Tua ciangah bang ci hiam cih leh Pa Piangte inn hong nei. Oh, tuate bang pe leng hoih dih a, pasal in dong leuleu. A zi Tuai Man Niang man bang ci? Laibupi en dih ni. Mu lo ai cia bang ci? Ka lai sai. Hoih lian ei amau. A inn thak lut ni le i tate bawlung suih ding kituak in tua va en ni ci. Kituaksak lian pai nawn lo e. A hang bang? Pa Piangten amau i inn thak lai-a bang ci amau? Na pai masa, na pai lo ai ci amau zong a hunte bang ci? Pai lo. Tua pen agape hi lo ai ve. Agape i cih pen tua tawh kilehbulh lian mate. Nang na hoih a na hoih kei zong kei hoih masa ding. Amen. Siamazih mihoih pa pen bang hiam cih leh, siamazihte le Jew mite pen ci ni, a kilamdang mahmah hi ve. Hong gen ning maw, siamazih cih pen tampi tak om ahih teh, Israel gam pen BC 722 in ah saklam gamte maw, Israel saklam gamte pen kuan na la hiam cih leh, Assyria ten na la in ah, a khuapi uh pen Samaria ahi ve. Tua laitakah a laktak uh teh amau Israel-te bek hi lo, mun tuam gam tuam pana minang tampi tak hi-in ah kahbia ngeingai un ah, a biakna uh la sit nawn lo, a mi la sit nawn lo ahih ciangah hih a nuai lama Jew mite in, amau Jerusalem a omte in ah hihte pen na neu muh lua e Samaria. Ahi hangah amau Samaria pen a lungsim na hoih khinkhian. Tua hangin ah Topa Jesu in ah, no Jew mite aw, Pharisee-te aw, na kihoihsak mahmah uh hang na lungsim sung uh ci-in ah a kawkna pen bang, hih agape thu na gen ahi ve. Na koici at hiam cih leh, damiah tuakpa maw, robber, tuate in ah a bawlsiatpa pen amah pen lampi ah na tuahsia ci ni. Lampi ah a tuahsiat takteh siampipa in mu, bang ci ta, a huh a, huh lo. Levi pa in mu, a huh a, huh lo ahi ve. Ahi hangin ah Samaria mipa in hong muh takteh tua a tukpa pen bangci, a gei ah va pai maw, va pai in ah bangci, hei, i laibupi nidangin ah hong huh ngei a hia ci a va en hia? En lo. Member lut hia, a en hia? Sehsuak hia, lut hia? Khia lo ahi ve. I behte hia? Hi lo. Ka zi sanggamte hia? Hi lo. Mate, i khuapihte hiam? Hi lo. Tua Pasian i lim le mel hihna tawh, mihing khat hihna tawh, Pasian i lim le mel hihna tawh kei hoih masa ning cihna ngiat pen agape ahi ve. Amen. He, tua hi ciangah tua it theihna pen i sungah om ahih ciang zat theih pah hi mawk ahi ve. Cio guai, tua agape itna pen zat theih pah hi. Zat theih pah lian hi na ci vo. He, ei lama bang ai ta. Tua palik phi ding dana, palik tum dinga va pai ina, sayen siauh luak hia pan. A ciah lam cianga, bawngkaite tuak aih cianga, hihte zong matseih pai hi, a cih dana. A palik zong hi nai lo. A palik zong hi nai lo. A bawngkai mu, a siauh luak a ten bek pen. Hihte zong matseih pai. Tua pen pen man thei nai lo. Ahi hang, agape pen zatseih pai hi mawk. Khut pen a ta kisak phut phut. Pastor thaukhansa zong kul lo, ordination zong kul nai lo maw. Tun. Zatseih pai. Agape itna pen hih et kul ta dih lo, ai dia guai. Mun khat a biakinn kong hon nam ci vo ci. O kuate a ci, tuate ve ci. Sapna lai pia maw, hong pia mah e. Ei lai in hong pai hiam? Ei lai hong pai le bang ci ding, ei zong. Kusa le WM pan le, pai vo ci te pawl. Ai hanga, ei lai hong pai kei le bang ci, ei zong. Tua tawh kituak a meeting khat bawl ding ci. Tua hi ciah tuni nuntakna sungah agape cih pen bang hiam cih leh, hong zui vo le, nang na hoih a, na hoih kei zongin, Topa kei tungah hoih lua ahih manin, tua itna tawh kong it masa ding hi. Amen. Tua pen i sunga omsa hi zen ahi ve maw, agape. He, agape i ci zong, agape i ci zong, zatseih paih na ci vo. Matseih paih ci dana maw. Thupi ai guai. Tun i neih teng a kigen dih maw, i zat kikeuh lo maw. Topa Jesu bang pai dih kei ta, en zang lo. Peter te pawl, Paul te pawl in nong le, no na zang buang lo maw ci. Ko thei lo. Ci bang hi lo ding mate. Tuni nuntakna sungah tua. Tua khit takteh, kind ci maw khat om lai. Tun. Sophronismo a cih takteh self control. Self control cihna i pumpi bek hi lo. I lungsim ngaihsutna. Hong zui vo le, head level, heart level, hand level, habit level. Bang a cihna hiam cih ngat ning maw, ka lai sai. Tua teng khempeuh pen Pasian deih banga kitheng theihna hi zen ahi ve. Le, le, hek kik uh. A nung lamah. Hei ni maw. Okay. Oh, hoi le le. Tua ciah agape itna i cih pen den inah Pasian inah nang manpha hong sa, kei manpha hong sa i cia, nang zong Pasian manpha sa, tua mah bangah mite zong manpha sa thei maw? Hih gen masa pak ning. Hih takah kua om hiam cih leh Pasian om ci ni maw? Pasian in ah hih agape maw? Agape a ci ding tamzaw hia, agape a ci tamzaw dia? Agape maw? He bangbang ci zongin ah hih agape itna tawh maw? Nang ci ni. Ahih kei leh Paupu ci photphot ni maw, i theih dingah. Ci ni, Paupu it ci ni. Tua ciah tua itna pen bang Pasian in ah ei hong it masa ahih manin i tel diam? Tua ciangah itna pen koi pan hong pai masa hia, agape pen? Pasian kiang pan. Pasian kiang pan hong pai ahih manin ah eite in zong bangci a it thei i hi hi. Tua ciangah a thaltang pen hih a tung panah a nuai bekah a pai dih lo. Hih panin ah koitah paito ding? A tungah Pasian it ding. Amen. Tua hileh Paupu in ah a zi Tuaiman Niang pen tua Pasian itna, na lungsim khempeuh tawh Topa na it a cih pen Pasian kiang panah hong pai masa, hih pen direction khatna. Tuate hih direction nihna. A thumna ah hih Paupu in ah kua hong it thei hiam cih leh Tuaiman Niang pen hih agape itna tawh hong it ta. Hih agape itna pen bang ai ta? Zite, i na ngai papite bang dong leng bangci, tax return takte, ei lamte 5000, i zi lamte 100. Zite lungkim hia? Lungkim lo hi tai ve, lungkim lo, tua bek agape maw? Hi lo, zite in bangci ta? I nung lamte a ngetsak photphot leh. A hiangah tua pen bangci a, pasalte kiang nang a bangci zena, nang lamte 5000, na zi lamte 50 bangci. Bangci ta? Hong kizen photphot leh. Hong lungkimsak leh, ci mawkmawk hong lungkimsak leh. Zite in zong bangci, i sanggamte le nu le pate hong itsak photphot leh hi tai ve. Kikang tuak ai dia guai. Tua kikan tuakna pen agape hi lo. Ahi hangah tun pen bang hi ta? U Paupu in ah kua dingah maw, Tuaiman Niang a dingah aman Pasian i a it mah bangin ah, Pasian pen kimu thei lo ahih manin ah, Pasian tanu zah bangah a it pheina. Hia pai masa. Tua mah bangah agape itna tawh a it takte bangci hiam cih leh, tua agape itna, Pasian a itna pen Tuaiman Niang in ah zong tua Pasian itna hong khansa thei ci ni. Pasian itna. Tua pana Tuaiman Niang in ah zong Pasian zong hong it kik thei. Tua mah bangah tua itna tawh Tuaiman Niang in zong a pasal hong it thei. Hih pen a pai takte a kileh tuaktuak ding, tua agape itna i cih maw? Tua a hang koici pai ding hiam cih maw? Tu sun tak ciangin a phi dim takin ah zong ngiat ding hi hang cih maw? Amen. Tua khit takte self control ci-in ah tua teng khempeuh a hih zo ding, dena i cih head level maw? Head i cih pen ngaihsutna hi pah hi ve. Tua khitte ngaihsutna le muhzia. Tua khitte nihna pen heart ci-in ah bang? Lungsim. Thumna pen bang? Hand ci-in ah bang? Lina pen habit ci-in ah i zongsatna zong kikhel ngiat ding e. He, i zongsatna zong hong kikhel ngiat ding. Topa thu sung nuamsa ngiat cih pen a zongsang hi ta e. Topa tawh kiho lo a bangci om thei nawn lo. Nidangin ah bangci i nupite bangin i phone nuam a sa uh hia, hi tangah kei nuamsa lo hi veng aw, phone et tuaituai. Na bongsak vanglak uh te bangci ta, sun tawh zan tawh khoihkhoih, tua pen habit level ahi ve. He, khatna bang ahi ta, head level a bang ciam cih leh kitheisak maw? Aw, nu aw, hih dan hi ve aw, na hih dan ding ci. Tua pen nang na lungsim tawh bang ci na hi ta, nuamsa hi mawk na ve, nuamsa ta. Na nopsakte na khut in ah phone bekbek na lawng, tua pen tua lo a om thei nawn lo. Zingsang tho le cin zong phone khat mah tawh, hei, na nu tuibuk pai ding, naute phone pia pak sin uh a ci mawk maw? A hang bang tua lo om thei nawn lo. An huan ding phone. A hang bang habit level. Tua mah bangin ah tu sun tak ciangin ah maw, tua sin lian ding hi hang maw. Lungdam ei le, tun ah an ne pah lian ding. Tun tampi tak kikhelna tampi tak om ding maw. Tua ma deuh in ah minute tun tua cia khawl ni in ah. Tu zingsang ka lungsim sungah siapa genna tungtawnin ah tua hi cih maw, khat le nih za nuam hang ei, tua khit takte siapa am ni in ah, nen lam a pai ni. Gen vu guai. Tutung pen bang ai ta, guai, a man bek cian lo ding ci uh guai. A man bek cian lo ding maw, tua zingsang nai khat sungin ah tampi tak a dingin ah suahtakna pawlkhat om ding hi. Den ciang sun tak ciangin ah vik to ciacia gen uh leh. Khutbet a tawh muang nei, tuate pawl pen khutbet ta kei. Awng la i mi tuptup khawng khutbeng pongmawk in tua sang hite pawl cit ta zaw hi. Lungdam ei sia, tuni sa nong genna, tua na gente hoih sa ing. Itna, ming it masak lo, mi kia itna dong masak, en itna lak masa ding cihte. Amen. Mahmah hoih sang. Itna nei leng na khempeuh zong mi it masak lo, en itna lak masa ding. Amen. Min bangzah tang mu ta zong en itna lak masa peuh leng, tua pa ni khat ni ciang kikhel ding, tu le kung kikhel pah lo ding, hun sawt kha mante. A luluang kikhel ziau ding. Hi le lei guai. Praise the Lord. Amen. Tua le itna le tua cianga tua hehpihna zong hoih sang ngei. Pilna siamna bangmah neih lo hanga Topa mah zuana, Topa mah i hun pia i zuihzuih ciang lai zong kithei lo. Himah ta se leh Topa lamah kalsuan ciang Topa tua dana itna nei thei sak. Itna. Kha level te zong khangto nuam. Midang lai siam zong lo. Ai, i zo lai sim thu ngen kei ciang Topan itna zong sak. Tua itna khit ciang Topan bang lak hiam cih leh, tua kha li kha 18 ni a kipan bang pen a kau min huara neih ding. Mi siatna mi zong sia ding, kei zong sia ding. Tun kikhel ta. A yang tua amau i nungthu hoihte, siatnate en en nawn lo ding. Itna, a hoihna bek mu ding. Pen tun a thak en tho in Topan tua lam khat lahna. Nidang a bel masa pen itna ang zang hilh. Tun itna khit ciang a kau min huara neih ding. Mi siatnate mu lo, mi hoihna ding. A hoih a mu thei ngiat ding. Ei lam an sak khiat ding. Tun thupha zaw ding. Amen. Lungdam ei. Gen uh, gen uh. Ei, nai gen masak Timote nihna lian 1 a neu 7 mate. Tua pen kei zong ka pianthak zawh sawt mahmah napi in a hiang, dena siapa cih banga eite a hoih zo lote cih thapai pen kei ka heh a suak lua e. A bang Pasian tate hoih zo lote kici thapai, sia pikpi nangawnin eite hoih zo lote ci thapai e. A bang hiam Jesu Gumpa le Tanpa na sanna ci a. Kei bang ka gen nop mahmah hin. A hiang tua bang sia mung bang mi zahtakte khatin nong gen nop tak uh ciang ka nakpi ten ka lungdam maw. Kei bek, kei kuama thusim lo khatin ka gengen hang tuisung kampau kibang lele. Tua hi ciah eite pen a hatte, eite pen pumpi ki-uk zote, Pasian kammal in hong pia khin ahi zawh nungsang eite hoih zo lote cici thapai lo ding cia. Kei bang bel mi ka tuah khempeuh, Pasian thu ka genpih khempeuh bel ka gen hamtang den in maw. Tua pen tha ngah mahmah ngei. Tua le Pasian itna i cih pen aman hong it masa hi a, en a ka pe it theih nadinga Pasian Jesu in ah bang na ci hiam cih leh, kei hong itten ka thupiakte zui ding hi ci. Ama itna bek kigen in ah ei i it kik nading kuaman gen nawn lo hi. Ci-in ah tua teng hi in ci ei, lungdam ei. Lungdam ei, lungdam ei. Sun lam ciangin ahi to lai den. Okay, very good. Come on. Mai na pia uh. Ye. Keima thanga mahmah tu zingsanga hira exercise. Oh, exercise. Okay. Pen maw, ken tua bai a na cih pen. Change required. Yes. Hih banga khong nangmah i comfortable dana khong zuih sawm le cin, there's no change. Ci dan maw, tua cianga tua. Thupi luai. Tua pen na laih kia le na ut na ban zo lo ding ci. Tua thanga ing. Ka lai sai na sa luai guai. Hi ai guai. En ei nopsak, ei sep ngei teng mah semsem pongmawk e, na hi dek suai lo. A nop zaw khat na om e maw. Topa Jesu nungzuih pen haksa hi cia i khuak hi gen e. Tua leh Topa Jesu nungzuih haksa ahih leh kua nungzuih baih ahi a? Okay. Tua leh tua lian, minute 5 i lam ai dia. Tua thupi e. Tua lian hi e. Tun sia tampi takin a bang dana gen thei hiam cih leh, ei lamah maw, nidang ka neu lai tun bek gen om nawn kei mah in cin. No, vantung gam tung lo ding veve, a nuam theithei in om ve ua ci. A nuam theithei cihte bang cihna? Okay, ut bangbang a cihte bang teng gen uh. Thupi ei tua lian. Hong excuse pak in la maw, hih pen a seng khat a om laitak la vat kei leng i gil a kial lua hia guai. Ok, ok, tua pen Pasian thu lam a nopsa mahmah i te maw. Thupi ei. Tua leh hih takah i vekpi in mu thei hang mate guai. Tua leh Pasian um lo na hih leh na ut bangbang in ah om ve, a nop theithei ci ve maw. Tuna hih lian hi, khangno camp bangah ka gen theih mahmah pen maw, ut bangbang a cih lakah bang teng pai ta, na ut leh zu dawn, tuate na ut leh, ha? Phekap, tuate bang na ut leh, kunza, hai, ka taya tungah sia zihziah. Ok, nupite bang ahih leh bang ci, ut leh hanggawp maw. Papite bang om lai, tangite bang. Zatep. Tuate nuak maw. Nuakna zong mawkmawk lo. Citak taka nuak. Hello. Zol kik mateng. Citak taka nuak. Pawlkhat bang a kuma nuak. Ok. Tun a ban bang om lai. A pio a pa maw. A pio a pa ci leng thei lel ni maw. Ok. Do you understand what do I mean by a pio a pa? Leitung nopsakna maw. Ok. En pak leng. Tua leh gen ding hing maw. Zu dawndawn khat leh zu pana a suahtak takteh koi a lungnuam zaw? Ka suahtak, ka zu dawn lai ngai sam ing a ci ngeungau om hia? Om dek lo hi ve. Tua ciangah dawn nawn loh mah a nuam zaw i tel diam? A hang pen bang hiam ci, i tel dia? Zu dawn nawn loh mah a hang pen tun i kha min hong kiang den ciangah i lesson ding teng tua tengah a om zihziah hi ve. A hang bang hiam cih leh freedom from, freedom to cinah. Freedom from, koi pan suakta, tun zu dawn khat pen ka ut bangbanga om cih suahtakna sa kha e. A hang hong dawndawn takteh a dawn lo a om thei a? Om thei lo ahih ciangah kua i sila hong suak? Zu i sila hong suakta ahih ciangah suakta lo zaw ka ne. I tel diam? Tua mah bangah numei pasal ahi zongin a pio a pa ci ni maw? Hih a numei pasal lam tawh ci ni. Ka ut bangin om ning ci. Ahi hangah tua sungah a om sung tenga hawm cihtaka hawm kik uh e. A khitte maw? Bang tawh kibang hiam cih leh Satan i thangan ta hin hih pen a tomcik ci ni. Khat hong gen pak lai ning. Ngasa khat ci ni maw? Ngasa ci zaw ding maw, sanga ci ding? Sanga, nguna nga la nga, hei nga la nga ci dan uh na. Tua leh tua ngasa pen ci ni maw? Ok. Hih ngasa pen, hih fish tank cinah tui sungah om ahi maw? Koi takah om ahi ta? Tui sungah om ngasa. Hih pen neu lua hi cinah hong kipekpek, hong kipekpek takteh koi takah hong tuankhia hi ta? Sual tungah hong tuankhia. Sual tungah om takteh om thei a? Om thei lo bang ci? Kipekpek, kipekpek ahi ve. Tua hi ciangah ngasa ading suahtakna pen koi tak? Tui sung na hi. Tua mah bangah mihingte i nopsak ading pen lenggui tawh, Jesu tawh i kizop zahzah beka nopsakna na om. Amen. Tua hi kei leh a kisi ding ahi mah, a kisi. Tua hangah lungkimna om theih mahmah lohna. Den ciang hon khat en suk ding hi ve. A hang pen bang hiam cih leh tun en vo. Phekap ci ni. Phekapte nop a sa tawh kibang. Ahi hang tua ading zong, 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 zong uh e. A zonzonna lam tenga bang ci, a innkuan a nuam hia? Nuam lo. Aman nuam a sa hia? Nuam lo. A neihsa teng bang ci, bei. A tawpna khutdawh ngen ahih cianga tua a phekap pan hong suahtak teh suahtakna man hong hi ta. Mihing tampi tak pen bang hiam cih leh hih freedom from koi pan suakta, freedom to koi a suakta, freedom for bang dinga suakta cih tua i tel masiah pen i sungah suahtakna. Tun tapa taimang, the prodigal son, a pa kiang pan koi a suakta a masa? A pa ukna a om hia? A om lo, tua pen suahtakna sa kha hi ve khangnote in maw, suahtakna. Ahi hanga ama dinga suakta ahi ve maw. Koi a suakta? Gamlapi a suakta. Bang a dia suakta? Nopsak nading. Ok. Tua nopsak nadingah a nopsa hia? Kua dinga suakta suak? Vok cingpa, vok neipa dia suakta suak, vok cing suak e. Kigak tektek i tel diam? Tua hi cianga ama tawpna bang ci, ka pa kiangah ci. Aw, tua le tapa taimangpa dingin a suahtakna man pen koi? A pa kiang ahi ve. Tua ciang i gupna thugen dan mahmah zong tuninah laih ding. Si lecin hell khuk tung ni teh cih ciang hi lo. Na nuntak sung mahmah inah zong Topa piak lungnopna na deih hiam? Ngasa banginah tua na tui-a Topa hong bawlna sungah na om nuam hiam cih ding ahi ve. I tel thei diam? A hang pen bang hiam cih leh ei i Pasian pen bohdah batate Pasian dan lo. Bohdah batate Pasian pen bang ahi ta? Bohdah batate khami a cih uh pen a zi a ta a neihsa khempeuh nusia dinginah gamlakah amah kia tu khiukheu ding ahi ve. Tua bel ei kiam leng lungduai ding hamsa dia? Hamsa lo. Lungduai ding hamsa lo. Ahi hanga ei i Pasian i deih pen bang ci? A gilo, a lungsim hoih, a lungsim kawite lak mah ah tua Jesu itna, peace, inner peace, i sunga om lungnopna lian pen tua suahkhia ding se kilamdanna. Amen. Amau Pasian pen tu khiukheu inah, khut ma pawn, khe ma pawn kisatna om lo. Ei i Pasian pen nang i thuak tangteng thuaksak Pasian. Topa khutbetna tawh pahtawi ni guai. Amen. Tua cianginah bang le bang le ne photphot nin den cianginah tua. Amen. Hia le siapa a photphot. Tua lian. Okay. Nek photphot lam a tha san phot di dan hi guai. Zak na ve tha ngah peuhmah ngei. Topan Sia Mung a thakin thupha hong piaksak ta hen o. Tu zingsang i nek ding, Nu Cin Tawi le Nu Gin Nuai in hong vansak in maw. Maw hen ka lim mahmah tua, no na lungsim vanna na a pana maw, ken thukhenna khat nei sak ning ei. Topa lungdam ung ei, zingsang hun pha, hun manpha khat nuamtak nong zawhpih man ka lungdam hi. Na nasempa Sia Mung tungtawninah a lamdang nong piak kha tungtawninah Topa Jesu lim le mel suninah ka nuntakpih ding uh upna tawh kalsuan zia, aw, kicing takinah hong genna tungtawninah Topa thakin nangmah hopihna aw za ka hih man ka lung uh dam hi. Ei nuntakpih zo ngei mimal le innkuan a ding, pawlpi a ding, minam a ding, namdangte a donginah Topa nuntakpih zote hong suaksak ngiat takin Kha Siangtho in hong huh in hong zawhpih ding nai mel lungdam kong ko uh hi. Tuna nong piaksa sun ante ka zangkhawm ding uh hi, ka nek ka dawn uh ciangin cidamna, ludamna, thahatna, nangma thu sungah nopsakna, lungkimna, lungdamna, aw, pumpi ki-ukzawhna, itna mite tungah a nei zo, a pia zo, a hawmsawn zote le a kithuk zo semsemte hong suaksak ta in. Sep le bawlna hong kim a tawlpi Nu Cin Tawi le Nu Gin Nu zong Topa mimal le innkuan tungah a henin a tatah thuphate na piaksak ta in. Jesu min tawh siansuah in ka zangkhawm ding hi Pa Pasian aw. Amen. Nai lang ci ni maw? Bang hanga Jesu nungzuih kana maw? Den cianginah Jesu nungzuih kana a nuamzaw na muh leh zui un a ci bilbel dinga maw? Tua i brain le i Lai Siangtho hihna maw? Ina hih to ding ai guai hih pen tulaitak khangnote hun sunga dinga hin tampi tak ang kisam ai cia kigin loh phamawh e tun maw? In tua pen a khangnote bek hi lo, ei ngiat khat a dia kisam mahmah hin maw? Lungdam ei guai. Hello, hello, hello. La sa ni ei, la sa ni ei. Mualte kin ding bek ngakin, upna tawh thu pia zo ing. Kulhpite kimkot pai zo ing, kulhpi cip ding bek ngak ing. Sakolte a baihsa in om, galvante kigingsa in om. Hih zong gualzawhna Topa nang hang bek hi. Mualte kin ding bek, mualte kin ding bek ngak ing. Upna tawh thu pia zo ing. Kulhpite kimkot pai zo ing. Kulhpi cip ding bek ngak ing. Sakolte a baihsa in om, galvante kigingsa in om. Hih zong gualzawhna Topa nang hang bek hi. Na kha tha bek tawh ka ma ka tun zo ding. Na kha tha bek tawh gualzawhna ka mu ding. Galkap tam man hi lo, galvan hau man hi lo. Na kha tha bek tawh hih ciang ka tung zo ding. Mualte kin ding bek, mualte kin ding bek ngak ing. Upna tawh thu pia zo ing. Kulhpite kimkot pai zo ing. Kulhpi cip ding bek ngak ing. Sakolte a baihsa in om, galvante kigingsa in om. Hih zong gualzawhna Topa nang hang bek hi. Na kha tha bek tawh ka ma ka tun zo ding. Na kha tha bek tawh gualzawhna ka mu ding. Galkap tam man hi lo, galvan hau man hi lo. Na kha tha bek tawh hih ciang ka tung zo. Na kha tha bek, na kha tha bek tawh ka ma ka tun zo ding. Na kha tha bek tawh gualzawhna ka mu ding. Galkap tam man hi lo, galvan hau man hi lo. Na kha tha bek tawh hih ciang ka tung zo hi. Thungetna nei ning. Kote hong kem ka biak uh Pa Pasian, tuzing Sia Mung tawh nangma thute sinkhopna, kikupkhopna hunpha nong zawhpih khit banah, nitaklam zong hunpha nong piak kik manin ka lung uh dam hi. Pa Pasian in ah Sia Mung hong zatsak lai inla, ama tung panin ah na thu nungta, kote adingin a kilawm a kituak le ka theih huai thute uh a hun zui in ah, a muk a kam panin ah hong paukhiasak inla hong gingkhiasak ta in. Jesu min siangtho suan ka hun teng uh kong ap uh hi, Pa Pasian aw. Amen. Lungdam hang ei. Tua leh zingsang i sinna pan i ciapteh lai bang teng om cih maw, khat le nih. Hang pen bang hiam cih leh mohinga nek sung khawng kimangngilh thei. Tua pen bang, tua pen a hang bang hiam cih leh, tentan khawng kibawlbawl, seminar khawng kibawlbawl in ah i zak laitak pai ding om kei ve aw ci a, na thangah na uh gen leng ci leh gen theih mel om lo e. Tua pen i sunga om hi lo in, i sunga om lo hi lo. A hang a zang kik thei lo e. Bang tawh kibang hiam cih leh, nupite bangin bang ci ta. Zi khawng va pai le uh, store khawng ah pakan khawng hoih nono khawng mu in ah, zin thupi neih tak ciang zat ding ci. A hang a, a zin teng pai taktak ciang a bang ci, zong in mu zo nawn lo, a zat ngei uh a hai a lui teng mah, a hi ngiamnguam teng mah zang kik in, a kik takte nu ve hi hi, tua teng pai lai peuh ci mawkmawk e. Tua pen, hello, hello, tua dan om ngei a. Ei sungah bel om lo. In a hang pen bang hiam cih leh, a nei lo hi lo, a zang thei lo e. Tua pen bang kisam hiam cih leh, tua kong dot kikna pen bang hiam cih leh, na sung pan uh a zat kik theih nang maw. Tua kong dot a, a suah kei leh bel suak nawn lo ding ta. Kikeu. Thei bel thei ve ngaw ci. A hang tua tawh kisai khat siaten gen leh, nu ahi mah ve ci pong mawk in, a hang tua lo a nang kia suak lo ding e. Ka lai sai nuam ve mete tutung bel. Ka lai sai sung tawng dong hi ta de maw. Tua pen X-ray dat man mawkmawk hi lo maw, dat pong mawkmawk, dat man mawkmawk hi lo. Tua pen man piang sunga a kilut te lai maw. 45 phak khinte bangbang ki require lai ta. Deihtaka a sunga kidawt in a sunglam teng ki-en nginge hi lai maw. Tua dan mah tuni pen a vekpi-a tua hi to ding maw. Ok, ci ni leh den a ka ciapteh tua gual khat hi ziau, mal khat hi ziau maw. Ci ni leh mai ung pia uh leh, tua ciamteh ngei. Mete muhengga ka nek kha zong mangngilh kei ngei. Hello. Den a siapa gen suak kei ciapteh pen. Ciapteh khat. Na, Kawlte a phungzite hi leh, a zi a tate nih lamte nusian gam sungah te a thai. Tua pen kuamah om lo hi ciah mah hih zo lo ding lungsim. Tua pen khami kici maw? Khami a kici. Ei a pen tua na gen na sungah mi tam lakah, hih bang lakah, a sia a hoih lakah ei kisin ngiat. Lungduainate tua pen ciam le hoih sa tua pen. Amau a dat ei zong hih leh hih zo lo nang om lo. Kuamah om lo hi ciah gei ah. Hi e. Ei hih bang lakah, a hih ning neng lak mah kisin kul, i lungduaina a lahkhiat kul. Hi e. Tua hoih sang, tua ciamteh ngiat ing. A thak in musak ci, lungdam ei sia. Amen, amen, lungdam ei. Ei a pen bang ci, i tate a kah laitak mah a tua gahkhia ding sia, lungduaina gahkhia ding maw. Ai a guai. I pasalte hong ciah tak ciang a, a mawza utna tenga lawn mang ta le zong tawsa lungduaina ngah ding, itna ngah ding hun i se maw, ai a guai. Pa pia kizen vang lakte bangbang ci. Na sam zang uh zong mun khempeuh na sam pah om mai a cihte pawh tua sung lianah agape itna gah ding hun i se. Ok, a dang, a dang. A Kawlte tawh kibang lo. Mete, Kawlte pen kuama om lohna le, kuama om lohna leltak a haksa lopi maw. Lem lele maw. Dang dang bang om lai. I ciapteh, i ciapteh. Ciapteh he zingsang pana. Guai khut betna pe dih ne guai tate pawl pen. Mohenga a nek khit nangawn a ciamteh lai. I nuntakna sungah pen thei ngeingai in ah zangkhia lo cih pen i sungah pen zatkhiat ding. nei thei. Thahatna, vangliatna hong pia ciang. Ding khia ngiat ding, i musuak mahmah ta le tho ngiat pa. I zite tawh itna lak ding ina. Tung pana hong pai itna pen zite tawh lak phot ding. Nidang a nuak niam gamlate zong khawl ta ding. Hi lian tai. Na kisin lian ding ka ve tun pen. Bang a ci peuh mah maw sin ngiat ding. Khut beng na tawh kipsak ding guai. Thupi. Tuni pen mente na se vawk ve le men lamte. Nupi lamte le kong su lua cia bang khat lo maw. Gen lai du, gen lai du. Sia ken hi khut na te. Khutpi pen, i bet lian ciang a, i laih lian pen. Tua bel, i hih ngei lo khat i hih ciang na te. Hi e. Haksa bel haksa mai. Ai la, i te te na. Amen. I zat ngei lo khat pen ei khut ciatciat mi khut i kawm loh nang a nuam pah lo maw. Tua hi ciah ei bang khawng kici thei ta khat le khat pen inn khawngah lungdam kicih khawng pen nuam kisa tangtang khol lo e guai. Tate hong maisak in cih khawng a mia guai. Hong maisak in. Sorry mahmah ei cih khawng kitamzat nuam lo pong e. Pasal thum lo ding ci gemgam pong in. Ai, tuni a kipan. Sorry mahmah ei cih khawng. Hih gemgam pong mawk hi lo e, ken tua zang thei lo hi veng aw ci mawkmawk e. Nupite bang bang ai ta, kamsiam khawng zong bang ci ai ta. Aw nem khawng. Pasal i ziten zang den le u teng khut lang. Aw nem tong hopih den le. Ok. A dang, a dang a lam lote, aw khauh ta le deih maw le. Ziten hong hopih takte, aw nem tong hopih hen, tua deih a ci teng khut lang. A lam ngam lote beh, a ziten nuai kik kha le cia. Phamawh lo tua kipana. Tuam kha di ding mawte. Aw nem a kideih ciat ai maw guai. Aw nem ai ve. Ai anga en bang ci, den ai ci ba zang ngei phot lo i cianga. Zat ding pen hamsa sa. A man ai nak le zangzang le cin bang ci ding. Zongsang ding tua pen thupi mahmah. Tua hanga tun dena i gen bang ai ta a masa penpen head level i ci pen, i head level pen Lai Siangtho ah hong bulphuh phot ding. Ei a manin zang ngei in zang ngei ta kei ding. Lai Siangtho cih man ahih manin ka sep hi ci masa photphot ding. Amen. Ken zang ngei lo ka hih ciang tua dante cih bang hi lo ding. Lai Siangtho cih. Tua mah banga na lungsim puakzia ai ve, heart pen lungsim puakzia. Ka lungsim tawh kituak kei cih bang hi lo dingin Lai Siangtho cih leh ama man zaw ding cih maw. Hih level a kikhel ding. Tua khitte hand level i cih takte semkhia ding. Hih i sep takte pen I don't feel like it cih bang hi lo ding. Sep ding thadah ei cih bang hi zenzen lo ding. Lai Siangtho in ci ahih manin ka khut aw sem in, ka kam aw ci in i cih pen Jesu Topa a neihna ahi ve. I tel thei diam? Peter in a bang ci ta, na ngen a thukna lamah khuh in a cih takte bang ci? Aw, ai ve, lawp mahmahna tawh ci het lo ai ve, bang ci ta. A ci le sa pen ut lo ai ve. A mi lui ngeina pen ut lo ai hang bang ci. Topa bang ci. Nang ci na hih manin a cih pen Topa neihna ai ve. Amen. Bang le bang le, mate a kitawngte bang hi le bang ci. Va thum in hi mawk ai ve. Amen. Va thum in. Lai Siangtho maisak ding ci. En bang ci. Na pa tawh nong gen zong maisak kei ci mawk e. A tawh na pa tawh ci kiukeu zenzen. I nuntakna zong ngaihsun kik ding e. Tua ciang sem, mate zui i cih pen a taktak Jesu Topa a i neihna a kilatna pen hiah i sepkhiatna hi ve. Tua i sepkhiatna pen bang level ah kizang hiam cih leh habit level cihna, i zongsatna zaw kilaih ding ta zen ahi ve. Hih zongsatna cih pen ei a dinga hih level hong tun taktakte bel nang thupi mahmah. Zongsatna level khit takteh nang a pen bang hiam cih leh nang i identity ci ni. Na hihna maw? Na hihna pen dena Lai Siangtho sunga na hihna pen mi i muhkhiat a hong kilang ta e. Tun gentehna na ci ni. Zu tama cih bang hileh a yet tama ai ve maw? Tama cih limlim pen a baih lo ai ve. A yet tama i cih pen kal khat a khatvei khawng lawmte tawh kimuh cia dawn zelte a yet tama kici hia? Ci lo, a bang cite? Zingsang tho le bang ci? Zingsang tho le dawn hi mawk ai ve. Tua khit takteh, lum le zong bang ci? Dawn. Zana tayinu cina bang ci ta, zana tawm khat khang lo le zong bang ci? Dawn hi mawk ai ve. Tua khit takteh, Man U bawlung puai bang gum ina zo le bang ci? Lungdam ai cianga dawn hi mawk ai ve. Columbus te le Battle Creek te bang kisui. Battle Creek te bang zo le bang ci? Dawn. Zo. Ai hanga ama i bawlung team ten lel le a heh suak ai cia dawn. A zi tawh kitawng le zong bang ci? Dawn. A zi birthday hi le zong nuam ai cia bang ci? Dawn. I tel dek guai. A zi birthday ai cia bang ci? Dawn. Tua bangmah a Korea ka tama vanglak, Korea uk, Korea zallan a uk vanglak bang ci ta? Zingsang tho le zong en. Korea ka bang dawn hi se. En tama i cih pen tua na hi maw? Den ciang Lai Siangtho tawh bang kituak hiam ci ding maw te? Korea zallan. A pasal in a nik deih leisak lo ciang nuak ai cia nuak kawma Korea ka en hi leuleu maw? Ai a guai. Tua bangmah a an huan le zong en. Tuibuk pai le zong en. Phone zong tua bangmah hi ve. Tuni-in ah nang bang tama suak na hiam? Tua pen nang i hihna hong suak e. Na i hihna. A tawpna bang ci? Tua bel phone a en en khat hi vaw. Tuni a masa, question masa kong dot penpen a bang, how do you want to be remembered? Nang bangin hong kiciamteh leh ut na hiam? Tua ciangah min khat gen mate. Tua nu min a cih takteh, tua nu bel a hanghang hi ve aw i cih ziaute pen khatvei a hang hi dek lo maw? Zingsang tho le zong bang ci? Hang hi mawk ai maw? Sun hi le zong hang. Nitak cia a hang. Tua le nang a hanghang in kiciamteh ut na hiam mate? A phunphun khat hi ve cih zong pen a kingah pah hi dek lo. Tua hang, a phunphun khat hi ve cih khawng. Ai a guai. Tua a zin bel a pasal zo ta kei cih khawng zong, khatvei a kingah hi lo. A mawkmawk hi dek lo mate. Zikita cih khawng zong, zikita cih khawng zong khatvei hi lo. Tua ahih manin tuni i nuntakna sungah bang thupi hiam cih leh zongsatna hi maw? Tun habit level ah a piang nuam hi ve tu kal, tuni le zing ciangah maw? Tua hangin ah hih na khut tegel zong na hih takteh a nuam pah hia? Nuam pah lo. Hang sem kinken na hih cia ngaihsut om nawn lo a, hih mun lecin tua ahi ve. Tua leh zingsang na thawh uh teh mai phiat masa maw, ha nawt masa, tua tegel? Mai a phiat masa teng khut lam, mai phiat khit teh ha nawt teng. Ok, mai phiat teng bangzah om, la vo, la vo. Mai phiat khit teh ha nawt. Ok. Ha nawt khit teh mai phiat teng. Ok. Tua leh to do list, appointment sep dingah zingsang ha nawt masa ding, mai phiat dia ci om hia? Om lo. Ahi hangah tua pen sem tawntung na hih cia bang ci, nang a dinga habit zongsatna hong suak e. Tua mah bangin ah tuni i nuntakna sungah pianthak khit takteh a kilamdan mahmahna limtakin a en leng. Denin ah i mohenga nek ma den kei. Mohenga nek ma a bang ta tawp i ta. Nopsakna maw, pianthakna, hih lamah pen mawhna bawlna hi ven maw? Tua hi takteh, hi takah Jesu nung zuihna ahi ve maw? Hong kihilh takteh koi nuam kici? Mawhna nuam kici. Jesu nungzuih pen haksa. Hih pen tuni-in ah man lo hi i cih kei leh i khuak tuni-in ah thu lehpiak dih ve. Den a i genna ah head level ah bang a man pen a koih ding? Lai Siangtho cih ci ni guai, khat nih thum. Khat vei lai. No pawl ka zi cih a ci khawng om lai hi lo. Na zi cih man den lo. Tua zong inn pan bang kivaikhak cih kithei lo. Tua hi cianga hiang gen ding hi maw? Hih Lai Siangtho i ciamteh lai a guai. Piangthak khinte bang kipia, a tungah teng sim ni leh, vangliatna, agape itna, pumpi ki-ukzawhnate hehpihna tawh bangci hong kipiasa hi ngiat ahi ve. Tua leh bang dingah hong kipia ci en ni. Tun hiah head level ah ci ni, i pianthak khit takteh bang a thak kingai ta ci ni na, a thak hi teng kipia hi ve. Tua khit takteh i sunga om kha maw ci ni, i sungah ci ni na, kha, lungsim, ahih kei leh hinna, pumpi ci ni. I kha pen Pasian tawh hong kizom ahih manin ah, i kha pen Pasian a ci ni. Tua leh kha pen a thak ci ni maw, born again ci leng. I lungsim e leh a thak ahi hiam? Rom a lian 12, a neu 1 pan 2 ah Paul in ah bang na gen ai ta? Na lungsim uh bangci kikhel in mate. Kipuahpha cih takteh lungsim Pasian kipuahphasak ding, ahi hang ei lungsim khel ding hi ven maw? Tua leh hih takah a thupi mahmah bang om hiam cih leh, hih kikalah mawhna bawlna Jesu nungzuihna ah na at vua guai. Hih ciang hih photphot ni maw? Pasian sep. Na at vua. Pasian sep. Thu um mite maw? Thu um mite sep. Thu um mite sep hi na. Thu um mite sep lakah nih om. Khat pen bang kici hiam cih leh, hih i tel mahmah kei leh buai cih takah kibuai den ahih manin ah, head, heart, hand, habit, identity tawh kipan identity a tawp. Thu um mite sep pen nam nih om maw? Khat pen passive kici na, khat pen active kici. Passive i cih pen bang hiam cih leh phalna. Nang phalna na piak. Active cih pen nang sep na piak. Thu um mite sep maw, hih pen pianthak khit tak ciang. Den ciangin ah pianthakna level thum en to leng lem ding. Hong zui vua le, i pianthak khit ciangin Pasian sep ding om a, Pasian muanna tawh ei sep ding zong om hi. Ei sep ding lakah nam nih om a, khat pen passive, phalna, ki-apna. Nihna pen ei sepna. Tua leh sia ko hih dan zang ngei kei ung. Dente Lai Siangtho sungah en leng na om lo ding. Hih i tel loh mana kha lamah khantoh theih nang breakthrough cih pen a om lo ahi ve. Hih lam nong phiatsak pak dih uh hia? Tabal deih lai maw? Ka lai sai. Na sian cei tun. Tua khit takteh exercise leng ziahziah bawl ding. Hih teng i tel loh man ahi ve. Pasian sep, ei sep maw? Den ciang Lai Siangtho. Ka lai hih nop. Zui lai vua le khat vei lai. Pasian sep. Ei sep. Passive, active. Ei ngiat in i sep maw. Zato ah a ki-at ngei teng nau suak a kipan ci ni, a ki-at ngei himhim maw. Pasal numei ci ni, pasal nau suak hi lo in ah ki-at ngei pongpong. Zato. Khudong lam di vua le surgery a kibawl ngei teng maw. Lungdam ei. Hong dong ni ngei maw. Zato na pai takteh bang om hiam cih leh doctor pa kiang maw, ci ni, a ki-at ding ci ni. A ki-at ding bang hi lecin, ki-atna pen nang sem thei maw, sem thei lo? Nang le nang na ki-at thei a? Ki-at thei lo hi ve. Tua hi ciangah hih ki-atna pen kua bek hi sep thei? Siavuanpa, doctor pa sep thei. Ok. Tua doctor pa na hong at theih nangin ah bangci, na pai lian le temta khat la vit sang at maw? Hi lo ahi ve. Bangci ta? Hong dong phot, hong dot khit teh bangci? Kua phalna ngen? Ei phalna hong ngen ahi ve. Tua hi ciangah phalna pen kua piak ding? Phalna. Bang phalna hi ta? Doctor pa na hong at ding mate, hong at ding ka phal hi, hi mawk ahi maw? Tua hi ciangah, tua teng lawng thei lo ding cih bang om lo. Mihsi tawh hi ta hi cia bangci ta? Ei pen doctor pa phalna pia. Kawlpi ah bel ei mi siavuan khat phalna cih bang om se lo in ah bangci ta? Habot dia pai in ah ei mi khat pen tua dentist pa kiangah a sai na kikhak ahih ciangah a zum ci ni maw? A sikhan na kikhak ahih ciangah lampi ah kituak. Doctor pa zong motorcycle tawh, a huate motorcycle tawh. In, doctor pa ci leh, ei, no ko pai no ua ci leh, ka lai na sikhan ang pai ve ong, kikhak ang kileh hi ve ong aw ci. Ta leh amah a pai tawh kituak a ci, ei, koi teng a, a na pen ci na. Hi ei ci leh palai tawh pheksa lampi ah bot ziau ci na. Phalna ci dong om lo, hi na hi bot ci pheksa. Khatvei bang bot khial khai ciangah a kisin laitaka Zangkong ahi nong in ah, a na lo pen bot kha e. Ha, sia, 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 en a mo bu da ci na khok kik leh tua bot leuleu in ah. Tunsak in da Christmas letsong sia. A pia da. Ei lamah tua dan kingah lo maw, phalna kisam maw. Italia motorcycle tawh lam lai-ah bot sia. Tua bang kingah lo. Khatna hih phalna pen kua piak? Kei ci ne guai. Kei piak. Na phal khit takteh, hong at khit takteh siavuan pan bang ci? Nang lum hi thiat le lo hong ci maw, a dam nai lopi mah tun bang teng sawl? Lam siau in hi mawk ai maw? He, exercise bawl. Kua sep ding? Siavuan pa kiang, kei exercise ka bawl loh mah banga nang kiang hi ven, nang man sepsak o, lam siau o, siavuan pa ka siau zawh lohpi. An ne, a thau khawng ne ken, ka tan zawh lohpi. A thak tangin ka tan zawh lohpi. A kici hia? Ci lo ai ve. Exercise kua sep? Kei sep hi mawk ai ve. I tel thei diam? Kei sep. En siavuan pa nang man sepsak uh ci om hia? Om lo ai ve. A na laipi mah bang ci, pai khankhan kei, pai khankhan kei ve. En bang ci, siavuan pan bel hong simmawh sam e a ci om hia? Bang hang? Ka dam nading hi ci a kila tek e, i tel diam? Tun hong gen ding hi. Pasian, Jesu, Kha Siangtho bekin a sep theih bang om? Pasian taza suahna, gupkhiatna. Tua khit teh bang? Pasian mai-ah diktanna. Tua teng khempeuh pen kua sep? Pasian, Jesu, Kha Siangtho na sep ahi ve. Tua khit teh Lai Siangtho sungah, dena Rom a lian 12 a neu 1 pan Hih zong a kibuai mahmahna bang hiam cih leh, sia tentan piaten Rom a lian 12, 1 pan 2 hi in a nuaisiah sim kikeuh nawn lo ve. Hong zui vua le, Rom pen laikhak hi. Ok, laikhak pen gual nih ta sima nusia i om i ngei a? Om lo hi ve. A patna pan bang dong kisim? A tawp dong a kisim ahi ve. Ahi hanga ei tentan i kipiakte bang tang khat, tang khat ci dan ahi ciah a vekpi a kisim lo e. Tun exercise khat bawl ding hiang maw. Tua hi cianga hih takah phalna pen bang Pasian kipua phasak un. Topa nang deih bangbang in ah cihte pawl, tua pen phalna ahi ve. Pasian puah phasak ding. Tun gentehna na ci ni. Nunglamah naute a min bang ai ta, pasal note. A neu penpen kua hi dei ta? A neu penpen i kum bangzah khoi ding? Tungpi maw? Ok. Tungpi a neu lai ci ni, amau gual bel senpin, ka tapa gual ciang ci ni. Kum 3 gual khawng a phak lai ci ni. Tungpi kum 3 gual khawng a phak lai, a kei le kum 2 gual khawng a phak lai a, sammet ding kei ci ni, sammet kei a siam mahmah ci pong ni maw? Tua Tungpi le a pa metsak leng kua hoih zaw na om a? Ci va le, ama le a tapa le a pa ah koi hoih zaw na om a? A pa ah bang hoih zaw ding? He, a pan pen a sammet pa cih bangbang dawh ngiungeu. A yang a tapa pen bang ci, a lu na hei hei cia phalna kipia lo. I tel diam? Tua mah bangin ah Pasian in hong puah sawmte kei dan tawh kituak kei i cih det kei pen tua hanga e hoih zo lo. I tel diam? Pasian in hong puah lo hi lo, hong puah dan kibang. Dena a tapa pen bang ci, a lu na tangtang ai cia a hoih lo hi le lai ve. A metpa siamna zong kibang, a deihsakna zong kibang. Ai hang a pa na nang cih bangbang cia na dawh ngiungeu. I tel diam? Tua pen phalna kici hi. Tuate nihna ah Lai Siangtho sungah un, ta un cih khempeuh pen kua sep ding kipia? Pasian ding maw, ei ding? Khat le khat na ki-it un. Kua sep ding? I ki-it zawh takin. Ci pah mah lam i cianga e dawh ngiungeu maw, dawh ngiungeu lo? Ei sep ding sem maw, sem lo? Sem lo i ve. Ok, tua le tun ki-atna ah doctor pan ama sep ding sem khin. Ai hangin ah ei sep dinga hong sawl teng ci ni maw? I sep kei leh i dam dia? Dam lo ding. Tun nung bang pen khat in genna bang ci hiam cih leh, Zangkong ah khat ki-at in ah, ai hanga inn lam na ciah nai peuhmah kei un, na ciah kik uh leh kikhuai ding hi ci. Mang zo lo, va ciah to, kikhuai takpi e. Tua dan mah in ah i nuntakna sungah hih buaina lianpi cih pen ei sep ding, Pasian sep ding. Tua tawh kisai in ah tawm khat exercise khat i bawl kei leh, tun nai bang zai ta, 157 maw, 157. A nuai a paisuk ni in ah, naupangte zong maw, vekin ah ken gen sawh ning in ah. Ok, PowerPoint ah. A nuai a paisuak lai ni. Ok. Exercise khat bawl nin maw? Zui vua le, freedom from. Koi pan suakta? Freedom to. Koi a suakta? Freedom for. Bang dingin suakta? Ok. Tua tawh kisai, papite maw? Papite na Paikhiatna 19:5 pan 6, Peter masa 2:9 pan 12 maw? Ok, khangnote. Ok, are you ready? Yes or no? Ok. No, John chapter 8, 11 to 12 maw. Tang 2, tang 3 zawk ve maw. 11 to 12, John 8, 11 to 12. Freedom from koitak, freedom to koitak, freedom for. Bang dingin suakta, kua dingin suakta cih maw. Minute 5, minute 10 a Lai Siangtho na sim un la, tuate kikum kik ding maw. Tel dei diam? Nupite na kikum, na kiho pah uh, na kiho pah uh. Nupite dena phoih nih maw? Okay. Okay, do you have? Okay, naupangte zong mu maw? Okay. No. Okay. No pen John chapter 8 na hi vo maw, naupangte le sang naupangte maw? Okay, can you discuss together? That would be great. So, freedom from where? Freedom to. And then freedom for what, for what purpose? Zong a lian 8 maw. Okay. Nupite zong na bang khat vo. Na tu khawm un la na kikum vo. Koi pana a suaktate hiam? Paikhiatna le Peter masa a lian 2, 9 pan 12 maw. Na etkak vo le. Ei pen koi pana suaktate taktak i hiam? Tua pan dena tengah lengto kik ding hi hang ei. Mu hiam, mu hiam? A gen ding khat na kihi kik dih uh. Dena dan in a maw. Nupite zaw liam hiam? Na zon ding uh pen maw, freedom from. Koi pan suakta? Mangpau in hong, Manglai Siangtho na gen thei maw? In English, you can also write and you can discuss among yourself. What is real freedom? Ci ai zong maw, den ciangin a en kik lai ding maw. Hi pau, hi pau. Okay, Sunday school siamahte, naupangte netpih uh hi pen. Hih i tel mahmah ding kisam hi, bang dingin a suakta hiam? Dena ngasa bang hileh, fish tank panin ah koi tak a suakta hi ta? Sual tungah maw. Ahi hang a sual tungah suakta hi napi in ah, a suakta takpi hia? A si ding a hi mawk ahih ciang a, ama pen na man lo maw. In tuni in ah en to kik lai ding hi, okay. Nupite man ta maw, a man penpen in gen uh, ko phi teng thum phi thei ung. A gual khat ta zawh dih ziau. Okay. A man masa sa in ah nga dih uh. Okay. Ready na hiam? Papite ready hiam? A nai lo maw? A lusu ding tata na gensak uh. Mohengai him pawl. Okay, ci ni leh. Ta leh tun gen pak dih ni leh, freedom from. Koi pan suakta? Peter masa lian 2, 9 pan 12 ah. Okay. Nupite koi pan suakta ci ta? Khat in nong simsak dih uh hia leh, i vekpi in ah maw. Ahi zongin note pen Pasian in hong teelkhiat minam, kumpi siampi pawl, a siangtho minam, Pasian mite na hi uh a, khuamial sung panin a lam. Okay, koi pan? From darkness, khuamial pan maw. Khuamial panin a suakta. Tua khit teh to koi ah? Freedom. Okay. Freedom to koi takah? Khuavak sungah. Okay. Khuavak sung. Tua khit tak teh bang ding ci ta? Pasian in a hong tel. Nge, tua ciang beng bong simsak lai, simsak lai uh. A nuai a pai lai. Nidangin Pasian mi na hih loh hangin tu-in ama mi na hi uh a, nidangin Pasian hehpihna na theih loh uh hangin tu-in ama hehpihna na ngah uh. Kha dawh kuana a vekin ah simsuak, hong sim inla a vekin ah he ngai ni maw. Ahi zongin note pen Pasian in hong teelkhiat minam, kumpi siampi pawl, a siangtho minam, Pasian mite na hi uh a, khuamial sung panin a lamdang mahmah ama khuavak sungah a hong samkhiat, a hong samkhia pa nasepna a sem lamdangte a genkhia dingin Pasian in a hong teel mite na hi uh. Ok, kua na sem ding? Pasian na sem ding. Ok, to serve the Lord, Pasian na sem ding. Tua khit teh bang hi ding? Ama i teci ding hi mawk hi ve, ama i teci. Limpha, tua khit teh bang hi lai ding? A gen ding, a pulak ding. Tuate kumpi bang ai ta? Siampi nam, royal priest, kumpi siampi nam. Tuate bangci, a siangtho. Ci dei guai, khat nih thum, siangtho. Khatvei lai, siangtho mate, khatvei lai. Hih siangtho cih pen set apart cihna, kituam koih cihna hi ve. Set apart. Ci dei guai le, tuam koih. Ok, tuam koih. Hih Khristiante pen a kituam koih ding a hong sap. Kituam koih cih takteh kihel zau lo. Pasian pen siangtho, siangtho, siangtho cih takteh a dangte tawh kihel zau lo. Tuam sinsen hi cihna maw. Tun ei lam khawng nipi puan a nei teng khut lam dih maw, nipi puan. Ok. Nipi puan pen nasepna silh teng khut lam. Silh nawn lo hi maw. Nipi ni ai kei leh ni thupi beka i silh ai diam? Papite bangin bang khawng kinei ta, inn lamah khoh ai a. Hih khoh pen lo kuanna khawng silh hia? Silh lo. Hi mawk ai ve. Upa kiteel kuan khawng beka silh. Khoh hi maw. WN, an pham dong, an pham kem ding cih khawng ciang beka i one set khawng kisilh sa. Ina, tua pen, hih pen a kituam koih ding mate, for. Tua leh bangzah ina khuamial khuavak Pasian na teci siampi na a siangtho. A siangtho cih takteh kituam koih cihna hi ve. Tun, ka gen theih zel khat gen kik lai ning. Nidang ina. Ok, lam tawng khat maw. Hih teng mah tawm khat a. Hih lai sing teng a lai sing. Hih tawh ciang het teng koih lai mah. Ok. Tua ahih manin ah, tuni-in ah ngaihsun kik leng, a siangtho i cih pen tuam koih. Khatvei ci lai ni leh, a siangtho cih pen tuam koih maw, tuam koih ci ni. Tun hih lamah en pak leng, nang a siangtho ding kiteel ahih ciangin, mawhna bawlna pen, denin ah freedom bang hi ding? Freedom to sin maw, ahih kei leh freedom from sin? Mawhna pana suakta maw, Jesu nungzuihna pana suakta? Tun a tamzaw pen Jesu nungzuihna pana suakta, Pasian deih sep ding pana suakta kilehcih zaw sawp e. Tun na ut bangbang na om hang, vantung gam tung ding kilehcih zaw sawp hi lo. A from pen laih ngiat ding. Hong zui dawh leh, nang lungtom theih nadinga suakta maw, lungtomna pan suakta zaw ding? Ka nuaknuak hang Jesu nong it lel cih pen bang a cih nop nai ta, a nuak dinga suakta cihna hi mawk ahi ve. Ka hanhan hang i hoih zawh loh mana Jesu nong it lel cih pen a hang dinga suakta hi zezen ahi guai. Ngaihsun dih maw guai, from le to maw. Tua hi ciangin ah Israel mite maw, hiah paikhiatna bang hi leh, koi pan ahi ta amau pen? Egypt panin ah koi taka pai ding? Kanaan gama pai dinga suakta uh. Ahi hang tua kikalah Exodus ci-in ah Paikhiatna 19, 5 pan 6 ah bang, no pen a siangtho minam, minam dangte in ah Pasian bia lo napi no kei hong bia ding, no kituam koih ding ci. Ahi hang amau bang ci? ei Egypt mah haksatna tuak le Egypt a pai kik ni, pai kik ni. Tulai Christian-te zong tua e. I freedom from koi pana suakta cih pen kitel lo. I tel diam guai? Tua cianga Egypt pana Kanaan gam a tung pen a golte lakah kua le kua hi ta, Joshua le Caleb. Amau thei, kei Egypt a pai kik ding nawn keng. A dang. Tua hanga Joshua 24 sung bang ci? No a dang pasian tuamtuamte na neih uh leh teel un. Ahi hang kei le ka innkuanpihte na hih leh no a tamzaw cihcihna hi a? Hi lo ahi ve, bang ci? Topa na a cih takte ko tu a dinga suakta hi ung a ci teng bek Kanaan gam tung e. Tuni-in ah zong piangthak kici khempeuh lungnuam zenzen lo, lungkham cih taka kham, a hang bang? Amau freedom from cihna hi takah. Tua hanga leitung mite gamtat bangin na gamta kei un. Leitung nate ah na lungsim uh tusak kei un cihna. Ahi hanga en bang ci? Leitung mi mah kihi lai cia ci den kei, i tel diam? Tua leh Lai Siangtho sungah un a cih teng khempeuh pen vantungah i sep ding maw, leitungah i sep ding? Leitungah i sep ding. Tuna ngaihsun kik ding hiang maw? Hi takah hong kisapna hang freedom from darkness. Khuamial pana bang ci? Khuavak ah. Ahi hang tun tu suna pen bang ai ta? Jesu nungzuih pen bang ci? Hamsa hi cih lungtang hong kiguan e, nidang pan maw? Tun tua a vel nuam hi ta ve, a en nuam maw? Ok. Tua leh bang dingin suakta, kua adingin suakta? Pasian adingin a suakta. Amen. Tua leh hong dong kik lai ning ei leh, lungnopna taktak pen kua sungah om kici ta? Khatvei lai, lungnopna pen koi takah om? Jesu sungah. Jesu a ci teng khut lang. Ok. Tua leh bang dia Jesu nungzuih ding a thupi pen a kituat lo? I theih loh khat ah i khuak sungin a dang ah zong lungnuam zawnte cih lungtang khat om e. Tun zingsanga i gen to teng hi dih ni. Thungetna pen tuni nai bangzah kipan ai ta? Nai 10. Ya, i siapa in ah, Sani ni thungetna pen nai 10 hi lo ding. Zingsang nai 5 kipan ding. Hong ci lian ding. I lungsim ah bang kici tek dei ta? Complain ding, bang kici ding? Zekai lua kici ding maw? It's too early ci ding, 5 o'clock leh. Okay, too early. Baih lua kici ding maw, haksa kici ding? Haksa, ai maw? Haksa. Ahi hangin ah bang ci ding hiam cih leh, siapa in ah, tua zingsang nai 5 maw, kha khat sung a pai zo teng budget, kha khat sung a pai zote adingin maw, mi khat ciang kha khat sungah bangzah vei? Li vei. Li vei nai 5 sim na pai zawh leh 4000 kipia ding. A haksa lai dia? Hei! Na hi zo lai. Thupi ai maw tun? Phone zen maw? Ka lai sai. Ci maw guai, na i sung tawng kikhoih tai na ci maw guai. Ok, tun maw, ci nei, zingsang nai 5. Maw, zingsang nai 5, thunget pen bang ci, khatna bang ci, baih lo, haksa, hih zo lo ai ve maw? Ai hang, li vei, kha khat a pai zote dollar bangzah? 4000. Nupi pawl bang, dena baih lo a ci pawl bang bang hi di. Kha khat khitte, sia tua dan om lai dia. Ok, tun. Ngaihsun kik vo. Hih 4000 takte zingsang nai 5 a tho a thunget pen bang hi ta? Baih lua. Hi nang, pawlkhat bangin hi a, easy money. Baih lua, haksa hia? Haksa nawn lo, hi zo lo maw? Hi zo lua. Siapa kiangah bang ai ta? Zom lai diam. Tua leh hong gen ning ei. Bang dinga hih zingsang nai 5 baih a sa lo, a hih zo ngiat lo khat in dollar 4000 kipia ding a cih takteh hih zo lian. Bang e? Sum tha lo. Ok. Tua leh thu ngen leh kua tawh kiho ai ta? Pasian. Leitung vantungah Pasian thupi a sa pen khut lang. Hello, hello. Ok. Tua leh hih 4000 ngah ma a nusian tawh kiho maw? Hi lo, hi lo hi ve. Leitung vantung tawh a thupi penpen mai maw? A hiang a hih a 4000 in a Pasian thupi sak van kei maw? Ok, tua ciangah. Ok, thupi, thupi, eno, ya, nai 5 tho ding, Pasian tawh kiho ding, Pasian i cih pen kumpite kumpi ci lanlan ni maw, i kam tawh. Tua khit teh bang teng, vangliatna khempeuh nang a hi. La bang sa, nang a ding nungta ning ci mawk, nai 5 haksa lua. A hiang a, 4000 takteh bang ci, sia nai 4 i khin dia. Ok, tua leh hih Pasian a thupi sak maw, hih 4000 a thupi sak? 4000 hi mawk, ka Pasian pen 4000 zai lo. Tua hang a Topa Jesu'n bang ci? Hih mite in ah a kampi bek uh tawh kei hong zahtak a, a lungsim uh kei tawh kigamla hi. Na giate en se lo ding, keimah mang kicih nai ci ua guai. Pawlkhat in, he, a met phei pong maw. Tua dan. Tua leh bang ai ta hih pen? I et takteh thupi i saknate ah hun kipia zo. Tha kipia zo. Hi zo ai ve. A 4000 ai takteh baih sa ne maw? Hong baih ut to. A hiang a 4000 om kei leh haksa. Hih bang peuhmah kua idea hiam hi lai ve maw? He. Agenda a sutuante bang nuak nuam hi lai. Ai hang, 4000 kipiak takteh bang ci? Zom lai ding, hih bang peuhmah pen a hoih mahmah hi mawk e. Tua ahih manin tuni-in ah, ei a pen i hih zawh lohna. In, tua leh ei bang a kisam? Jesu nungzuih thupi hi i cih sam hang a, manpha, a manphatna taktak tel nai lo cihna hi mawk ai ve. Tua hang a bangzah dong a, ci ni maw? Crusade tentan ahi zong, a tuamtuam i hih zong a, hih i manphatsakna a kikhel kei lai thei lo. Singkung bang ahih leh i manphatsakna pen a zung ahi ve. A zung a kikhel kei leh a gah pen hong kikhel thei lo ding e. Standard maw? Tun, gentehna na ci ni, hih thermostat bang, bangzah a kikoih ei ta? 70 ahi ve maw? Ai diam, 70 ci ni. During winter ciangin ah bangzah bang a kia thei ei ta? Minus ahi ve. A pualam bangzah ta minus ahi phial zongin ah, en 70 ahi ciangah 70 a phak dong pen a sunglam in ah na puah den e. Tua hi ciah pawl uhte pawl pen amau a sunglamah a standard khat na koih khin dan. Jesu sang a manpha zaw om kei cih pen a khuak tawh head level ah amau na koih khin ahih ciangah tua tungtawnah a pumpi uh na leh uk zaw. Amen. En pen tua na hi loin i pumpi in ah i khuak leh uksak e. Tua ding na hi lo. Tuni-in ah tua a deih i ve. Hih seminar i man takte maw? He, Lai Siangtho in i khuak uk ding. I khuak in ah i pumpi uk ding, i pumpi le i khansa chet le i habit a vekah uk ding. Tua pen a base pen bang Lai Siangtho tawh kipan ding, Lai Siangtho mah tawh hi ding, i hihna pen Lai Siangtho a hisak kei ding. Tua le bang mun teng lian kisam i hiam cih pen tun step by step a kahto ding hi ve. Tel diam? Ok. Nidang bang hi leh bang ci ei ta? Hia 4000 veva bel hi khol lo. Zingsang nai 10 thunget ahi ve maw? Ai nai sau thu het zong pen nupite pawl bang kici te ta. Tua ahih man niangte pawl, ko nau nei kai ciang ua kitung zo mahmah lo, thunget bel a ut lo hi peuhmah lo maw. Nau nei. A hiangah bangci, tua ni mah cianga, ni khat ni tak cianga bangci, naupangte i school supplies, naupangte i sangvante pen tua nai 10 hi lo, nai 9 kihawm ding pen, tua ahih man niang le a tate pen nai 9 sat mang tung litlet ta. Nidangah a tung zo mahmah lo pen tung baih litlet. Bang hang ai ta? Lametna om. Ok. Tua leh la sungah sa au au, Pasian sungah lametna om hi i cih au au pen bang hi ding? A pawi a dang. Thupi ai guai. Na siai, na siai. Tua leh tun. Ong zo, ong zo in mang khat ni ngei leh. Koi pan suak ta? Mawhna pan, khuamial pana suak ta maw? Tuate koi a suak ta? Jesu sungah bang dia suak ta? Siampi ding, bangci ding? A kituam koih ding. Mate, set apart. A kituam koih ding. Tua leh, naupangte zong a maite, ka hih thei zel khat hih lai pak ni maw? Tua leh hih takah phiatsak kik leuleu vawle. Ka lai sai. Tua ciang kitel hia? Manpha i saknate ah hun kipia. Khatvei ci lai, manpha i saknate ah hun kipia. Tua leh zingsang thu ngen ning ci ta leng ngen zo mahmah lo i cih pen bang hi zaw ta? Manpha sa zo mahmah lo hi mawk ahi ve. Zingsang i thawh takte maw? Zingsang na thawh takte hang nai lo ding, thu ngen phot ding. Kha khat sung na nget zawh leh suai maw? Bangzah kipia ding? Pek nih khai. Om zo di mawk hi ve maw? A hang bang, i manphatsakna bang hiam ci. Ok. Siangtho cih tawh kisai in ah a telnop dingin maw bang khat, ei a panin a kisam kiau khat ci ni in ah. Dente paupuai lamah tampi tak pai nuam hang, ahi hangin ah paupuai pai ma deuh in ah maw. I zat theih zel pen bang ai ta? Pau Pu le kua ai ta? Tuai Man Niang. Tel mahmah ta maw, Tuai Man Niang ci nei, khangnote dong ni ni maw. Ok, youth group. Facebook a zangte kua teng. Ok. Amau tegel pen ci ni, nidang in ah nungak tangval maw. Nungak hi in ah tangval ci ni. Tua leh hih takah a dang om lai a suak zaw deuh. In ah nungak tangval ci ni. Tua lai in ah Tuai Man Niang pen kua tawh zong kithuah thei. U Thang Pute zong kithuah thei. Tuate zong kua zong, U Sik Gin Thangte pawl. U Sik Gin Thangte pawl tawh zong in ah, Tuang Pute pawl tawh zong in ah, Tumphu Nila te zong maw, Nila ci ziau ni le guai. Kithuahthuah ci ni. Tua leh, Pau Pu e leh, nungak dang tawh kithuah thei a? Thuah thei ve. Tua laitakin ah, amau i status pen bang ci ta, single ahi ve. Single i cih takte mi khempeuh tawh mingle thei. Ahi hang, hong kithei hen la, hong kingaih tak uh teh, bang ci ta, in a relationship. Engage pah nai lo maw? In a relationship a cih takteh, bang a cih nai ta? Kingai maw? Kingai ci ni. Tua leh tua a kingaih tak ciangin ah, Tuai Man Niang pen ci ni, Kawlgam a om ci ni maw? Kawlgam. U Pau Pu pen Columbus a om ci ni. Seu sau, Columbus a om ci ni. Tua leh, Tuai Man Niang pen le Pau Pu ci ni mate. Ok, Pau Pu. Ci ni. Ci ni na, hong kingai. Ahi hang a, Pau Pu in ah bang na mu kha hiam cih leh, Tuai Man Niang le, hia Tumphu Nila pen amau an na ne khawm in, tua pen mi man khat a na mu kha kiau. A kithuahna uh. Ok. Tua leh Pau Pu in bang ci dan a feel ding ai ta? Bang ci ta? Tua bel piang kei, na sa lua ing. Na sa maw? Bang ci ta? Na sa lua ing. Ing ci lai sa lo e. Tua bel piang kei na sa lua maw. Ok, na sa lua ci ne. Pawlkhat na sa lua ci, na sa lua ci ne. Tua laitak a man bang ci, Paupui na, tua man niang bang dia nang tumphu nila tawh kithuah na hiam? Deih lo hi ci. Tua le tua man niang bang ci dawn kik ai ta. Kawlpau na bang ci, na zi hong sa maw hi ta mate, na zi nai keng. Kawlpau a meng ga nga gu, sai be sai da, ma pai bu. Thupi e, a kisai ciang ai maw. Tua le amau tegel i kineih thuneih theihna ci ni, bangzah ya khai nung khawng bek hi dei ta. 50 maw, 50 maw. 50. Ai hang, hihte tawh kithuah ding pen Paupui na kham thei a? Kham thei lo. Paupu zong pen hih taka nungak dangte tawh kithuah thei lai hia? Thuah thei maw, thuah thei lo? Thuah thei ve 50%. Tua ciangah hi thei liang kei vaw ci a nih uang kingai zaw deuh ai ciangah bang ci, amau pen engage i cih pen bang? Zuthawl pia maw? Zuthawl piak takteh ci ni. Tua i man niang pen tumphu nila tawh kithuah thei lai a? Thuah thei lai maw, thuah thei nawn lo? Thuah thei lai, thuah thei lai ciang khut lang. Thuah thei nawn lo ciang khut lang. Zuthawl kipiak khit teh. Thuah thei cia a lam lo, thuah thei cia a lam lo te a bang. Kithuah sim thei a ci maw. Bang ai a. Ai kei le kisuang lua lam lo. Ok, tua le. Eh? Kithuah thei nawn lo. Ok. Kikham ta, kithuah thei nawn lo maw. Numeite le kithuah thei maw, kithuah thei lo? Kithuah thei lai, ok. Kithuah thei lai a cite na, amau i kisaina pen bangzah ciang hi ding, 50 pan bangzah ciang kah? 75 maw, numeite 75 ci hiau e guai dang e. Pasalte ne. Tua dan mah. Zite gen khitte tua man ci den lo ding e. No a zong ngaihsun maw. Den a kithuah thei lo ci, zite 70 le tua ye ci maw. Hau. Remote control battery. Hausapa ci dan a, he bang le bang le bang. Hausapa tua mani ci den kei cia bang ci ta. Nang hausa i ve cin. A zin, nang zong nang ci khat ci buang ve, nang hausa ci le. Tua ka zi ci zong a mani ci sa. Kha, i bang guai tua kipan, i nang kivel nawn lo de te. Suakta mahmah le lo. Zikita pa. Zikita maw. Tua le hih mun san takah ci ni maw. 75 i ci photphot diam. A khel kik niam guau hia. Numeite 80 ci le 80 ci le. Ok, 75 ci ni maw. Hih sangah engage ta bang hiam cih leh serious ta maw. Ai hang, tua sangah serious zaw pen bang hiam cih leh married maw. Ai diam, tua married takte bang hi ta, Paupu pen hong ciah vingven Columbus pana koi tak, Los Angeles ah. Vanleng pen zan thapai ngak. Zan thapai ngak khit tak ciangin ah koi tak a pai hiam cih leh, Los Angeles pana transit maw. Korea maw. Korea pan koi tak. Kawlgam maw. Ok. Ina, ci ni. Tua i man na dawn ci ni. Tua takte bang nei uh hiam cih leh vow ci-in ah kiciamna nei uh e. Hia guai. Kiciamna nei cianga tua i man niang le Paupu hi ta. Pastor ten bang kiciamsak ai ta. Sihna lo buang, tate bang. A hau a, a zawng zongin, cihmawhna le gentheihna ah. Papi ten ci a thau a gawng zongin ci ba. Tua bel phamawh lo. Puan leisak pahpah kul phial zongin maw he. Tuate a hau a, a zawng zongin ci, kiciamna khat om ci ni maw? In tua takte amau i kisai theihna le a kizopna pen bang hi ta? Za ah za ahi ve. Tua hi leh tuai man niang pen tumphun nil a tawh a kithuah thei lai dia? Thuah thei nawn lo ahi ve. Tua hi ciang nil a in bang ci dia, tumphun nil a in ah, nidang lai dan in ah bang ci, kithuah ni ci a man zol den. A hiang tuai man niang in ah bang ci, kei pen paupua hi ta ing ci a nial ahi ve. I tel diam? Tua leh tua a nialna pen kua a itna? Paupu a itna ahi ve. A zenzen a, tuai man niang in aw leh na ci leh kua a it lohna? Paupu a it lohna. I tel diam? Tua mah bangin ah nang Satan le mawhna na nialna pen kua itna na lahna? Jesu itna na lahna. He, paupu zong, nila zong, tum he, ya, Sigin Thang zong cia na kipheng thuah leh kua it lohna? Paupu it lohna. I tel diam? Thupi ei maw? Tua ahih manin ah paupu pen aman a mi ngiat a it hi mawk ahih cianga, paupu zong bang ci, Kawlgam ah sawt na tam pian. Ina, tua khit teh I-130 cihte pawl tongsam ci ni maw? Ina, tua ahih manin hong pai tak teh paupu pen hih tak a theih lai-a bang a theih ta, sushi boss. A hiang hong pai sungah saina kiteng mawk ahih cianga. So, so, kam sia so. A saina kiteng ahih ciang a lo tama na suak ci ni. Mi a. Ahi hang bang phawk ahi ta, a kiciamna phawk kik mate. Aw, a hau a zawng zongin ci tel diam? Tuni-in ah i nuntakna sungah tua ahih manin a lungkia mawk leh tua itna pen agape itna hi dia? Hi lo ding ahi maw? Tua leh khat hong gen ning ei. Kituam koih cih tak ciangin ah maw? Kituam koih ci ni. Tua leh freedom from ci ni. Kua khut teng panin ah tua ahih manin pen a kilakhia hi ta? Tumphu Nila, Tuangpu, Sigin Thang, tuate kiang pana paupu kiang ahi ve. I tel diam? Paupu tawh a omkhawm ding, paupu tawh pum khat suak ding a kilakhia ahi ve. Tua mah bangin ah ei zong i nuntakna sungah Jesu Khazih mawhna tawh a om om ding nawn loin ah amah tawh pai ding. Tun, amen. Tun pen a masa penpen ah Jesu a ding ci ve maw? Tun Jesu a ding nungta leng kua miat zaw cih den ciangin ah en lai ding. Tua mah deuh in ah tua ahih manin pen ci ni. Paupu a ding a kituam koih theih nangin paupu tawh a omkhop ma bangteng a nial kul? Sigin Thangte a nial kul. Tuni-in ah ei zong khalam nuntakna sungah i picin nangin, Jesu nung i zuih nangin kua nial kul? Satan, mawhna, ci le sa i nial kul. En la nial se lo. A Pasian ta nipi nial la lem mahmah. He, inn tun ciang la a ngeina mah bang cih pen kua i it lohna? Jesu manpha i sak lohna. Hua Sigin Thangte pawl, Tumphu Nilate pawl mah tawh kithuahthuah. Paupu tawh la kithuah thei zel. Tumphu Nila tawh kithuah lecin tua ahih manin na pi muh lai dia? Bangci muh ding, tua ahih manin pen no bangci gen ding? Gina lo ci ding maw, ngina lo ci ding? Ngina lo. Thupi maw, ngina lo hi maw kai maw? Tu, gina lo maw, ngina lo. Khat peuhpeuh ci lel ni maw, ngina lo. Tua leh, tuni-in ah zong ei, zingsang i thawh takteh maw, mawhna hi zongin ah ci le sa in bang ci ding? Hong vil ding maw? Nang khua pha dia lamen, ahih kei leh ni sa dia lamen, ahih hang a bang ci, guah hong zu, snow hong kia, nang bang ci, Topa phat zaw ding maw? Phun zaw ding. Ngaihsun man nai lo a na kam pan bang ci, den kei, i Columbus mahmah zong ci. A mun dang a tai ngam la hi tuan sa. Bang hang, a dang zong nasep ngah zo tuan lo ci. Cina bel hi sam lo, cinopna ah. A Columbus a khuahun pen kua bawl ahi ta? Pasian bawl. Tua ahih ciangin nang a zingsang na thawh liante hiah a sik ginthangte tua, tumphu nila tenah tua dan tua dan ci ding. A hiang nang bang ci ding. Nidanga na muh dan hi nawn lo ding. Aw, Topa i hehpihna hi mawk lo maw, mate. Topa i thupha hi. Cia nang lungdamna tawh na laihna pen Pasian itna na lahna. Amen. He, na tate sang kah dih ta, tho un ci dia, tho nuam lo kei. Tua laitakah bang ci, heh sawm na ve maw. Hih tate zaw bang ci hiam na ci sawm laitak. Aw, Topa thupha hi. He, tanu tapate, Topa thupha hi. No a thumang cia, na aw na nemsakna zong pen sik ginthang na nialna hi a, kua na itna? Pasian. Upa upu na itna ci na. Hei na, Pasian na itna. I tel thei na guai. Tua i ciangah tua Pasian itna tawh ci le sa na nialna pen biakpiakna hong suak in, tua pen a hingtang biakpiakna cih tua hi ve. Tua i ciangah biakpiakna cih pen biakinn sung bek hi lo, mate. Tun sik ginthangten a cih sima tua i man nian kei upa upu a cih pen upa upu in zakik le amah a laisai kei ngit taktak ei cia amau i kizopna na khauh mahmah ta e. Amen. He, tua kei le tua i man niangin sik ginthang la zui zel, hi la zui le, hi la zui zel, hi le bang hong suak ta ding, mate. A ngina lo. Tuni Khristian ngina lo i om hia, om nuam lo, mate. I ut hia, ut lo. Tua i ciah kituam koih i cih pen biakpiakna hi pah hi ve. Amen. He, mi pawi na pai tak cia zong bang ci, mi pawi a traffic den kei cia phun sawm na hi ve. Tua na phun sawm tangah bang ci? Pasian phat, mate. Tua zong pen biakpiakna mah maw. Ok, a tom khat hi lai pak ni maw, break time i lang maw deuh ina la dik tak ta ni. Pai diu, no ting. Ok. Khat nih. Ka lai sai. A tawh B tawh C tawh ci ni maw. A B C ci ni. Amau teng in ah a nasepna uh a company kibang. Maw, company kibang hia? Kibang. Ai ve. Biakinn ah zong a lawp dan uh kibang hia? Kibang. Hi mawk ai maw. Mi khut lam hun ah zong lam ci ni. Hi na Pasian phat zong ah zong phat ci ni maw. Ci ni. Ai hang a nasep hong pai tak uh teh first shift te nai bangzah kipan? Nai 6 ah kipan. Amau nai zong bangzah pai? Nai 5 le a lang. Pawlkhat pen nai 5 maw. A nasep lawp lua ci bai lo, pak kingah lo ding lau sa. Tung bai in, tung bai in a, wa sung a phone mengmeng in a. Ai hang a tua pen bang? Pak kingah nop man ci ni maw, thuma pai ci ni. Ok. Ai hang a bang ci, tua ni pen lam kibawl citciat ai ciang a. Lam ah A, B, C. Nai 5 pai uh pen, tuna tawmkhat zekai di ta maw. Ai hang a hun pen lap veve ci ni. Lampi kibawl ai ciang minit 15 a ngak uh kul. Minit bangzah? 15. Tua ciang a hih A, biakinn sunga a khami mahmah, zaw a kamsiam mahmah pa pen, Topa phat mah nuam hi a ci si pa pen bang ci. I ta phun ci tang phun e, hi Columbus zong a bang cia. US zong cik ciang lampi bawl kizo ngei ding hiam? Cik ciang lampi bawl kizo ngei ding hiam cia. Phun a maite hon tum zel. Minit 15 pen bang a zang? Phunna, hanna zang. Heh lo mahmah i cianga a tuntakte zong heh suak lai e. Aia, heh suak lai cia a nasepte semkhia lai cia taithuak lai. A taithuakte ciak kik lai cia bang ci ina, he kong kihon pak lo a zin taithuak beh lai. Tel dia, he a zin taithuak beh. A tawpna a inn lawite nangawn si lai ve. A vekpi a maw, a zi a tate a vekpi a taithuak ci ni. Tua pen koi pan? Minit 15 pan maw. Ok. Tua hi manin a hiah nihna leuleu pen, sawt cia ci phone line ah, amah pen bang tong buai, TikTok tong buai ta mah. Ong en in, ha, hu, cia. Tua khit teh tulai khangnote dan a bang cia ta. Tua, hi rap late dan a, dung, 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 mate. Tulai naupangte zang hia guai. Tuibuk sung bang lut leu lum ziahziah. Ong pusuak pak nawn lo. Tua na thei kha teng khut lam. Nak sawt thei mahmah mate. Minit 15 pen a man leitung hun tawh hong beisak ci ni. Hia a thumna pen. Na se lo maw. A thumna in ah hong phawk kik lian. Aw. Topa thupha tawh kei zingsang a tho thei lo ka maw cia, Topa tawh lungdam kohna maw. Kawlgam ah mawtaw neih ding cih tham lo, RTC sap nangawn a guk tuan. Bus sap nangawn a guk tuan. Malaysia nangawn a nidang a tua bus pek nih man tawh kituangte ming ciah takte na bus letmat ciah a ngen veuveu. Hello, hello, thei a guai tua. Tua hi veng e cia, aman tua na sin thu sut leng maw cia, aman minute 15. Bang na ci? Lungdam kohna na zang. I tel diam? Tua leh hih teng sungah kua pen Khristian taktak, thu um mi taktak hi na maw? Okay. Sina maw? Ena te zong bel a um lo hi lo, a hang pen amau pen bang part time Christian. Tuni pen ei part time Christian dei lo, ena le bina te maw. A hang biakinn sung tung leh i khen thei a? Khen thei lo, a veka khami, a veka mitsi. Thu bang ngetsak le zong pen mitsi le nawn lo, a mit kang bek tawh, nang tua ci lo ne sa. Topa hopihna. Cizah donga ci ni, a Kha Siangtho letsong teu a kibang. Ahi hang koi mun ang kilamdang ai ta? A pualamah hi zen ai ve guai. Thupi maw, a pualamah. Tuninah part time Christian ni ang kisam hi lo. Bang dei ta? Full time. Tua mah banginah Tuai Man Niang zong Pau Pu a dinga part time zi ding ang kipia hi lo, bang dia kipia hi ta? Full time. Tunia i buai mahmahna tua hi ve. I kizom ngitnget hiam? Khut beng a kipsak dei hum maw. A hang i khanzah dinga i khan lohna pen bang hiam cileh, biakinn sungah kikhen thei a? Khen thei lo ahi ve. Bang a kikhen thei? A pualamah. Na up keu le zing ciang sport day dei hi ven maw? Ong lel, thai ciang ong lel photphot leu cin kikhen thei dei ve. Pawlkhat pen pawlpi upa khawng sem ai kei le president khawng diang. Bawlung suite mi tawh khawng sui mawk e. Heh le a nuak nuam lai om lai maw? Zawh mateng ci. Hello, hello. Ci aw guai. Biakinn sung le biakinn pua ci aw. Ka nuntak zia kibang hi. Ka lungduai zia kibang hi. Ka maitai zia kibang hi. Ci aw, kimawlna zong. Ka lela ka zo zongin ka mai a tai hi. Ka koi si sut khol kei. Tua cianga i buai mahmahna pen bang pana kibuai hiam cihleh, hih kituam koih lohna maw? Freedom from, freedom to. Lungtomna pana lungduaina. Muhdahna pana itna. Lungkhamna, lunghihmawhna pana lungnopna. Dahna pana lungdamna. Tua hanga ei sungah bang Kha Siangtho hong om takteh Kha Siangtho gah nam kuate zong a om pah hi ve. Amen. Kha Siangtho gah nam kuate a om hinah, ahi hang tuate pen bangin na khuhcip hiam cihleh, meivak bang ahih leh bangin na khuh hiam cihleh, a tungah a khuh tam mahmah e. Tun gentehna na cell phone bang ci ni maw? Hi takah a tang hia? Ka cell phone tang maw tang lo? A tang hia? A tang mah vele. Kimu lo. Ba kimu lo. A liah a om ahi ve. Tua cianga dena i gen agape itna i sungah om om lo? Om. Ahi hang en muhdahna pen na nial lo i cianga tua en na liah. I tel diam? He, na giate kizo le nang a lungduai pipi. Itna nei pipi. Nuakna khawngin na liah, nuakna na liah, na liahsak nawn ken na ciu koi. Mi tawh kitehna khawng na liahsak nawn ken na ciu koi. He, ei pen kitehteh kha dei hi a koi. He, i nasepna khawng nuam ei maw, pawlkhat bang nasep ngah nang thu ngetsak un. Kingah takpi e. A ngah tung pen bang ci ta? Na nasep a nuam hia ci le bang ci? Ka lai nuam lo, nasep tawh zong kibang lopi sum bang ci? A mawk nang kipia bang hi lo maw ci. Hong sawt piante bang ci? A nunga lut khat ama sanga tamzaw, pia 50 tamzaw et takte bang ci? Na nasepna nuam hia ci le bang ci? Thadah sam e hi pah lian e, a hang bang? Kitehkakna tawh om e. I tel diam? Tua kitehkakna in ah ei nuntakna pen tampi tak hong susia e. Ei pen a kitehkak dih lo, Lai Siangtho in bang ci, nang pen a tuam vilvel a Pasian in hong bawl. You are fearfully and wonderfully made, ci ei ve. Tua hanga i letbuai bang pen hih bek hi napi in ah mi tawh a kibat het lohna maw? Leitung a mi zah kibawl a kibang om lo ci zen ei ve. A tuam vilvel a hong kibawl hi napi in ah en bang ci, mi cianga ci den ke. Ei mi i buai mahmahna pen bang hiam cih leh mi tawh kitehkakna tam e. Tun i kammal mahmah zong note na ding lai uh maw? A hang pen bang hiam cih leh note na kitehteh teng ci bang hi tuan lo. A lungduai teng a kiteel hi zaw ei ve maw? He, en pak ni. Gualzo cih khat kammal e. Hunzangten zong hi deih mahmah e maw? Bang a cih nai ta gualzo a cih takteh. Tangtun ai ve taktak a maw? Gualzawhna lianpi. Ai hang hih kammal nih en leng. Ci ni, Pa. Pasian hong dong dih na ngei leh. Gualzo cih kammal nih, gual i cih pen bang cih nai ding? Kei bang le ka khan gual maw? Ka lon. Khan gual teng bang ci? Tuate tunga tuang. Tuate tunga tuang hi zen ahi ve. Lai Siangtho in ah ei pen khan gual tunga tuang ding deih maw? Ai kei leh mite khe a silsak ding. Mite khe. Ai hang ei kihilhna ngiat pen gualzo ci limlim i cia kitehkakna khat om e. Ai a guai. Nupite bangin bang ci? Nik le puan a deih mahmah khan gen ding. Nang leisak pak lo ding. Tua pen nucing in, na zi pen nucing ci pak ni. Gen ding. Ai hanga tua lei ding cia Kawlgama na vaikhaksak laitaka tua dan liante mah nulun in na nei. Hong tunte nucing a deih lai hia? Deih nawn lo. Ba deih lo pong. Min silh khin. Min silh. I tel dek guai. Tua le tun khat hong gen ning ei. I lungsim a den ciang maw? Tua teng tun a liahte a khaih di ve. Ciau koi na giate a khami lo hi kei teh. Hong liah tam lo. Tua liah. Ok, tua i cianga bang ci hiam cih leh. Tulaitak ci de. Dollar 60,000 hong kipia lian le maw? Mawtaw mi neihte mah lei ning a ci kua teng? Om lo. A tuam deuh lei ning a ci teng khut lang. Sumi, tua zang de. A dang lam lote le, lam, kisuang lua lam ngam lo. Ta le bang dingin ah a tuam deuh kici? Mi neih lo i cih pen bang hanga mi neih lo deih dawng? A tuam khat ki-ut tek e, i tel thei diam? Tua pen i veka, kei a kipan i veka i ki-et kik ding suak ve maw? Tua in liah cih takang liah e, gualzo cih khat. Ai diam? Tua i cianga hih pen ei a gualzo ding kisam hi lo cih maw? Tua khat den ciangin a en lai ni na. A gualzo ding kisam hi lo, a tangtun ding ang kisam. Khat vei lai maw, gualzawh kul lo, tangtung ding hi ziau, tangtun ding. Tua ahih manin nang nidangin ah bang dana hi thei ta. Kha, bawi aw, mate, nang lai hanciam in, lai hanciam lecin bang ci ding? Pil ding, hi phot e. Pil lecin bang ci ding? Na khan gual ban ding, khan gual ban lecin bang ci ding? Gual tungtuang lecin bang ci ding? Nuamsa ding, hi mawk ahi ve. Nopsakna pen hih lamah na om den pan e. Tuni tua hi lo, ei pen bang ci? Tuni in ah Topa deih sem kha ka hih manin Topa sungah ka lungdam hi, ka tangtun hi ngiat e. Ai hanga nidanga i kihilh dan pen bang ci? Bawi nang pil ding, pil lecin bang ci ding? Laitan tampi hi ding, pilna nei lecin bang hi ding? Nasep hoih ngah ding, nasep hoih ngah lecin bang ci ding? Gual tungtuang ding, tuate lungnuam ding. Hih pan ahih cianga i lungnop ni om ngei nawn lo. Kitehto, kitehto, kitehto. Ai hang Topa Jesu'n bang ci? I nuntakna sungah note pen mite na a semsak dih lo. Kei pen mite na a semsak dih kei in. To serve others. Mite na a sepsak dih. Tua hi ciang nang bang ci, mi tawh kiteh kul lo. Tuni bang ci, zingtho. Tate kiangah bang ci, Topa nong it hi, Jesu min tawh thupha pia na hi cia. Aw, Topa nang deih khat sem khang in ka lungdam e, hi pah ziau e. Amen. Tua hi cianga, en i lungdamna pen hua peuhpeuh ka koih e, a hia guai. Tua hi cianga i tuntunga zong bangci, i tuntung inah maw, i tuntung ngiat inah bang le bang le bel innsa pia zo leng bel ka lungdam inteh ci. A hiang innsa pia zo khitte bangci, inn khat nei leng, inn khat nei khitte bangci, inn bil mate maw, tua hi tete bangci, inn bil i khit zawh masiah ci ve maw. A khin bangzah ci kidong kei ni. Khin khin leng zong bang om ding? Khatna om ding e. Tua hi lo ding. Tuninah gualzawhna hi lo zawnah tangtunna maw, Pasian sepna. Lungdam ei, Topan thupha pia no. Tua le naupangte om lai i break lian maw, nai 3 ciang break nina khat hong gen ning. Makai nam thum thu maw. Inah hih pen khat, nih, thum. Deninah hoih pen kua pia i ta? Pasian. Tua le tun amah pen lusu lamah pen koih le. A nihna, thumna maw. Okay. Okay, I'm gonna tell these stories. Okay, naupangte na ngai vo maw. Okay, I'm gonna tell these stories. Tua le, there are three leaders, and they had 10 members each. Okay? How many members do they have? Okay, this is called leader A. Makai A. Leader A. Leader B. Leader C. Okay. Ci ni. A inah bang ci hiam cih leh, they were near a jungle, and they have been staying there for some time, and they are very tired. And the leader is about to say to all his followers, his group members, and he wanted them to move toward the apple tree because it's going to rain soon. But however, what did he say to his group members? He said, "Stand up, follow me." Okay, what did he say? "Stand up, follow me." Leader B says, "Now we are going to move to the apple tree. I said to you, now." What did he say? "Now we are going to move toward which one? The apple tree. I said now." Leader C says, "While we are enjoying here, it's going to rain in a few minutes. But there is an apple tree over there. If we go there, we will get dry. Number two, we can also eat apple trees. Which leader do you want to follow? Which one? A, B, C. C. Okay. Amau pen apple phung a pai ding ahih cianga, A in bang ci hiam cih leh, tun, ding, hong zui, hi zia ve. A paina gen hia? Gen lo, bang ci zia ta? Hong zui, ding. Nihna inah, tun apple phung pai ding, B inah, apple phung pai ding, tun ka ci ve. C inah, tun nop i sak hang inah, a sawt lo in guang zu ding hi. A hiang inah apple phung pai leng, guaih thuak kha kei ding a, apple gah zong i ne ding hi. Bang hun ciang na pai nuam uh a? Okay, nute pate dong ning ei leh, A, B, C. Koi group a ut pen? C. Bang hang? Bang gen cian? A pai nading mun hia, B in zong gen ve leh, apple mun, apple tree. A hang gen ci uh guai. A hang gen. Okay. Pai kei leh bang ci ding? Guah thuak ding. Pai leh bang met ding? Tun den ciang tua pen Topa Jesu nungzuihna lak nuam e maw? Tua leh a vek uh a pai nopna kibang maw, kibang lo? Kibang. A nate na zui nuam hia? Zui nuam lo, a hang bang? Tel lo, hong zui ci ziau e maw? Tua leh nute pate na koi dan makai thupi sa pen? En i tate koi dan a makai? Hey, hong pai, pai. Hey, innkuan thungen ding pai. I cih ziau pen koi? I taten bang dia? Pa bang dia thungen ding? Hong dong kawh. Hong dong kawh i cih pen A na maw B na? A. Tua ciangah bang dia thu ngen dia cih leh thunget a hang hi dan hi. Mate, Pasian pen tua hi inah i nget teng pia hi ci-a lungduai taka i genna i tel thei diam? Nang tuni biakinn pai ding, puan gawlan nei silh a cih takteh, tua pen tua ciang i gen lian le bang, puan gawlan nei silh i cih takteh bangte, A. Biakinn pai ding i cih cianga B. Bang hangin maw hong cih le bang ci ding? Pasian pen a kilawm ahih maninah i sung i pua kilawmsak ding, hong ente a dia thupha suak ding na cih pen C na. I tel diam? Tua le C na bang dia kideih? Gen cian ci bek hi lo, gen vo. A sep mana a metna le a sep loh mana supna. Khatvei ci lai di. Supna le metna. Khatvei lai. Supna le metna. Khatvei lai. Supna. I theih loh kala i brain, i khuak in a tuat hi gige ve, supna le metna. Deninah bang dinga thungen nai nga pen a phunphun khat pen 4000 a ahih teh bang dia lawp mahmah? 4000 hileh met ding cih thei. I tel diam? Met ding ci-a tuat inah, tua 4000 ngah kei leh muh theih loh thupha pen thupha a tuat thei lo. Jesu nung i zuih theih lohna zong pen tun gen ding hi, tua tawh khum lian ni maw, minute 5 lian inah. Lungdam ei, khutbetna pia dei guai, men tate. Den ciang man kizaihpih khawng na mu le zong man kizaihna hun kihong ding. Man kizaihna hun kihong ding hi maw. Tun ei thu um mite pen Satan in hong khim ci pai ve. Mawhna na bawl mana na metna le na supna tuat o. Jesu nung na zuih mana na metna le na supna tuat o. Limtak tuat taktak leng koi hi zaw ding hiam ci maw? Ai ve, tuna minute 5. A yang thupi lo nate minute 7 break time lanin maw? Ai ve. Tua le thungetna khat tawh hin maw, tua hi takteh den ciang koi ci kalsuan ding maw? Hi tawh pan ding, bang ai ta? Met sum, met sum. Denate bang dinga thumnate lawp pen dei ta? A met nang thei, a zuih mana. Hi kei leh a sup nang thei. En Jesu nung zuih ding bang dia haksa sa hiam cih leh, i zuih mana bangteng met dinga, i zuih loh mana bangteng sum ding cih pen i khuak hilh nai lo. I kha bel thei ci ni maw, i kha bel piangthak thei. Ahi hang i sungah tua pen thupi mahmah. Den ciangin ah Lai Siangtho sungate tawh en ding, tuate koi cih ding cih maw? Kan thungen nang neihsak ding. Okay. Lungdam ung ei Topa, tuni-in siapa tungtawnin ka zak uh thumanphate a nuntakpih kimciat dingin le Topa, mangngilh het loin Topa, nangma nungzuihna sungah ka metlamte uh a phawk semsem dingin Topa, nangmah in ka nuntaknate uh a thakin thupha hong pia ngiat ta in. Ka baban deih lai uhte uh ah zong Kha Siangtho nangma ompihna nong makaih ding utin nong zawhpihte hangin lungdam thu ko in Jesu khat bek min suang nong ki-ap ung Topa Pasian aw. Amen. Tua leh dena afternoon session panin a maw, i ciapteh khat le nih gen pak leuleu a guai. Tua pen bang ai ta? Gen vo, gen vo, i deihna hang pen bang zang thei pah ding. Tua na ngaihsut kik a hong suah kei leh cikmah hun hong suak nawn lo ding. Zang thei kik nawn lo ding mate. Computer sung khong i file khong om napi in i muh nawn loh pian dana maw. A om lo bel hi lo. Inn sung khong ah i koihna khong tua dan nei lo mate, tun muh thei kik ding. Gen pah vo. Tua ciamteng. Gual khat ta hi ziau lel ding. A kituam koih giat maw tua. Pasian a dingin a i kituam koih giat pen thupi mahmah. Mate. I mi muhna hi loin Pasian koikoi ah i om zongin ah tua pen i kituam koih zawhna pen Pasian i it kikna hi cih tua. Biakpiakna hi pai lai maw. Worship cih pen tua thupi ei. Kituam koih den ci vo guai. Kituam koih den. Kituam koih zelzel hi lo ei maw. Thupi ei maw. Zelzel le den. Khat hong gen lai pak ni, tua na gen mang suak pak suak ai te maw. Bang thupi hiam cih leh a siamte le a siam lote a kilamdanna hi ziau ei ve. Tate a ban hong gen lai un la ken. Ko do hih to sawsawn in maw. Bang kilamdang ai ta, den den le zelzel. Ok, den den Christian le zelzel Christian. Sai tu ni pe. Na se mahmah. Bang kilamdang ai ta, ang gen uh den ai sinna tungtawnin maw, den den Christian le zelzel Christian. Zelzelte pen mi thum dena, mi thumte bang ai ta, a masa pen khat, nih, thum maw, khat, nih, thum, khat pen in ah bang a zang ai ta? Phunna, biakinn a bel phatna, a pualam a bel phunna. Ai dia? Kei bang den cia bang ci lai ciam ci leh, a masa lamte maw, part time Christian ten bang ci ding. Sia aw, i zia nai ve. Tuni nong tugen tha ngah tak hi ngei ci ding. A yang mawtaw sung a tun takte bang ci. Ta sawt sa ve, i mu zong suak. Tuate bawl pen biakinn suak gen le a pualam a gen kibang lo. Khawl lel le ka ci pen khawl thei mahmah lo ci. A yang a pen kei muhna bang ci ding ta. Ta sia aw, na sia lua. Tua pen hih sungah bang ci ding ia, Pasian tawh kizom zel, a pualam ah bang ci, kizom den lo e. Lai Siangtho dong sim zelzel. A yang a hih dangten bang ci, sim denden. Lungduai zelzel, lungduai denden. Tua lungduai denden theih nang a lungtomna pen a nial kul. Tua a nialna hang pen ci le sa hang hi nawn lo. Dena power, nial zawhna tha om tai cia bang ci. Hih pen Jesu ka itna tawh ka nial hi. Tua ngeu ding a thupi hi guai. Mi tampi tak missionary te bangin bang ci. Mate, ei gam ang paite bang America nopna pen amau na nial in ah Kawlgam ang pai. Tua le en hih i zongsatna hoih lo khat lel tak nial ding hamsa dia mate. Min a nuntakna khong nangawn na pia, tua pen biakpiakna man taktak mate. Na khempeuh pen Jesu i it mana i sep hi ding. Tua pen biakpiakna ang kisansak hi va guai, a lungdamna maw. Tua pen hih zelzelte pen bang ai ta? Part time Christian. Hih dendente pen bang? Full time i cih takte 8 hours a day hi lo maw. 24 hours a day ai ve. En pen Christian hihna khong pana vacation khong la nuam mawkmawk e. Kong maisak tua za ve. Hih tan vei kimaisak ci mawkmawk tua dan ding hi lo mate. Full time a cih takte i sih dong ding zen ai ve guai. Tun Billy Graham te i sanzia pen bang hiam cih leh, amau a pianthak khit teh vantung gam tung ding cih ciang bek hi lo. Billy Graham in bang na ci hiam cih leh, Jesu Khazih tawh khualzin kipatna thak hi ci. Tua khualzin kipatna pen sihte zong bei nai lo ding, vantung dongah a zinto suak ding ci zen ai ve. Tawlngak hun om lo maw. In tua pen en hi tua takte a gimhuai mahmah bang, a hiang gimhuai na het lo cihna maw, den ciangin a gen ding hiang. Na giatte kici aw le nang zelzel Christian na hiam? Denden Christian na hiam? Denden. Zelzel Christian te pen biakinn sung hong maitai mahmah ding maw. Thai cianga hong gim photphot le zelzel maw denden hong kithei ding. Tel diam, sports day en di lai. A kei ma zingsang lo en man lo ding kai te maw. Na heu le kei kong tun ma ci bang om thei lo. Pasian pen Emmanuel Pasian ahih cianga a kibanga a om den ding maw. Hia guai. Zelzel. Zelzel te pen biakinn sung le biakinn pua kibang maw kibang lo? Kibang. Zelzel te kibang maw kibang lo? Kibang lo ahi ve. Biakinn sung maitai, biakinn pua a tuam khat. Ai dia. Tua ahih cianga i nuntakna sungah zelzel te pen kineih thei e. Denden te pen, hih pen biakinn sung le biakinn pua kibang hi. Biakinn sung ahih leh bang ci ta, papi pawl bang. Topan thupha hong pia ta hen ci. I zang mun hia guai? Zang hi ve. Zi sai thawhte i zang hia? Zang lo hi mawk hi ve. Inn sungah zang lo. No pawl tho hak mi ban lo dia bang ci no ham. Ai hang biakinn a pen bang ci. Topan thupha hong pia ta hen. Tua pen zelzel Khristian i cianga i zelzel le pen bel i nuntakna kilamdang lo di tai maw. Bang hang cih leh i kikholhpih tenah ei hong influence cia. Mi gensia sia khat tawh kikholh lecin bang ci ding? Gensia ding. Tua mah bangah stock uk mahmah khat tawh hileh bang ci ding? Stock lei din, na tun stock kiam ai cia, stock bek hi lo, na ha tawk lai di lai. Tua i cia i nuntakna sungah ci ni. In ukna khat maw, a tuamtuam ci ni na. Lei lo ding cihna ve le kei maw, ka cihnopna ah, tua leh Jesu tawh lenggui bangah kizom den leng bang dia aman ama i dikna in ei hong lawh lo. Maw, Jesu tawh kikhawl den in ama hoihna in lawh lo cih pen zelzel i hih man ahi ve. Hia va kikhawl zel, hia Satan tawh va kikhawl zel, hia Jesu nungzui zel, hia Satan nungzui zel i ciangah tua tengah buai mahmah na om mete, tampi tak na om. Tua i ciangah biakinn sunga i zat det kammal bang ai ta, Pasian in thupha hong pia ta hen i cih pen mun khempeuh ah a kizang thei diam? Zang thei, bang dia zang lo? Zang lo. Den ciang na zang pah un maw, traffic ah mi pawi a khawl le bang ci, aw Topa, mi pawi a khawl teng thupha hong piaksak ta in. Amen. Tua i cih sangah en bang ci zaw i ta. Den kei ci den kei mate. Bang dia meisan den hiam ci mawk maw. Thupha. Lungdam mahmah hi cih zong kinak zat mahmah maw. Ahi hangin ah en tua pen kizang den lo in ah maw. Zang thei i ve maw. Hehpihna tawh cih zong kinak zat mahmah ding cih tua. Hong gen nuam lai ing ei le, zelzel le, bang ai ta, denden, tua thupi hi, zelzel, denden. Hang denden i cihte pen hang zo kinken maw. Ahi hangin ah phat denden i cih pen kibang cih tua. A tomin hong gen pang nuam ing ei. Ok, tua le, den a i sin lak pan gen lai uh, tua pen a suak pak hi na. Ciamteh lai hiam, den a i sinna tua afternoon session maw. Khut beng na tu maw ne guai. Gen, gen, den a genna sungah nupate mate. Tua man diangte na gentehna sungah tua dan mah in Pasian tawh i zop cianga ei ci le sa dena ei ut banga kigamta thei nawn lo. Damdam a, damdam a kikhel. Topa tangmun i piak ciang ama vangliatna, ama septheihnate ei tungah kilang pan. Amen. Tuate pen ei sep zawh man lo. Kha tha tawh, ama tha tawh kikalsuan in ta, ei ci le sa deihna teng kiamkiam in, amah tawh kisukkhak cia, i nunna, i nuntakna teng kikhel toto in, i lamdannate sung om in. Tuate pen ei pulak kul lo, kim a pam a ten mu tel. Hi luai. Tua khat ngen uh ei. Amen. Khut bengna tawh kipsak nei guai. He, i kituam koih zahzah maw. In tua takah pawlkhat in hong dot theih khat bang om hiam cih leh, lungdam ei, tua nong gen lian pen. Topa Jesu tawh kimuh takteh Zacchaeus te maw, Zacchaeus dana thakhat thu a i kikhel pah zong om e, i tel diam? Pawlkhat bangin hong ci thei e. Sia nang en nial ding na cih, a ci pawh lo e. Kei nidangin ah zu duh mahmah ing maw. Nidangin ah zu duh mahmah ing. Ka kikhel sawm, ka kidekdek hang hi thei kei hang. Topan hong khel takteh zu bang ci, duh nawn vet lo tu dong a ci om. Tua dan om manteh, ken dong kai ve. Lungdam hi, thupi hi. Tua leh na huaihamna zong tua danin hong khel vilvel hia ka cih leh, tua bel huaiham lai. Na lungtomna e leh, tua bel lungtom lai. Thupi e maw tua pen. En tua nek le dawn ciang beka hong khel banga passive, hong khel ding, i ngak ding bek hi lo. Ahi hang hazatna cih khong, lungtomna cih khong peuhmah Kha Siangtho aw, hong khelsak in ci di lo. Kha Siangtho aw, hong huh in. Nangmah muanna tawh kalsuan ding hing. Jesu hong zawhsaksa hi mate. Pasian in ah vangliatna kha hong pia khin, spirit of power. Tua khit teh bangci, itna, pumpi ki-ukzawhna hong pia khin hi. Tua ahih man Topa aw, upna tawh kalsuan ding hing. Tun nial pah ding cih ding hi. Amen. Tua pen en kithei lo e. Tua hi cianga zu hong khelsak dan mah a en ngakngak. Tu dong mah lungtom hi lele maw. Tua pen na lungtomna na nial loh teh bang. Dena maw, sanggampa gen. Tumphu nil a te na nial lohna pen bangci nopna. Na hehna uh bangci, ni na tumsak kei uh cih takte, nang a heh paisuak di zenzen lo. Na hehna uh ah mawh khial lo dia cih takte, dawimangpa bangci, hun na pia kei un. En tuate i nial loh takte, Jesu itna kilang thei lo suak ve maw. I tel thei diam guai? Tua ahih mana pawlkhat in a Kha Siangtho in hong khel takte kei maw. He, tep le muam khong kidek zo. Ok, lungdam ei. Tua leh, na lungduaina khong Kha Siangtho in pian kei tu dong heh thei vet lo. A ciam hia? He, heh thei vet kei lecin bangci dei ta. He, nitum khong en di nui nui di na. Social Security benefit siau kul pa. Tua ten san ga nuam lo zom maw. Tua ciang, tuate khempeuh pen sia le pha khentheihna singkung dana leitungah i om dong pen i kim i pam om ding. Ahi hang nang bangci ding, Satan in tua ne cih leh, Topa Jesu dan mah a, kei Pasian kammal tawh nungta hing, cih kingkeng deh thupi mah. I tel thei diam? Pawlkhat in ah, nang Pasian in khel dih lel lo maw ci, passive waiting sa e maw. Passive bek hi lo. Pasian hong khel dih zong bangci ding, kiphal ding. Dena siavuan ka gen bang ai ta khatna ah siavuan pa bek a sep thei. He, nang phalna, he, na phalna pen bang, ama hong sep dia kiphal ding, kiphal suak den ding. Tua mah banga siavuan pa hong sawl banga lam na siauhna. Ok, hong gen ning, siavuan pa sawl banga, maw, nidanga zasan duh mah bang hi ding, maw. Siavuan pan a thak na tang e ci takte man bang tang. He, zasan tang, malta zong tang hi lai ve. A nih a, a kibang maw. In zasan zong tang, malta zong tang. Tua leh tua a tang khat leh, ken ka tan zawh lohpi siavuan pa a ci. Tua leh nang koi thupi sa zaw? Ka tan zawh lohpi a ci pen, hehpih huai tak ei ci zaw ding maw, ai kei nang siavuan pa gen thupi sim lo ci ding. Thupi sim lo. Ok, tua tang zo lo pen zong den ai cih mah bangbang ci. Khatvei an na nek sim na tan zawh leh dollar 1000 ci leh tang zo dia. Tang zo dia. Leuleu a guai. Ei nuntakna zaw i manphatsakna mah hi zel ei guai. Ok, dang gen lai pok guai. Tu nai khatvei cian di ta. Na se lo gen lai, gen lai. Dena lak pan thupi ei. Tun tua a gen kawma kong behlap teng pen. Gen a. Kia le. Tua mah pen Jesu Khrist Gumpa le Tanpa i san khit tak ciangin ah, nang pen Jesu a na hih ciangin ah, khuamial gam sungah a nungta ding nawn lo cih pen hong lahna hi ci nuam ing. Tua ciangin ah, amen, na gen kik khat ah, biakinn sung le a pua na cih pen, kei zong, ka maingap na deuhte kiang ka cih pen. Tu laitakin Jesu na lungsim kongkhak kiu in, hong kiu lian le na hon ngam pah ding hiam ci-in ah ka maingap na deuhte kiang ka na cih pen hi. Biakinn sung le a pua pen kibang hi. Biakinn sungah nai khat nai nih sung bek hi. Nai tampi tak hi. Tua ahih manin ah biakinn sungah, Pasian mi suah bek tawh pen hi thei lo hi. Ka cih ka pai den ai maw. Tua zong tha ngah mahmah ing ei. Amen. Tua nupa thu pen Pasian kammal i a gen mah bangin ah nupa thu pen nang le kei Jesu tungah i kingakna thu. Gentehna in ah ka zi pen mi pasal khat tawh kiho hen la, kikawi leh, kei muhna kikawi zen leh, ken bangci khansa ding mate. Tua pen ah Pasian in ah, khuamial sung pan mawhna sung pan hong tankhia khin hi napi in ah, khuamial nuntakna ken zam kik ken Pasian bangzah tang haza ding cih. Lungdam ei. Thupi ei. Nasia mahmah ei. Ok, tua leh. Tun. Dena pen bang ai ta? Kituam koih leng, siangtho leng kua ding? Pasian a ding. Tuate kua ding? Jesu a ding ci ni maw? Ok, tun. Kei met zaw ci nei guai. Kei met zaw. I met zawk nang lak ding hi. Tua ka, i met zawk nang lak thei kei leng, aw, Pasian a ding hi ve maw kici ci ding e. Ok, tua leh i PowerPoint. Gen o. Zong hong denden kik ding maw? Tua ciangah zong hong zelzel kik ding maw taw? Ama i thumong, a factors maw taw, ai ke, consequences pen nang i updan ai zong Lai Siangtho tungtawn ai zong tua i phiat ma, maban i pai ma tawm nong gen thei dia. Thupi ei. Tua i hih ding lian hi ei tua maw? I consequence ci ni maw? Tua a zelzel le denden ci pen khat en kik, hi taka example pawlkhat en to ding hi ve maw? Inn lam khat panin ah kua met zaw in um a le hi taka zelzel le denden. Denden. A yanga mi bang kitam zaw? Zelzel. A hang tuna en ni maw? Tun slide number. Tua a hang le hih i bang, mate dena hih i yahlat consequence pen bang hiam cih. Slide number 10na pan en ni maw? Ok. Khat in simsak vua le hehpihna tawh. Hih pen, hih i tel mahmah masiah zelzel le denden pen kibuai mahmah ding. Gen ning e, a tomin ang gen pak leng. Bang dingin Jesu nungzuih huai hiam hong kici leh, Jesu sangin ah a zuihhuai zaw om lo ahih man, a hoih zaw om lo ahih man, met zawkna a dang na muh leh zui ta peuh un hong ci zaw ka hi kei bel maw. Khat veng gen lai ning, Jesu nungzuih sangin a dangte zui leng khantawn ading, khangtawn ading le tuhun mahmah adingin ah met zawkna ci uh leh a dang Pasian zuih ding hi. Ahi hangin ah ei i biak Pasian pen a dang tawh tehpih om lo ahih ciangah kizui hi cihna maw, tun laksuk ding hi hang. Tel hiam? He, i khuak ngiat in ah zong tua a theih ding thupi e. Na khuak, ka khuak aw, hih Jesu nung na zuih manin hih met zaw ding hi teh cih lungtang maw. Tua khat pen philosophical issue cinin, tua ei i theihna khat pen i khuak ah, tun khat gen lai pak ni. Tuipite ah ci ni maw? Hih bang tuipi ci ni. A tungah ice ci-in ah yikhe maw? Yikhe mual khat om leh, hih cia kiukiau ahi hia? Hi lo, a tui nuai ah bang om lai? A gol zaw na om e, i tel diam? Tua mah bangah tun hih a tungteng pen bang kici hiam cih leh conscience ci-in ah ei i theihna ahi ve. Jesu nungzui leng kimet zaw hi cih pen nang thei. Ahi hang hih a subconscious cih leh ei i matih seih khat in, tua i zuih hang phamawh se dia cih khat, ahih kei leh zuih loh pen cih khat pen a khal biubeu na om lai e. I theih loh kal a maw, tua hangah haksa sa kei e. Zingsang tho ding, thu ngen ding, Topa tawh kiho ding, a tungteng in thei lua. Ahi hangah a nuai biubeu a bang ai ta? He, phawh se dia cih khat mate. Phawh se dia, hausa pan zong nik bawk teng a cih dan a. Tua khat ah i lungsim sung, i lungsim sung khat ah phawh se dia cih lungtang khat na om e. Tun a phawh se dia cih lungtang pen hih loh phamawh hi a hang cih maw, dena. Tuni a, A nate dah bang ci, hong zui. A tak a pai ding uh bang, apple phung ahi ve. A nihna apple phung, ahi hang tak a in bang ci. Na hih manin ah, na metna. Pai kei leh bang hi ta ding, guah thuak ding, tua hi ciang na khuak pen thu pia ding. Jesu nung na zuih kei le maw, hih teng a tuak ding hi teh cih tua consequence pen tun a en dih tang e. Amen. Tua pen hih i sukkhap a kul e. Ahi hanga thugen tampi takin hih a om lam kithei lo in ah a tung teng ahi ve. Tua hanga dena thunget hoih lo maw? Hoih lua ahi ve. Ahi hang bang dia sem zo lo. A nuai-a in thu i nget peuhpeuh hang metnam tuan kei in, i thunget teng la hi den kei, a thungente la bangmah pi kei ci khat lungsim sawm mawk e. Thunget hong ten pian ci leng teci panna peuh tawh kizom pahpah in. Tha dah le la ci tawh. In, ahi hanga tu, hih sung khempeuh Jesu tawh kiho metna hi ci, hih a nuai-a teng, a tuikhal teng, a tui masiah i pumpi in zui nuam lo hi. Tun a hang i thei ta hiam? Ka la sai. Tua pen kei a ding mah hi na ci uh. Ka zaksak nop tuate ci tuan kei uh. Ok, hong simsak uh le, hih takah leitung khempeuh ah mipilpa maw, the wisest man, what happened? Jerusalem khua sungah kumpi a sem David tapa thugensiampa thugente. Thugensiampa in hih bangin ci hi: A mawk napi, a mawk napi, na khempeuh a mawk napi. Gimpi-a nisa thuaka nasepna ah mihing in bang noptuamna ngah ahi hiam? Tua leh hih takah i et tak ciangin ah bang kimu thei hiam cih leh a mawk napi mate. Tua leh hua takah kumpipa pen kua tawh ban kizaih ngeingai ta? Numeite tawh ahi ve maw? Pilna lamah a pil pen hi. A hau hia? Hau ahi ve. Tua Lai Siangtho bangah kum sima ama kianga kipia sui i cih kham i thei a guai. He khamte bang pen bangzah dong hiam cih leh a tan a tana kiteh ci mawk ahi ve. Tun ei a a tan bek tham lo, khutzung bua tawm hi khat zong kilak nuam ven maw? He, nupite pawlkhat bang, no Columbus ah na ten zo kum bangzah hia? Kum 5, kum 5 sa. Ai taka zungbu te hi dong ina, zungbu. Kum 5 a kilak thei lo le maw? Pawlkhat lo le tua sang suk zo lai. No Columbus ah na ten zo kum bangzah hia? Amah a zungbu pen hi thum ai cia. Ko maw, kum 1. A zungbu khat lak tang siusiu. Kum 2, kum 3. Hi tak, hi tak a om nawn lo ai cia. Kum 4. Hi lam a lak lele. Kum 5, kum 6. Ta cia bang ci a bilbah lak lele. Kum 7. Kum 8. In. Tua dana i lah kiaukiau pen aman a tan a tana a ngah ci mawk ahi ve. Tua khit takteh hauhna minthanna maw? Zi nangawn pen bangzah nei ci ta, zipi bekbek bangzah? 700, zi neu bangzah hi lai? 300, nisim nangawn ah pen pawi bawlsak hi ci ve. A hiang tuate khempeuh pen bang ci ta a tawpna ah man a mawk napi a cih takteh nuam a sa lai hia? Nuamsa nawn lo. Zi 1000 ban nei hang nuam a sa hia? Nuamsa lo. A veka return nuam hi tai ve. Return. Bang ci ta paunak sungah a hanghang a phunphun numei khat tawh tenkhop san bang ci? Inn khum zangah zusapi ban toltel le. Zusapi ban ci sam kei. Ngalkhat bangin toltel leng hi tai. Tua ciangah a zi teng bang pen return nuam a hang bang lampial hi tai tel thei diam. Pasian a zuih lai teng pen bang thupi hiam den ciangin a gen lai ding bang a hang. Mi pen materialism bek tawh kingah lo inah bang hiam cihleh i lungsim sungah sungtawngah lungkimna khat na om e. Tua lungkim theihna khat pen inah ong ukin tua pen Pasian kiang pan bekah ong pai ahih ciangah hih teng khempeuh a neih khit hangin a tawpna bang ci a mawk napi. A mawk napi cih takteh manpha kisa lai hia? Manpha sa lo ni, ni nuai-ah om khempeuh nuntakna nangawn zong manpha nawn kei cih pen ei lampau bang depression hi mawk ahi ve. Manpha kei. Tua ciangah ei manpha i kisak loh teh i nungta nuam lai hia? Nungta nuam lo. Ei lamah i pite, pitek putek bang hileh khasiasak kha leng bang ci ta? Kei la ka manphatna om lo, na la sem zo nawn lo hi sa. Tua teng cih nak level. Hih sungah bang hiam khat hi ta hi maw? Manpha kisa lo. Tua ciang hih a lai-at takte hih teng in ah lungkimna pia hia? Pia lo hi ta hi ve. A pil pen pilna na pia hia? Pia lo. Tua hangin ah Pasian zuihtak ahihna, Pasian a zuih lai teng hih bang kammal pau lo zaw maw? Amen. Na lungsim khempeuh Topa maw, nang theihna suang ken a cih lai teng pen a lungnuam. Tua hangah a tawpna mihing a kipiansak pen a thupiak zuihna i cih takte, tua zuihna tungtawn a metna om zaw. Tun den in ah ci pak ni. Nupinu, a ki-atnu, siavuanpa cihcih zui le met zaw maw? Ahi hang ama i utdan a an tang ding, tang lo ding, ka sihpih ding hi cih laulau tawh. A pen tua dan khat om thei e maw? Hih ngawl in cih le bang ci ta, ka sihpih ding hi ci hiang maw, kei manpha sakna om nawn lo maw? Tua dan ding na hi lo in ah, Pasian cihcih manna in ah metna om ahih manin ah zuihhuai zaw. A manna om kei leh zelzel, a manna zui ngei in ah na denden lo ahih ciang bang ci? A tawpna ah depression, kisikna na ngah maw? Ok, a nuai ah Manglai tawh hi in ah, tua bel skip suak vet lel nin maw, a nuai ah pai lai uh. Tua leh leitungah a hau, a hauh beh nuam lai khat thu maw? A hauh beh nuam lai, a nuai ah hih suak lai nin ah. Naupangte khat dong simsak dih uh hia? Student, can I ask someone to read for us? Tate ken ei pau in a khat kin nin ah. Microphone na pia uh. Amau zong. A mu hak hia? Yeah, this person is a rich man, but he wants more and more. Deih beh maw, deih beh. A deih beh laitakin ah bang ci hiam cih khat maw? Okay, will you please read? A mai a pai zau he. A ngah maw? No, it's okay. And he told them this parable, "The ground of a certain rich man yield an abundant harvest. He thought to himself, 'What shall I do? I have no place to store my crops.'" Okay, tua ciang maw, ei pau in ah, hih mihaupa in ah bang ci hiam cih leh, an tampi tak nei in ah, aw, pha zo ta ei cih lungtang nei lo in ah, amah in ah bang ci hiam cih leh, aw, tun bang sem ding, ka nate ka koih nang om nawn lopi ci hi, ci maw? Aw, tua leh tua ciang tua zong hoih ta ei ci lo. 18na simsak lai uh. Then he said, "This is what I'll do. I will tear down my barns and build bigger ones, and there I will store my surplus grain. And I will say to myself, 'You have plenty of grain laid up for many years. Take life easy, eat, drink, and be merry.'" Okay, tua leh bang ci ta, tua pen bang ci? Phelkhia ning in, a gol zaw, bigger ones, a gol zaw, a tam zaw, a lian zaw, cih khat om ahi. A hiang tua teng khempeuh khit takte bang ci ding, khol leuleu ding in ah, amah le amah a kha kiangah mate. Tu in ah, tampi na nei ta hi, take life easy. Na nuntakna nuamsa inla, baihsa inla, ne inla, dawn inla, nuamsa in. Ahi hangin ah tua zan in ah maw, 20 nang simsak lai leh. But God said to him, "You fool, this very night your life will be demanded from you. Then who will get what you have prepared for yourself?" Okay, Pasian in ah tua dan a cipa kiangah bang ci ta, pil ci maw, hai ci? Hai. Malay pau in hi leh bang hi ta, Sen pau in? Sawhai hi leh. Ei pau a, tua ciang a. Ei pau in ze maw. Ei pau in ze. A ze ahi zongin ah, a hai zong, a maw ahi zongin ah maw. Bangbang ahi phial zongin ah, hih takah ngaihsun kik vo. A zenzen in ah tua zan in ah maw, Pasian in ah, hai, na kha hong kila ding hi ci lo dingin sem lai leh tua dim khin leh maw, a golzaw lam khin henla hi leh, tun pha zo ta ei ci-in na mu a, ahih kei leh a dang lam beh na mu a? Lam beh veve dei ve, tel diak guai. Tua lungkim theih lohna pen Pasian sung bekah, mate, tua lungkim theih lohna pen kiphiat zo e. I tel diam? Tua hangin ah John Stott in bang na ci hiam cih leh, mi khempeuh pen, dena freedom from, freedom to ci. Pasian sung bekah a omte lungkimna ci tun tua pen a thuk zaw deuh in ah hong lak ding hing maw? Ka lai sai. Nuam i sa hiam? Nuam sa. Denden Khristian i hihna a hang, a kulna a hang maw? Hi kei leng bang hi ding a, hi le bang hi ding ci maw? Dena i tel lian pen. Tun, hih pa bang en leng, saw hai. Pu Hai. Pu Hai, Pu Hai bang en leng bang hiam cih leh, a nasep hahkatna thupi hi. Ahi hang Pasian cih pen kihel vet lo e. Lungkimna cih zong kihel lo. Ama a pen bangin a driven den hiam cih leh, more, a tamzaw, a tamzaw, a tamzaw. Ai de guai. He, numeite bang ai le bang ci ta. Kikhop ma, nipi ning tun ma, a puan uh a koihna diam hia? Om lo, tam lua. Kikhop tak, dim tak cianga a puan silh ding uh om lo. Nipi ning tun ma a koihna ding om lo. Nipi nite a silh ding uh om lo. Tua hi cianga mu zo lo. A kiteh masak uh pen a silh lo ding. A mawhsak ding a khin sam lo. A hang pen bang hiam cih leh, lungsim kha pumpi khang mawk ahih cianga, nidanga hih tawh kilawm ve teh aw a cih khat pen silh nuam. A hang a pumpi uh tawh na kita nawn lo ahih ciang tua hang, cih maw tua. Gen nuam ing ei. Tua leh. Tua leh hih takah pen lungkimna om maw om lo? Om lo. A hang bang hiam cih leh, dena freedom bang ci ta, from cih pen mi kimin kisam ci ve. Mi kim pen koi-ah ki-awk hiam cih leh maw, we are prisoners of selfishness. Ei khempeuh pen koi-ah thongkia i hiam cih leh, i thongkiatna khat om ahi ve. Thongkiatna pen selfishness a cih pen bang hi ta? Angsung ci uh guai. Angsung i cih pen kei cihna lungtang, kei a ding. Tua thongah kikia den hi ci. Tua thongkiatna pen a zo ding lampi khat bek om hi ci leitungah. Kei cih om ahi ve. Tun, papite zi a ngai penpen khut lam dua zi, zite ka it a ka tenpi a ci teng. Lam vo, lam vo, na lap keu le nitakte thuak ding. Thuak ding, lam ding. Lam lo sa. Wow. Dente gen gen leng, papi teng kikum, ong kikum kum le, zite nik sawm nawn lo de ci khawng. Lawng dia koihsak nawn ci khawng mun nu cina hi lo. Ei khempeuh pen angsung ki-ut e. Nupite hong tua dan mah. Ai a guai. He, nupite bang, tate bang ci, thumang a pilpian le kua sun, a pu lamte sun i ci na. A pu lamte pen kua lam, amau lam, numei lam. An lim khawng bek duh hen la, tua duh lo, tua duh ci le bang ci ta. A pa sun. A pa sun. Tua nangawn pen bang ai ta, a pa no hi lai, a hang bang. A pa no pen amau tawh om khawm ai sia. I tel dia, hih pen ang sungah om ai ve. Tua pen nupa pum khat a kicite nangawn a hia guai. Tua khit teh ci ni ei. Dena paupu tena tang nei tai ve. Sadet ke. Paupu le tuaiman niangin tang nei. Tapasal nih hong nei ci ni maw. Tapasal nih hong nei ina a tamasa maw. A tamasa e pen kua min, kua min kitapsak. Paupu i a pa ai ve. B pen kua kitapsak. Tuaiman niang i a pa kitapsak ai ve. Ok. A zenzen ina tuaiman, paupu in tuaiman niang tai ci ni maw. Tua dan thu hilh. Tua laitaka tuaiman niang bang ci. A pa khawl ta ve ci leh. Paupu in bang ci. Nang na pa i mintap ahih mana bang ci. Gumte ci lai e. Nupa khat a ta a sung pan uh a piang tuaktuak nangawn pen nang lam i maw, na pa i mintap, kei pa i mintap, bang hang? Thongkiatna khat kinei, selfishness. Tua sungah na om. Tua hi ciangah i theih loh kala ei a ding i ngaihsut tak ciangah bang ci hiam cih leh, kulh banga kiciangin tua kulh ah ei nangawn ki-awk e. Ei nangawn a ki-awk hi ta hi ve. I tel thei diam? Tun bang ci ei ta? Inn lei masa pawl. Mundang state ah inn lei masa pawl kiman bel kiman ahi ve. Eng tun a nunung lamten inn thak khawng a tam manman khawng kaih takteh bang ci hiam cih leh, hih inn lei masa pa A in inn lei ci ni maw? Inn lei masa. Eng a naseppih veve B in ah inn a golzaw khat hong lei e. A pen a inn uh a lungkim mahmah sa hi ve. Ahi a guai. Ahi hanga inn thak lopna ah B te kianga a nasepna khasum kibang veve te kia hi takteh a inn bang ci zaw, thak zaw, tam man zaw, gol zaw, ahi cianga bang ci. A inn a ciah kik takteh nidanga Topa hong piak inn nuam a cih pen bang ci ta? Neu mawk hi. A pai lamah a inn a om pen a ciahte bang dia neu thei. Hello, hello. Ang sung kei ci khat om mawk e. Tua i zawh nanga khat bekbek om ahi ve. Jesu nungzuih lo a kizo thei lo. Tua koi ci zawh ding cih pen hi ding maw? Amen. Tun hi takah i tut diudeu hang tua thonga a kiketek ahi ve. Suakta nuam e guai. I theih loh kala tua ahi ve. Thungen ciatciat nangawn zong tua ahi ve. Aya. Ya, e in ci ahi ve. Guai, thunget bel nuamsa mei. Kei antan thunget ni thum bang ka nget takte bang nuamsa. Hi ta khat in a bang ci. Hi lua kisa kei Karmel mualah ni sagih ka nget lai a ci takte ni thum ngen pa bang hi ta. Niam kisa pian ta. Tua pen bang hi ang sung thonga ahi ve. Pawlpi man bang i zaih takte man hoih pen bang ahi ta, bang cia man hoih kisa. Ei ki-en in ah, a vekpi a hoih napi in mitsi kha leng bang ci. Calendar khong ahi peuhmah le tuang suang vet kei vo maw ken sa. Lei vet lo de. Ei mah ki-en tangtang e maw. Tua hi cianga kei cihna lungtang pan i suahtak nang pen bang hiam cih leh. Hih pen i kha suahtak nang hi lo maw, piangthak khinsate tua mah a om toto ahi ve. Tua suahtak nang in ah nam nih bek om a. Tua pen bang hiam cih leh The Great Commission hi lo. Mi khempeuh keima nungzui cih tua bek hi lo in ah, a dang khat a pen The Great Commandment. Tua bang ahi ta den a, Pasian in ah bang ci hiah. Ei hong it masa ahih manin maw, agape bang ci ta, en zong amah i it hi. Tua hi ciah i Pasian i it zahzah bek a ei. Tua khit takte, nang na ki-it khit takte bang midangte maw, midangte it in cin. Hihte gelah itna a pai kei leh nang pen kei cihna sungah thongtang ci mawk e. Tua ahih manin lungkimna i cih pen bangzah khol cih tungah na kingaksak leh hih pa kibang ding. Ahi hangin ah Jesu zia zui in ah mite adingin ah ken bang sepsak thei ding ka hiam cih lungtang tawh, bang piakhia thei ding ka hiam cih lungtang i neih masiah pen kisuakta ngei lo. Tua hangin ah khatna den a Solomon bang dia Jesu Topa zuih huai, Topa sung lo lungkimna bang ci om lo. Topa na zuih loh ni ni pen na lungkiat a kipat ning hi ding hi ve. Tua khit a hang bang nihna ah Topa bang dia zuih kul consequence. Na zuih kei a hih lungkimna ahih kei leh sum le pai den a i manphatsak mahmah hi. 4000 kipia leh zingsang nai 5 thunget ding zong phamawhsa lo, nai 3 zong phamawhsa lo, nai 2 zong thum phamawhsa lo. Tua nung na zuih leh kicing hi cih om ngei lo. Phata hi cih om ngei lo. Tua hanga bang ci, Paunak sungah hankhuk in ah phata hi cih om lo in ah misi pen letkhan deuhdeuh hi cih mah banga i lungsim ngiat in ah zong maw, phata hi a ci om hia guai tua pen. Tua ciang tawh ka khasup om den hen ci teng khut lang. Tawm ta hi mawk hi a hia guai. He, pawlkhat bang pen hihte i ngah zah hi le lungkim ven tua a ci ten a dang bang sep beh thei ding ka hiam cih om den e. Sep beh lo ding cihna hi kei. Ahi hang i lungkimna pen tua i omsak a, Jesu sungah i omsak kei a, hih Pasian itna, nang na ki-it bangin midangte na it in cih tua tegel i zat taktak masiah lungkimna om lo ding. Tua ngah bang kici thei ta. Crusade bang kibawl leh speaker nih le thum sam kei o. A hang bang a kha uh kituak lo ci maw maw. A speaker masa pan Kha Siangtho nei, a nihna pan kha nin nei maw. A speaker masa pa pen a sathau nilhna pen koi pan hong pai maw, beh sathau maw, ahih kei leh bang maw, sahang thau maw, ci ahi zong maw. Bang hanga Pasian nasem veve bang dia a kha uh kituak lo. A Kha Siangtho kituak lo hi lo in, a bang kituak lo hi ta. He, hih a thongkiatna kituak lo hi lel lai ve. He, tua cianga amau bek tham loh bang ci, David le Saul nangawn zong gal khat bek a do khawm uh hi ve, Goliath bek a do khawm. Ahi hanga koi a thongkia hi ta? Saul pen. Saul thongkiatna koi tak? Kei cihna hazatna hi ve. Hazatna hi cih zong pen tua sunga thongkia hi mawk ahi ve. David in ah bangzah? David in ah a 10,000. Saul in ah a 1000. A cih takteh bang ci? Saul in haza. No nei nu bangzah man ei a, teng nih le a lang a lai sai. Mun dang state ah hih teng nih le a lang tua thak vive kei en ve ua Facebook ah. Bang om ta? He, i lungnopna khat hong bei lian e, hia guai. Tua ciangah ei nuntakna sungah hia a kikiakia suak e. Facebook bang i et takteh tha kingah maw, kingah lo? Ngah in, ahi hang tua khit teh bang om? Ei a pen tawh kilungkim zo nawn lo e. Ei nute ni-a bang kileisak, pa khat ling, pa khat kipia pen lungdam mahmah. Ahi hangah bang ci, Facebook ah bang ci, nute ni-in ah ka pasal hong leisak iPhone thak tawh, suaikhi tawh, he, tuate bang ai ta, he, MK bag tawh, LV bag tawh, a om takteh nang na innkuanpihte tawng nuam ta, a hang bang? A lungkimsa pen hih thong sungah kiatna. Tua leh a hang maw? Tua leh zuihhuai maw, zuihhuai lo? Ei ang sung zuihhuai lo. Jesu sungah lungkimna maw? A ban paisuak lai pak nei guai. Ka lai, ka lai nuam ei. Mihau lai khat en lai dih ni. Ok. Ei lai tawh hong simsak ua le. Jesu i zuihna a hang pen bang, a dang zuihtak om ngiat lo ahih manin a zui. Tua hileh i khuak tua thu pia leng, hih na zuih kei leh nang pen thongkia ding hi teh, ci-a nisim naisim ah i khuak zong thupiak ding a thupi. Tua dan kihilh ngei lo e maw? Tun Lai Siangtho tawh dente man lai dih ve, ka lai. Simsak ua le hih a haupa maw, Lazarus le sumhaupa i tangthu lak pana kila hi. Innah. Amaute in hih gimna sungah a tun loh nading thu a hilh dingin ka pa innah Lazarus nong sawlsak nadingin kong ngen hi, a ci hi. 28 nang ban, ban innah. Kimu zo pha lo ia ua. Innah nau pasal nga ka nei lai-a, ken gim ka thuakna hih lai munah hong tunkhak loh teitei nadingun, kei gamtat bangin a gamtat loh nadingun hong hilhsak hen, a ci hi. Ok, lungdam ei. US a tung khinten Kawlgam a sanggamte kiangah bang ci ta? Kei tunna hong tun loh nadingun na hilhsak ci om hia? Bang hang? Nuam zaw hi mawk a cia, Kawlgam sang a hiak guai. He, Mali bek na pai in hi mawk e maw. Ut keng ci ta le bang ci. Na pai, na pai kei le sum kikhak nawn lo ding hi ci ciangah na pai vawt e maw. A hang bang ai ta. Nuam zaw ai ciangah a pai ding deih. Tua le hih Lazarus le sumhaupa maw. Sumhaupa na a sanggamte ama paina ah tua hauhna lampi a pai ding deih maw deih lo? Deih lo, bang deih lo? Nuam lo zaw i tel diam? Tua ahih manin i nuntakna sungah hih dong mu thei leng zelzel Khristian ah paihuai het nawn lo mate. I tel diam? En, tua hangin ah hiah sumhaupa kiangah bang ci ta? Abraham in nang leitungah nuam na sa a bang ci? Ahi hangin ah Lazarus in bang ci? Haksatna, ahi hangin ah tu-in ah ci mate. Tua leh no Lazarus le sumhaupa koi zaw? Lazarus. Ka pawlpi mite ka dot leh nupi pawlkhat hai lo. Leitungah sumhaupa, vantungah Lazarus ci mawkmawk. Kisai lo, leitungah i nuntak zia tawh vantung ding. Tua nupite hai lo maw? Tua bang kisai lo maw le? Tua ciah tua consequence ni. Tua leh hih lainatna maw, hell sung pana i sanggamte deihsakna tangtung lai hia? Tangtung nawn lo. Sum le pai nung a zuihhuai lo cih maw? Cihteh zui lo dih kei, zui dih. Ahi hang Pasian muna koih lo ding maw? Tua leh mi thahat pen kua i ta, Lai Siangtho sung mi thahat pen kua i ta? Samson. Tua leh Samson tua thahatna in lungnopna pia hia? Pia lo ahi ve. Hong zatkhialh takteh bang ci, amah pen cim lua mahmah i ciah koi takah na pai? Gaza ah va pai, numei kizuakte kiang. Tua khit takteh Delilah kiang. Tua hong pai takteh tua mi thahat penpen in ah bang sum ahi ta? Gout mate, then the Philistines seized him, gouged out his eyes. A mittang tegel kilakkhiatsak. Tua leh hauhna ut bangbang a suahtakna. Ai diam? A suahtak laitakin a bel bang ci dei ta man? Ka ut bangbangin om ing ei. Ahi hang a mit a kilakkhiat takteh hih suahtakna man ci ding, man lo ci ding? Man lo. Sanggam bang nei leh bang ci dei ta? Kei gamtat bangin gamta un ci ding maw, bang ci ding? Gamta kei un ci ding maw kei. I tel thei diam guai? Tua khinkhai taktak leng zelzel le denden Jesu bang dia zuihtak, amah za hoih om lo ahih cianga. I tel thei diam? En pen i buaina pen bang hiam cih leh bemeh le bang khek, inn luahza khek den e. I tel thei diam? Bemeh pen tun ne pak, a den cianga bang ci, bei ding ahi ve. Ahi hanga tua pen ut lo e. Tu laitak ci khat om den. Tuna hong kihehsak ci ni. Oh, kei pen a heh dih zenzen kei ngei. Pasian in kei i mawhna hong maisak manin ah, kei zong tua mawhna maisak ding hi. Agape itna ka ngah a, itna a pia ding hi. Ci a ngaihsun nuam lo na hi cia. Hehsak ahi cia, ken ka ut teng ci ziau. Tate mangngilh ziau ci na hi maw? Ka ut teng ci ziau mangngilh. Ahi hang a zaten a mangngilh ziau hia? Mangngilh lo, tua hong kithuapthuapte innkuan buaina hong piang mate. Tua hi cianga tua pen a masa na cih ziau pen a nuam tawh kibang napi in Satan i ngathang ahi ve. A awk hi ta. I tel diam, koltanna. Tua hanga bang dia ci le sa nial kul. Jesu zuihna ah hong khaktan ahih mana nial kul. Bang dia Jesu zuih kul, Jesu zah a hoih khat zong om lo ahih mana zuih kul. Tua pen i khuakah nisima ci den ding. Thupi mahmah hi. Lai Siangtho sim le sim loh. Phone en pak lecin a nuam zaw tawh kibang ahi ve. Ahi hang bang ci, na hazatna hong khang ahi ve. Ahi a guai. Guai en dih ve ua. He, mite bang a innkuan man uh noptuak lua hi lo maw, mete maitai thei. Ahi hang tua man khat a pian nangin bang zah vei kinuak uh na thei hia? Hello. A pasal zong bang zah vei a cih cianga a pai ding hiam? Man kisai uk lo pah. I tel diam? A ta li le nga bang om kikhual tiltel i tua lo ci. Ai, i tel diam guai? Tua ahih manin ah Facebook pen a taktak a kigen hi lo in ah. Man pongza bang a kizaihna bangzah telkhia uh hi ta? Khat nih. Tua nangawn zaih pha hi lai ve. Hello, hello. Hey, khutbetna tawh kipsak phutphut. Mangpha khak ni tai maw? Hey, mana. Ahi hanga tua pen reality hi lo maw? Tua ahih manin nuntakna sungah hih Pasian zia i zuih kei leh i kha mit taw bek tham lo a buaina tampi tak om ding e. Tun ngaihsun kik dih un. Thukhente a lian 13 pan 16 ah ni khat ci ve. Gaza khua ah Samson pen cimaih cianga, hua numei kizuakte kiap ci. Tua pen tai 25 bang a kipai ve. Tai 25 a khua pan maw. Tua tai 25 a pai theih nangin kal bangzah suan kul? Kal 50,000 bang a suan dih zen ahi ve. Tua a suan mah banga aman bang chance, opportunity a nei hiam cihleh, khatvei a suan sima kileh kik nang kal 50,000 hun a nei ahi ve. Kisik kik nang. Hong kisik kik loh teh tua in bang zom? Tua ahih manin ah khat peuhpeuh, Jesu nungzuihna tawh a kilehbulh khat peuhpeuh om leh, ka khua kawng ngaihsun pha in, sumhaupa le Lazarus en in, kua a zuih manin kua kisik hiam? Solomon aw, ngaihsun kik in, lungnopna taktak bang om hiam? Tun tua i sin man kei le nitak lamte zong tua dan mah in a maw. Worship khit lamte seminar dan man paito lai ding hanga, tua takah bang dinga sum le pai le a dangdang tengin ah hong pia lo hiam cih psychological perspective khat ta zong etbeh lai in ah hih to lai ding hiang. Tuna hiah Samson in ah ama i tawm khat a nopsak pak nang tawh bang teng sup lo ai ta? A mittang, tuate kua thong a kia? Philistine-te a galte thong a kia. Tua le tuni-in ah ei e leh khat hong gen ning hi maw, freedom tawh kisai in ah, hih Isaiah Berlin i gentehna khat ci ni. Tua tawh kisai gentehna khat. Mi khat in mawtaw hong hawl hi ci ve tua lai-ah maw. Mawtaw a hawl tak uh teh, amau mawtaw hawl in ah tua pan khuasung bang ai leh, tun Chicago bang ai leh, ko veng lam pan a kihawl in ah, buta gei maw, train station gei ah parking om e. Tua parking pan a train tuang in ah khuasung kipai. A hang pen bang hiam cih leh parking tam lo ci ni maw, khuasung ah pen parking man tam lo mahmah ahih ciang a train tuang ni. Tua leh ci ni, tua pa pen hong pai hi ci ve, khat hong pai. Mawtaw hong hawl tak ciangin ah, ama pai nang pen tangtak a pai suak ding ahi ve. Ahi hang a, amah pen train tuang ding ci ni maw. Ahi hang a pen, amah pen, ama mawtaw pen ama thuthu ahi ve. Ama thuthu ahih manin ah, tangtak a pai ding pen koi lam pai hiam cih leh, taklam, kei thu hi, taklam a pai. Taklam pai khit takteh, koi tang pai kik hiam cih leh, veilam hong pai kik leuleu. Tua leh hong dong ning e. Tua mawtaw hawlpa ama ut ut in a hawl laitakin ah suakta maw, suakta lo? Kei thu hi ci a hawl ahi ve maw. Hi ci et pah leh suakta ahi ve. Ahi hang a thu i kankan takteh bang hang hiam cih leh, tua khuasung pai ding kim lai pen amah pen za tep nuam lo mahmah ahih ciang, za be ahih ciang bangci, koi tah pai na hi gige? Za zuakna cigarette ah a pai na hi gige. Ok. Tua leh a ut bangbang a a heisak pen bang? Za duhna. Tel diam? Tua ciang a mawtaw hei pen a duh bangbang a a hei tawh kibang napi in, freedom from, koi pan a suahtak kul lai? Za duhna in hong uk nawn kei hen a cih masiah pen tua suak ve maw. Tuate bang sum, tua za lei ta ding ahih ciang a, a train pen tua hun bek a pai ding a cih pen a lap lai a, lap nawn lo ahih ciang a nasepna ah buai ta. Tua leh tuni-in ah ka nasep hun hi. Tua ahih manin ah za ka duh zong, tua za pen ka nial ding hi, cih pen ama ding a suahtakna taktak hi zaw maw? Za duh ka hih manin ah pai phot ning cih pen suahtakna hi zaw maw? Tel uh. A nialna. Thupi ahi maw guai? I nuntakna sungah tua ahi ve, i kha mit a tawttawtna. Tun en, Lai Siangtho sim ning ci, Lai Siangtho sim sang phone lawng ning ei, ci ziau i ciang a, tua phone lawn ziau a nop tawh kibat hang, a sawtsawt takteh na lung a kim zo hia, kim zo lo. Na lungkim zo lo ahih ciang a, nang le nang nangawn lungkim zo nawn lo. Lungkim zo lo ciang a, zingsang na tho zo hia, tho zo lo. Tho zo lo pi a, vaikuan na ciang na mai a tai zo hia, tai zo lo. Na mai tai zo lo na ciang na sepna na muh khempeuh a hoih a mu maw, mu lo? Mu lo. Na innkuanpihte i siatna, Mate, om to, om to. Nasepna hoih a mu lo, maitai lo na cia bangci khialkhial lai, tai thuak lai. Tua tai thuak lai na cia, inn a na ciah takte kua tengin thuak? Na innkuanpihte in thuak, na tate in thuak. Na tate in ciahte bangci, no hampha lote hi khawngah ci, mate. Ahi hangah i tate hampha kisa uh hia? Hampha kisa dek lo. Buai cihta buaina om maw? Tua ahih maninah freedom taktak i cih bang hiam? Tun exercise khat bawl ding maw? Li le lang lian cia khawl ding. Tua le khat ci lai vet ni. Mi mel hoih mahmah a kigen pasal samsau kua? Samson lo. Absalom. Tua le tua mel hoihna in bang ciang tun ai ta, en dih ni. Simsak dih aw le Absalom maw? Can you please read for us? Na pe pak uh. Khangno ten zong maw? A lai sai. Now Absalom happened to meet David's man. He was riding his mule, and as the mule went under the thick branches of a large oak, Absalom's hair got caught in the tree. He was left hanging in midair while the mule he was riding kept on going. Okay, amah lungdam ei. Thank you. Absalom pen zong a mel hoih, zong picing ahih cianga a mel ngiatin mi hup hi mawk ahi ve. Ahi hang tua a mel tungtawnah hong kingak takte kiphatsak ahih cianga a tua a mel hoihna in amah koitak tun? Sihna tun. Tuninah bang dia Jesu zuihhuai? Zui kei leng ngasa dana sihna ah a kipaito ding na hi mawk e. A hang gen ding hi. Nitak ngak nawn kei nin tun gen pak ziau ni. Tua le slide number thumna hong paisak kik aw le, slide number thumna maw? A tungah maw, a pan a masa penpen ah. A masa penpen lam maw, a masa penpen ah, go back. The first one, second one, third one, fourth, fifth na ci ni maw, he, fifth na. Okay, second. Okay, tua hi, lungdam ei. A hang pen bang hiam cih leh hih mun santakah a kimu zo hia? Okay. Deninah ci ni maw, hih Maslow cinah psychologist te i muhna ah taksa ading kisapna cih pen a kisam penpen khat suak ve maw, amah muhna ah huih, an, tui, omna, inn, ihmutna, tua teng khempeuh pen ei adinginah a kisam masa pen hi ci. Tua khit takte bitna, cidamna, nasepna cih teng. Ahi hanginah dena sum le pai cihte pawl pen khatna le nihna i kisapna hi ciang bek a na om. Ahi hang tua tegel pen hong kicin takte bang kideih ta hiam cih leh itna, love and belonging cinah tua itna, kilawmtatna, kipawlkhopna tua kideih e. Solomon in zong bang dinginah zi tampi tak na nei hiam cih leh aman a gam bitsak nuam ahih maninah mi i gamdangte i tanute tawh kiteng leh tuate tawh kido a kul lai dia, kul nawn lo ahih ciangah aman tua zong tampi tak na zang. Tua khit takte hih itna hih thum teng a dim khit takte lina ah zahtakna, kimuanna, pahtawina cih kideih e, inn sungah maw. Tua paninah nopsakna cinah i khantawp dong khantohna tangtung i ngei cih pen a ki-ut e. Tua le hih dan na hi ngei uh hia, nupite zingsang tho inah, he, tudik ta sep ding nak tam ei cin. Ahi hanga nitak a lup ding uh te, a tuni bangmah la kizo lo a kilum ni zel cih i zang ei a. Ci ngei ci teng khut lang. Ok, tua lam pah teng pen a kikhel pah ding, a lam lo teng pen a sel siam nuam khin ka ca. Bang hiam cih leh khat veivei i nuntakna sung tua khat om thei e. Ta, sep ding tam lua cih leh hang i lup ding takte tuni bangmah sem mel kei cih ta, tua ni na lungnop maw nop lo? Nop lo. Ahi hang inah nisim pen Topa deih khat sem ka hih man tangtun hi cihna maw. Tua hang inah en pak leng. Dena sum le paite in hong piak theih lohna pen a tawpna a ngana ci ni. Tua zahtakna, kimuanna, itna, kilawmtakna cihte pawl pen An nek tui dawnte hong hapsat loh teh tua kilunggulh ta. Tun gentehna na ci ni. Gen pak leng hi tawh kitel in teh. Kawlgam le hih US nek le dawn koi nop zaw? US nuam zaw. Silh le ten koi nuam zaw? US nuam zaw. Gam ki-ukna koi nuam zaw? US nuam zaw. Tua hi leh Kawlgam le hih takah depression ci-in lungkiatna ngah koi tam zaw? US tam zaw. Bang hang? Nek le dawn bek hi lo, nambat thum, nambat lina ai. Khat hong gen ning hi, numei no khat in hih bangin ci hi. Ka pa pen min pilasak professor pi ahi zongin ah makaipi khat hi ci ve. Ahi hang ko a dingin ah a hun khempeuh pen zum sungah a beisak khat hi. Tua leh tua professor pa in ah bang ci ding? No a ding mah a nasem hing ci dei ve. Ahi hang a taten tua khansa hia? Khansa lo. A hang bang? A taten ah taksa ding an tui cihte na lungkham nawn lo. Cidamna nasepna cihte na lungkham nawn lo. Itna kilawmtatna cihte pawl amau na lamen ta. Khat hong gen lai ning, numei no khat hih bangin ci hi. Ka nu le ka pa pen zingsang sima paikhia den, vaikuan den, inn hong tun tak ciang a phone uh sawksawk. Ahih kei leh TV tawh hun beisak hi. Ko ngit lo hi. Ok. Tua leh tua nu, tua pa bangci piak nuam, bangci gen nuam no? Tua a naupang a complain pen, ka nu ka pa nong it lo hi. Nisimin amau paikhia den hi, nasep nasep bekbek ci hi. No a dinga kisem hi ci dei maw? Ahi hang tua na nasep takte nang bang teng pia zo? Khatna, omna na pia zo hia? Pia zo, bill pia zo nai ve. Nihna ah nikten puansilh na pia zo hia? Pia zo. A sangkahna sum na pia zo hia? Pia zo. Ahi hang bang pia zo nawn lo? Itna pia zo nawn lo, kilawmtatna pia zo nawn lo, kipawlkhopna pia zo nawn lo, zahtakna pia zo nawn lo, kimuanna pia zo nawn lo. Hei, ka off day ni ciang tuang paipih ning ei, gimta na cia paipih zo nawn lo. Inn tung, nunu, ko maw ka sang uh a, tua dan tua dan, hei, sia, kei, kei, gim ing eng tua ci vo, ci phei ta na cia bang ci, lem nawn lo. Tua ahih manin tuni i nuntakna sungah thum li nga pen en mihing tung pan i zon sawm leh dena Solomon-te banga bang lel ding. Pawikhamna pan hi thei lo. A hang pen bang, Pasian in ah hong bawl tak ciangin ah amah bek lian i piak theih lungkimna khat na om e. Tua hangah Topa Jesu'n bang kamciam ai ta? Tesla kamciam hia, kamciam lo, mate kibawl nai lo. Suai kamciam hia, kamciam lo. Inn hoih pen kamciam hia, kamciam nai lo. Bang kamciam? Hong zui vua leh, mihingte piak theih loh, leitung i piak theih loh lungnopna. Tua hi se, ei zon bang, leitung i piak theih lungnopna. I thungette ngaihsun kik ua guai, leitung i piak theih loh lungnopna a ngen i hiam? Tua hanga Jesu a zuihtakna pen lungkimna a pia zo khat zong om lo ahih manin tua ah a zuihtakna. A dang a pia zo om leh zuih dih pah. Tua hia Jesu le a dang i teh zo hia? Teh thei lo. I kam bekin ci ngaungau, ahi hanga zui lo hi mawk ei cia, tua ding na hi nawn lo mate. Dena teng en kik, en kik in ah, aw, Solomon a pil pen pilna zong pia zo kei, tua zong pia zo kei, tua zong pia, lungkimna om tuan lo. Tua leh tulaitakin a hau Elon Musk. Tesla zong nei, a dang tuamtuam zong nei. A lung a kim zong a kim tuan lo, bang le ta, Twitter maw. Power driven tampi tak na om. Tua leh, tuna group in na mun la maw, minute 15 om lai na, minute 10 kikum ni na. Ok. Nai wan papi teng a tuam, nupi teng a tuam, a dang teng a tuam. Ok. All the children also, I would like you to include, I would like to include you. Na nupite nupi lam ah na pai uh. He, naupangte school te na, middle school, no tak la college student om maw? College. Okay, high school. Okay, middle school. Elementary. Okay. Tua leh elementary te, middle school teng pai uh. A dangte zong. Okay. No na pai un la. Tun. Papite zong maw? Ka lai, ka lai. He. Slide number nihna a tungah maw, paitohsak kik uh. Okay. What are the top challenges, difficulties immigrant parents, youth and children are facing in the USA? USA ah maw, pate na uh leh pate tawh kisai-in ah haksa i sak maw, kha lam pan tuatna leh leitungah ahi zongin ah mi buai theihna maw, ei buai theihna hi tuan lo, mundang state a te hi zah tuamtuamte buaina maw, haksa a sak uh bangteng. Nute zong maw, mundang a om nute in haksa a sak uh bangteng US ah i tun takteh. I tel diam, haksa a sak uh. Innkuan sung zong hi thei, nasepna zong hi thei, pau zong hi thei, kha lam zong hi thei, leitung lam zong hi thei, a tuamtuam zong hi thei. I tel diam, nute no a hi thei se lo, na theih khat teitei maw. Mundang state a te zong hi thei, hi tak a te zong hi thei. Tua i man niang tia zong hi thei. Tua leh. Okay, so, come here a little bit, you guys. Come on, come on. Hi lam ah maw. No teng a tuam khat in ah. Come on, come on, come on, everybody. I want you to stay here a little bit farther away. Okay, okay, come on. Hi tak hi leh maw, lem diam no teng. Okay. Tua leh, who will be the spokesperson? This is very, okay, no, no. Okay, tua leh record un la maw. So, challenge, the difficulties, for example, it may be between parents and kids relationship. Ci dan maw, tua na haksa na sak uh gentehna, sometimes my parents don't understand. Ayang, na gen tak uh teh, this person said no. It can be about you or it can be someone else, like among your friends or whatever difficulties you have. It can be financial, it can be at school, like racism, it can be like children-parent relationship. Gentehna, nute no hampha lo te, te ngai la haksa sa te maw. We try our best, but parents don't appreciate ci dan. Tua dan a di no a hi sese. Hi lo e, ka ci te. No a hi lo, no, hi lo, hi lo e, pongpong a no a sung pan maw. He la, la khiatna ci ni maw, he tua khat. Laidal. Laidal lam diak guai. Laidal tawh an nin maw, he laidal tawh, he tua hi na. Hi khawm, he tua ka thu ka ta. 10 minutes maw. Tua khat at pak uh. Na at khit bangbang uh maw. Haksa na sak uh. Okay, ready maw? Okay, ready, one, two, three, go. Sawm val zong hi thei maw? Tampi tak at thei. Ka zin na sep khit zawh thu mang nawn lo in a cih nop phel lo at theihna maw? Hi lo, hi lo, tua pen midangte a maw, ei a hi sese lo. Midangte na sak dih uh guai. Na kikum dih uh. Ei hi sese lo maw, midangte na haksa sak uh. Zia wa tua pen. No hi peuhmah, no pen haksa sa hi nawn lo. Midangte. Midangte in bang haksa sa thei hiam cih maw, state dang a te. Gen dih uh i tuah khak maw. Ai ve he, gen un la maw. He, no a hi sese lo, midangte in haksa sak. Ei pen a huh ding sen hi ta tun pen. He, tua ciang midangte tuak kikal haksa sa hi. Tua ci hi, ci zong maw. Okay. 10 ngah ta maw, ngah nai lo? Nupite in bangzah ngah ta? gen ziauziau khat a sak in a maw, khat gen ding. Okay, minute 3 ci lai ni le. Okay, write it down. Mangpau le ei lai maw. Kha lai, nitak lam bang, tua i kik bang break a la lo a, nai khat le lang dek lian i maw. Na siai. Kha lai, kha lai. Eh? Khia lo, khia lo, he, he. Tua lam ah hi se. Papite ni lam ah. Na phiat uh. Tua pen ni man nai ke phamawh lo, nitak te tua tua pan. Go, go, go. Okay, maw, okay. Papite 20 maw. Okay. Tua le ci ni le, a ban in, a ban pai, ban pai ni na tua afternoon session sung maw. Tua a kik ahi zongin ah, tuni i ciapteh khat le nih ci ni maw. Mai tawh na hi sawk in la. Yo, hi wa guai. Ka lai, ka lai. Kik ah. Khut bengna pia ni, lawmte at sung maw. Na at ziahziah uh. Hello, hello, hello. Amen. Hi ngiat ei guai. Hi luai. Why? Talk in the mic. Okay. Hello, hello. Hello, hello. Speak in the mic and you win a million. Amen. Amen. Lungdam ei. A sem a mei. Okay. Lai hiam, tunin nupite in tam gen nai kei ve uh tawh. Okay. Khutbetna pia ni nei guai. Na siai, na siai. Ken ka thangah khat gen leng. Siapa ya gen maw. I hihna khat peuhpeuh ah, i hoihna khat peuhpeuh ah mite, Topa mah bulphuh in ah, Topa hang bek in ah a gualzo hi ci a, Topa mah i bulphuh ahih leh, mi a hi zo lote pen hehpihna kinei. Tua lian hi. Amen, amen. He, a kilamdanna tua na hi maw, tun gentehna na ci ni. Pasian i hehpihna tawh tun gentehna nang mawhna i zong zongsatna bang nial zo ci ni. In tua pen, nang tua dan a nial zo nai lote pen, simmawhna la lo, a sikan neih loh man uh hi ci lo in ah, Topa Jesu muh bang a nang mu thei. Ahi hangin ah, amau i gamtatna a suangte in ah tuate pen, neu muh thei suak ve maw, he, tua dan a om kilamdanna maw, en thupi mahmah maw, lungdam ei. Topa'n thupha pia hen uh. Om lai hiam? Okay. Tuni pen a man bek a cian lo hi tai, tua gente a cian di tai. Tua hi. Ta khat. Phawh se dia ci maw. Amen. Lungdam ei, na sem a mei. I zi khepi pen, na sukkhap ding pen nang bang hiam cih leh, upna tawh na kalsuan ni ta. Khat hong gen pak leng. Egypt panin ah Kanaan gam a pai ding uh teh Pasian in na hanciam mahmah uh leh Kanaan gam zo thei nu teh ci maw, ahih kei leh Kanaan gam pen kong khapsa gam hi ci. Kong khapsa gam, kong piaksa gam hi ci. Ahi hang a, a laizang ah gal tam cih tak a tam e. Tuni tua mah bang a Pasian in gualzawhna pen hong piaksa. Ahi hang nisim a upna tawh. Tua hang a Topa Jesu'n bang ci, ka nungzui nuam peuhmah bang ci, ken hong nialsak ning a ci hia? Nomau kinial un hi photphot ahi ve. Thupi ei, tua pen i teel ngiatngiat maw. Na zi khe tumpi pen nang sukham ding a hang mang Topa i sep theihna maw. In nitak ciangin ah zong seminar thap dan tawh zong paito lai dingin tampi tak hih pen Topa in ah eite ading a hong deihsak ahi ngiatna maw. Pasian sep, Pasian muanna tawh i sep. Tua pen Lai Siangtho sim leng tampi tak ana om ding na hi, ana om mahmah na hi. Okay, lungdam ei. Khangnote man na hia? Almost. Okay. How many minutes? Okay, one or two. Okay. A dang gen lai vo. Okay. Okay. Ai tua hi ve ba nang tol ma khin a. Thupi ei guai. Amen. A lai sai. High five dih nei guai tua pen. He, tua pen Topa i nasepna hi maw. Tua kei leh pasal tohpi pen kei tua kisam ing ci dih pai hia. Baih lo hi maw kai ve maw. A yang in ah Topa in ah thupha hong pia ngiat ei guai. Lungdam ei, lungdam ei. Tun tawm khat in ah tuate thungetna ah pai ni maw. Ok. Lungdam ei le, tua le level 5 ciang maw. Slide number 5 nang paisak kik inla. Ok. Nute pate present phot ding, tate khangnote maw. Tate thungetna nei ding. Le, slide number 5 nang hisak pak uh. Dena one, two, three, four kisapna nam nga teng maw. Koi mun hiam cih koihna khat hi in ah nitakte a ban. Ok, lungdam ei le. Nute sam masa, pate sam masa ding. Haksa sak uh maw. These are the challenges they are facing. Ok. Tua le nute pate, nute kuan simsak ding dena at koi ta. Seu nu maw. Ok. Kua? Niang nu maw. Ok. Hong sim ni maw, haksa na sak uh. He, haksa, nupite haksa sak uh. Simsak uh. Ok, these are the challenges they are facing. Khangnote hong pai uh, khangnote zong. Pai phei, pai phei. Ngaihsutna kibang lo, kizia kituak thei lo. Ngaihsut dan kibang lo. Tapite sum len, nuam tam lua, inn lam tawh kibang lo. Bangci dan hiam pate, papite bekin sum len. Pau le lai haksa. Khasim bang. Khasim bil pia zong hamsa mate. Tua khit teh pau le lai haksa maw. Hih nambat lina pen bang ai ta? Paten sum len nuam lua maw. Ok, thumna e le ngaihsut dan kibang lo cih pen bang. Tate tawh maw. Ok, lungdam ei le i ziak kibang lo. Tua le pate en lai ni maw, pate haksa sak maw, tate na, pate le tate. Ok. Hih US a i tuahkhak thu maw. Simsak uh le, a khup maw. Pate buai mahmah pen Mangpau le US ki-ukna maw. US ki-ukna bang dan hi ding. Hih law lam ci ni maw, hih thukhun lam e. In gentehna bang, numei tu, ei lo in i mawtaw hawl ciang mate hi, zut dawn lo ding cih dan. Oh, ok, ok, he, law maw, ok, lungdam ei. Ok. Thukhun thak zuihna hamsatna maw. Pite thukhun women right mate. He. Bang ai a, kilamdang pian e maw tua. Zite kivu thei nawn lo. Ki bel hi sam lo. Hi dai pah sam lo maw he. Tua ciangin a, innkuan kima mate thunget khawm. Ok. Mahmah zong kipia zo lo in a family time mate. Family time maw. Ok. Lungdam. Lungdam ei, Topa'n thupha hong pia hen uh. Ok, naupangte na haksa a sak khat uh maw. Ok, who will present? Okay, very good. Yes. Okay. Or you guys want to support her by standing beside her? Yeah, come on, come on. Hey, ama support ding. Come on, come on, everybody. Come here and present. Yes. Hey, amau pen a support hi lian, maw. Okay, amau i yen phuan tan en dih nei. Tun hih teng le hua bang kisai ci maw, tua thungetna. Okay. Are you guys ready? Come on, come on. Yes. Just over there. Yeah, stand behind. Support her. Zana tek. Ahi ping maw. Khau pai. Thupi e. Ka na hi leh lametna sang luang nei e. Itna sanga zong a sang luang lamen lo den maw. Thupi e, hih pen maw khat hong gen pak ning ei. Nute pate zong tampi tak hih kha lam le taksa lam kibang ai cia maw. Nute paten sangah A grade i taten ngah leh, a sang pen ngah leh deih teng khut lam. Ok, lungdam ei. Tua leh ei sangkah, ka sangkah lan kei zong a sang pen hi leh ci teng khut lam. Ok, lungdam. Hey, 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 ci bang, kei kisam ing ci bang. En i sangkah lai pil pen hi lo na piang i tate mate, tua lametna khat tua pen thupi ei mai-ah address lai ding maw, tua ni ta lamte. Ok. Mai ta, hong gen na. Ok, gen lai. Ok, ok. Ok, thupi ei, tua nong gen, tua nong gen, thupi ei. Ok. Can I interject that one a little bit? Ok. Khat hong gen pak ning maw. Khat hong gen ning ei. Tua Europe gamah ci ni maw. In Europe gamah bang om hiam cih leh Denmark ah. Amau pen human rights zong hoih, pilna i cih nak leh vekah free ahi ve. Inah university student khat inah bangci yen phuan hiam cih leh, tuate bangci hiam cih leh hih gam pen ci maw, leitungah Denmark pen a lungdam penpen, the second happiest country ci e. Amau a tuamtuam omsak. Ahi hang bangci hiam cih leh university student ten, I could not enjoy this privilege. Ken nuamsa zo keng ci. A hang pen bang hiam cih leh, ka nu ka paten lametna sang luang nei in, nisim naisim ah tua lametna ka hi zo kei kha tam ci den ahih ciangah launa tawh, tua hangah the second happiest country hi napi in, za ah 20 in antai maw, tua depression tawh kisai pen ahi lo dia zatui ne ci zen e. I tel diam? Tua hang inah i tate pen bang hi ding hiam cih leh, Topa na sem thei hi. Ahi hang inah, I love you as you are. Come on. Hene mai kithei pai ven maw, i tel thei diam? Thupi mahmah e, kilamdang e. Amau pen bang hiam cih leh khat veivei tua hih zawh lote nute na it nawn lo ding sa kha e. I tel diam? Tua leh no bang ci thei, khat veivei ngen lai ning. Hello. Ai hun bel val tan mah hang. Tua thupi ei nuah nong gen kik uh maw. Tua pen bang hiam cih leh, gentehna subject nga bangah A thum ngah, ahih kei leh A li ngah, B khat ngah leh en bang ci, hoih mahmah ei, Topan thupha hong pia hen, ci phot lo in bang ci, hih takah bang dia B ngah i va cih leh tua pen amau bang khat sa e maw. Tua khit takte pawlkhat pen nang a tua ci, tua ci ding bek cih ciang hi lo inah, a beisa pan Topa na hong hih zawhna maw, affirmation pia phot ding maw, nang tua ci teh cih pan maw. Ok. Sang thei diam nute pate? Thupi mahmah e tua pen. Tua pen ei nuntakna sua kisam mahmah maw. Dang, okay, very good. Ei zong a tamzaw bang hi leh culture nih tawh kikhang ahih ciang a mate, ina i inn a i pau a tuam, i lawmte lakah i pau a tuam hi na, lawm i neih ding hamsa kawmkal ah khat veivei ciang i nu i pate pen na lawm ding tua cite tak tawh kithuah o cih dan a om ta ei ciang a tua pressure tawh lawm ding hamsa ci. Amau i a lau mahmah khat uh pen bang hiam cih leh, amau i lawm lakah a fit in loh ding lau cih ta lau e. He, tua pen i theih loh kal a maw. Okay, very good. Continue. A thumna hi leh i lungkhamna ang tel lo ci, gentehna bang a leh na, siapa gen depression, anxiety maw. Tua te khawng a om ciang a hi leh en pen ei zong i puak khop tak a lungkhamna kinei, tua pen va gen leng, hih tengah no na lungkham ding uh om kei, a vek a na ka sak thei lo. No, he, no US na tun uh bang ci, hampha lua uh teh ci, a yang a ei lah buai ci ta buai, gentehna khat gen pak leng. Amau pen kua tawh na kiteh uh hiam cih leh, mikangte i nu le pa le ei hong teh. En pen amau kua tawh teh, ei lam tawh teh. Hei, tua tawh khawl ta ding. Amau zong nu le pate pen mikangte tawh hong teh lo ding, en zong inn lamte tawh teh lo ding, Jesu bek tawh kiteh ding. I pi dan maw, kibang tua nitakte hih lai ding hiang maw, a ban. Hi lua e. Na lawmte cianga tua ci, no cianga ci khat maw? A nuam hia guai tua pen? Nuam lo mate. Nang hih bawngsa na huante lim lo. Tua siapa tawh upate a vak lai-a nuhaute kia ka huan uh ci den kia. Nuhaute kia teng ve ci ve. Lungdam e guai. Viate na maw. Hi lo ai. Amau. Ni tate ban en lai ni. Thupi lua. Hi lo ai. Tun gentehna na ci ni. I tai naute dong lai kidong thei tai maw? Hong kidong in ah, tuate hih ei pau in gen di ve a cihte amau bang ci ta, pawlkhat pen gen thei, pawlkhat pen am, am a cihte, bang am ne, na sangkah bang de mah ne ci phei ciang amau pen na na sa luai maw. Ei sungah tua dan om lo khut pen na ve. Is it right? Yes, okay. Ban. Tua am den kei. Ba, ba. A nungate nui lingleng. Mate, guai tua hi, guai tuni pen thu ngen khawm ni. Kamphen hi den kei ci. Ena, hi tenga hi le pen, pawlkhatte naupang lua maw, kum 10 khawng ka panin ah, nu le pate i haksatna te luai nai lo. Zong bang khat thei maw. Hi lo ai, hi lo ai. Te lang e. Om thei maw. Hi lo ai, hi lo ai, Topa. Ei ukte i hih ciang support vet lo. Hi mah e, tua khat zong maw. Tua hih nuam ci leng, nute paten bang kidei ta. Siavuan suak, tua suak, tua suak, tua suak ci ki-ut e maw. In hoih bel hoih sam, a hiang amau pen tel theih ding a, i kigen theih ding thupi e maw. Khat veivei, siavuan suak deihsak zong hi kha thei. A hiang, khat veivei, siavuan nu i pa khawng, siavuan nu i nu khawng i ut man zong ahi kha diam cih khawng. Tua ciang ngaihsutsak ding mate. Na Topan sem de guai patau ve ka phi maw zong khawm ding hiang. Amen. Okay, a ban. Bang nate ta. E nate hia guai. E nate dana. Tua ci kici. A hiang hi khat leuleu. Tate naute zong gen nuam ngah a om sunsun. No zong bang ci ta hiam ci leh A, B, C, en zong tua dana C nate pen kideih zaw e. Gentehna na ci ni A nate, naupangte din cin, pate tawh nute tawh pai e. No bang shoes deih. Nike maw, Adidas. He, khedap sai na pai tak uh te bang ci. Nei takte, 200 man kawk nai ve ua maw. A kawk takte bang ci, na nu, na pa na. Nu tam man luai lo maw hi hong cih takte. A nate pen nuak lian. No teng tum pai pak ua. Tua di dong. He, ci ni. Pai phei, pai phei. He, ci ni. Khangnote a thupi mahmah na maw, a om sunsun a dingin ah, ci ni. You go with your parents at Nike shoes, okay, store. And then when you point out, what do you like? This one. Ai tak uh te bang ci, nuai 300 man hi lo maw ci takte bang ci. A nate pen nuak lian pau nawn lo. I lei dia, pau nawn lo, nuak lian. A nate pen a bang ci pawl, a nuak lian pawl. Okay. B naten pen bang ci, hi lawmlawm, bang dia, mate, midangte le kileisak zo a, tua cia ci, hehna maw, nuak, heh, heh. Hi pen, pau vet lo, hi pen, a lungkim lohna gen. Thumnate na bang ci. Nu aw, hih ka deihte pen, 200 man hi na, a hiang, tam man na sak uh leh bang ci, phamawh nai lo, ta mailam tax return khawng ngak lel ni, kei hih kong hih ding zong pen bel kisuang luai nu aw, sorry mahmah, tam man luang leisak ken. Kua leisak nuam? Koi leisak nuam pen? Koi leisak nuam pen? C na a hang bang. Phamawh, he, nu aw, pa aw, I'm so sorry. Hi den kei bang. Ai hang a kuan ngah masa pen ding. Hi sin ngah masa pen ding. A nuak pen in ngah hak pen ding. Tel de dia. Tua hi ciangin ah, which one should you follow? A, B, C. Which one do you like the best? C approach. Tua kha zong thupi e maw. Tua ciang, nu kei ka friends te tawh bang ci ding. Ka friend te kei giak nuam ci na. Na nu ten, giak nai lo ding, a tungah pen giak de cih sa e. Tua ciang bangci, nuak lian nang zong bangci, na khan sungah pai lian. A nihnate pen, hih pen bangci, deih taka music khong hong in hi zuazua. Thumnate pen, nu phamawh kei nong bang khat kei le zong, ci-in ahi hanga, bangci, a nu kiangah a thu gen e maw, ka nu aw, ka friends te ka gen nopna pen tua dan, tua dan hi, ka friends te i a phone number zong pe ning, nang zong check thei te, hong pai in, nang zong tuate tawh bang khat in. Kua kipaisak pen ding? Ok, lungdam ei. Tua pen hun tam ngah kei kha leng practical maw, bang ci leh. Tulaitak khangnote a kisam mahmah maw. Hia khat om lai maw, hi kei in. Hia, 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 sawmna. A tawpna hi leh, hi kei o ci amau, bang a leh thukhun hong koih in a, ei hong tua thukhun hong zuisak in a, amau tua thukhun zui lo. Nak tam lua mate. Hey, very good. Okay, great job. Come on. Yes. Okay, yeah, do it. Okay, okay, ai ve. Zui support ding e. Ai ve, tua leh. Tua leh i buainate hong en pak ning maw, tua khit takte thungetna nei ni na, nitakte a veka solve ding maw. Nitakte leh zing ciang ci ni. Tua leh i buaina pen an nek tui dawn tawh i tam buai hia? O, inn sap piak tawh i buai hia? Hih thum li nga teng ahi ve. Tua hangin ah Doctor Jack Rosell in bang ci hiam cih leh, i kisapna pen khatna hih tawh pan lo dingin ah Jesu tawh pan ding. Lai Siangtho tawh pan ding. I khupna zong Jesu Lai Siangtho hisak ding. Jesu zia hi ding, Jesu zia tawh kilam ding, a tung zia tawh kilam ding. Tun en bang tawh innkuan sung tampi tak kilam hiam cih leh, ei lam tawh tehkak, amau zong mikangte zia tawh hong tehkak ahih manin ah i standard kibang thei lo. Ahi hangin ah Lai Siangtho koici ciah kik ding cih maw, he tuni tak ciangin ah a ban sin lai ni. Manpha i sa guai. Okay. Tua leh amau kisapna maw, ei kisapna? Ok, lungdam ei, Topa'n thupha pia hen aw. Siapa Ap ne le a chengpu minute 20 la hang ei. Nuam ei. Kua kisapna e? Lungdam ei. Tua ciang a nih a pa ne, nitak teh bang kisapna hiam kithei lo va. I nutun ciang i gen a tuam khat i thei maw? Viva SSA. Hai lo, i vekpi in dingto ni maw taw, i vekpi in dingto ni na. Tuni sang na bei tha ngah mahmah ngei. Zuih pah lian ding hi nguai. Ahi zongin cih ta bal om nawn lo ding mah. Tha ngah mahmah ahi zongin cih dan. Te sam hang cih maw. Hai vekpi in ki-apna nei nin maw taw. Ei ading bek hi lo, i kuanpih, i pawlpi bup ading le Zoom pana hong ente zongin, hong nungette zongin ah Topa Kha Siangtho in ah amau adingin ah kilamthakna suah ngiat nading i vekpi in ki-apna nei ni maw. Halleluiah, kong biak Topa, lungdam ung ei, na hoihnate dong musak a. Tuni na nasempa Sia Mung tungtawn in ah Topa, na kammal tungtawn ahi zong, leitung thumanpha tungtawn ahi zong, Pa Pasian, a lamdang nangma hopihna, nangma ompih, nangma makaihna, nangma angvanna nong ngahsak den na lungdam ung ei. Halleluiah. Topa Pasian, nangma lim le mel kong sut nading uh, nangma nung kong zuih, citaktakin a kong zuih ngiat nading uh, Pa Pasian, na hong haza, aw, lam hong khak ding nawngkaisak le dawimangpa nasepna ahi zong, khaninte nasepna ahi zong, aw, Pa Pasian, ngaihsutna man lo ah Topa Pasian, ka puk ka hoih nading leitung nate tawh buai het lo in, Jesu nangman mitsuan in, aw, Topa Pasian, nangma nung citaktakin a hong zui zo, hong zui kinken zo teng suaksak ngiat ta in. Kha Siangtho aw, ka zawh lohte uh nangman hong zawhtohpih in. Nangman Topa bangin ah Topa hong zui zo teng ka suaksak ta in. Nuam ung ei Topa, nangma hoihnate thakin ah nong musak manin lungdam ung. Na nasempa Doctor Mung tungtawnin ah na kammalte nangman nong zasak a, Pa Pasian, leitung thu, vantung thu, thu manpha tampi tak zakha ka hih manin ah lungdam mahmah ung. Minthanna, ukzawhna na ngai tawntung ta hen. Topa, a thuk zaw zai zaw in minam adingin ah Topa Pasian nangman nong zat semsem sak ding thu kong ngetsak uh hi. Lungsim thahatna, pumpi thahatna, aw kha thahatna nangman guatsak ta in. A innkuanpihte hong Jesu min in thupha ka pia uh hi. CJCC pawlpi hong Jesu min in thupha ka pia uh hi. Nangma min tawh nasepna khempeuh ah Topa a thuk zaw, a zai zaw nangman hong zatsak semsem lai ta in. Tuni in ah Topa Pasian thusinna a za ngai mi khempeuh, aw na biakbuk siangtho sungah hong kikaikhawmte hi zongin ah, online Zoom pana hong ente hi zongin, a nunglam, nungsang lamah hong en kik dingte hi zong, ka hihna bangbang uh Topa Jesu lim le mel sunin, Jesu mah mitsuanin, midangte etkak loin ah, Jesu mah mitsuan, Jesu mah tawh kiteh den, aw a citak na nungzui phate ka suah tawntung theih nading hong hehpih. Halleluiah. Mihing tha tawh zo lo ding hi ung Topa. Kha Siangtho mah in ah tha hong pia, Kha Siangtho mah in zawhtohpih den ding. Huhpa Kha Siangtho nei ka hih manin lungdam ung ei Topa. Nuam nong sun tawntung nuamte nong zawhpih manin lungdam ung ei Topa. Tu-in ah nong piak inn lum lo lum ciat zuan ding hi ung. Nitak ciang biakpiaknate ah a lamdang Kha Siangtho nangma nasepna nong muhsak lai ding thu kong ngen uh hi. Zing ciang, ni thawhkik ni zing hun sun hun nitak hun dongin ah Topa Pasian ka maingat uh hun le nite ah a lamdang nangma nasepna, nangma ompihna, nangma angvanna, nangma lawnna awte kammalte nong zaksak lai ding deih in ah Jesu min suang ka nuntakna na khut kong muan uh, kong ki-ap ciat uh hi. Hong sangin Pa Pasian aw. Amen. Khut beng zia ni. Amang ei.